og svo Slökktu á Instagram. Nei, það er skemmtilegt. Slökktu á Instagram. Já, fara á YouTube. Allir sem horfa á Instagram, hætti að horfa á Instagram, fara á YouTube. Mér finnst alltaf skemmtilegt að spila tónlist á Spotify þegar ég er sem sagt Þegar þegar maður svona live. ég er ekki svona að opna Spotify sko. Nei, þegar maður spila ykkur músík. Ætlar að fara í random duos. Blessur, Spotify. blessur. Segir fólk hérna að drulla sér á YouTube og Já. hætta að horfa á Instagram. Já, koma á Nú YouTube. er ég alveg brjálæður sko. Hætti að horfa á Instagram og fara á YouTube. Þeir sem eru á Instagram, akkur er ennþá að horfa? Fara á YouTube. Fáralegt sko. Hæ, fara á YouTube og horfa á okkur. Ok. Mér finnst líka mjög þægilegt að taka þarna YouTube-gæðan og færa þarna upp yfir þetta. Þá er ég með þess að kommentin, já. Það er góða punktur. Fullt af kommentum. Það var nú sé ekki eitthvað sem Hækka í hverju þá? Hækki okkur? Hvað segir þið? Þú sagði hækka í okkur. Hækka í... Hvernig kemur þessu upp? Hvað sagði hann? Heyrist lítið í okkur, ok. Hækkur það. Ok. Hækka í mics. Það var að hækka í mics. Hækkum í mics og sendum mér invite. Endilega, sendum mér invite. Það þurfum bara að tala í micin, skilja það máli. Já. Sendum mér invite. En mér langar alltaf að taka bara einn eitthvað. Taka einn, ok. Ég er að djóka. Takk einn. Ég er að djóka! En Spotify fyrir hérna kommentunum. Ég sé ekki komment. Mætti aldrei að vera að skýta á þig með þetta stream. Þegið, Stefán. Gott að Ok. segja það. Þegar fólk er ekki mjög sér. Þú ert að skýta á þig með þetta stream, þið ekki það. Það er ekkert að þessu streami. Þessi kommentu voru að stækka kommentklukkan alveg mikið, sko. Það er að spila neitt. Meira, stækka. Ég er bara að gera það sér vilina, sko. Þú ert að stækka. Ég er 25 ára gamall. Og ég er 17, að vera 18. Getur stækka kommentklukkan aðeins, ég sé ekki allt komment. Hvað, ertu blindur eða? Eða skrolla aðeins úr. Þarna? Nei, yes. Er þetta nóg fyrir þig? Ja, eftir. Shout out á endur skoðanda minn. Ja. Svona, er þetta nóg fyrir það? Já. Þetta er fínt. Nei, það er að senda mér invite. Ég er búinn að fyrir svona kortir síðan. Gaur, cowboy, lili. Ég fucking hata ykkur, gaur. Fucking hætum þetta shit. Vá, hvað hljóðið þetta er crisp. Mér veist, platan er það sem er fucking hell. Ó, er það að taka eftir hvað hljóðið er crisp í þessu? Við vorum að vinna bíl lagur, það er rétt hjá þér. Fyrir löngu síðan. Bogi Hauksson. Yeah. Blá Tómas og svona, blessar, hann sagði líka loksins. Það er skemmtilega að hann hefði sagt að vlogsins. Hvað? Vlogsins? Vlogsins? Vlog. Come on, 1v1. Ég er bara að vinna hans Inga Bauer invite. Skil ekki alveg. Vil heyra. Crisp. Er þetta crisp hljóð? Það er ekki það, við erum með nýja mækar sko. Svolítið crisp hljóð. Byrju nýjir mækar, ef að tísa þetta aðeins eða? Já. Podcast. Crisp. Er þetta crisp? Nýr í sálinn. Asmir, er þetta asmir? 1v1, já það getur farið í 1v1 eftir kannski. Herru, við keftum 2 mæka, þetta er nýja mækar. Röd mík? Takk með það. Er þetta röd? Nei. Manni hvað sem míkar heita? Æ, hæ, miðjan. Þetta er 7 mækar. 7 mækan. Munurinn á Fortnite lobby hreyfist. Wow. Hvað mennur það? Hvað mennur það? Æ, ég skil ekki. Ingóðstofn, maður eitthvað að 1v1 mig. Það nennir enginn að 1v1 við Siltur. Þú þarft að fá eitthvað mörg komment. Þú þarft að fá 20 kommentum sem Siltur. Það gera það. Það er að koma 1000 like og við gera það. Og hvað er þægilegt að hérna Þetta er fyrsti leikurinn okkar í sko 4 daga. Já, ég hef ekki spilað Fortnite í viku.
Ertu til í Greasy eða Snobby? Finnum bara í Snobby. Paradise. Palli. Einn af okkur þarf að fara að vinna á eftir og við ætlum að kasta sér upp á það. Já, það er ekki gleyma því að fyrir svona mat, sko. Ég fylgist alltaf með klukkunni af því ég er krónískur kvíðasjúklingur mín. Það er fact. Ingi, nær magnum. Nær magnum? Þegið. Nenni ekki að hlusta á miðjun og þau veit ekki neitt. Hvernig endað þú langt fyrir frá mig? Hvað segirðu? Hvernig endað þú langt fyrir frá mig? Ég er bara langt fyrir fram að í lífinu. Ekki séns. Þú veist ekki trekka neðar sko. Já. Trekka ofar. Ég get það líka. Þú ert að meina, ég veit nákvæmlega hvað þú meina sko. Ég kom með blöðrur. Ég er náttúrulega blöður í fyrsta skipti. Sjókun. Þessar blöðrur eru sjúkar. Ég skil ekki alveg hvað að gera. Það er láta þér fljúi. Róstaður að miðjan. Ingi, Ingi, ég sá þjóðhátíð. þetta. Næs. Ingi, ég sagði líka þjóðhátíð. Þú varst ekki að þjóðhátíð. Hvað veist þú um það? Hvað varstu bara, fórstu að þjóðhátíð bara á að segja nefnir frá því? Umslag, þú veist ekkert um það. Flöstu svo hæ. Ég er með spurningu fyrir ykkur sem er að horfa. Endilega deilið þessu með vinum ykkar. Haldi ég að gema í görna og ég bara drifna hana, tíma hana. Ferðu það að gera það? Þessar blöðrur eru svona frekar Nei, óþægilegar. ekki. Hvernig fílið þið blöðrunar? Nightbot með þetta hreinu. Hvað er þið Nightbot? Er þetta ekki random doers? Jú, það fyrir mér random doers eitt smá. Ok, Siltus ammæli sunnudaginn. Allir óskar Siltus til hamingju með fucking ammælið. Vel gert, Einar. Þú veist legend. Já, segðu mig meira. Með hverju varst að deila þessu? Varst að deila þessu á Snapchat eða Instagram? Ég ætla að vona að hann er bara öskra á fylgdunum. Já. Mamma, horfðum Mamma. Fortnite. Ey, shit, ég er döður. Ég er að deyja. Hvað ertu? Ég er í basli. Hvað ertu? Þú döður eða? Nei. Hörru, hvað er guðurinn? Ég ætla að fljúa upp með blöðrum. Hvað er fokkar með hann? Hann er í hótelinu. Það eru tveir. Let's go, guys. Let's go, guys. Ég sé hann byggja. Herru, ég fyrir bríða. Herru, hvað er þetta? Fyrsti leikurinn hætti. Ég veit þeir eru núna bara Nýtt lag með herra Hnetusmér, það er rétt. Platan og hverjum komin úr Kópavoginn. Það er sko ný platan hann. Hetin og hverjum komin úr Kópavoginn. Akkur tökum aldrei leiki á hann í byrjun. Af því að við erum svo Byrjum alltaf í uppteknir. stríminu, Við erum svo uppteknir. Einar elskar Siltus. Vá. Herru, ég vil minna ykkur á Discordu okkar. Ingi allir að fara að opna Discordu okkar núna og þá getið þið spjalla við hann bara í beinni. Þar ég að opna endurlistu hlutum. Ég veit það ekki. Þú getur haft Discord þetta líka sko. Já, spjalla við fólk. Ég skal spjalla við ykkur á Discordu í Jóna. Sælir! Bogi Hauksson. Blessaður Arnar Gauti. Sæði okk. Já, ekkert. Ég elska hvað er mikið love í þessu chati núna. Já, bestir. Róbert, hættu þessu, ég er ráðnáleg. Hættu Er einhverjum sem býr á Ísafirði? Já. Ingi Báður er að fara til Ísafjarðar. Nei, ég er að fara til Egilsstaða. Já, Egilsstaði fyrir ekki. Er einhver sem býr á Egilsstöðum hérna? Ég er að fara til Egilsstaða annað kvöld. Ingi Báður er að fara á Á Egilstöðum. morgun. Getur þú sagt okkur hvað ertu að fara að gera á Ég Egilstöðum? er DJ á Egilsstöðum. Ertu að fara að DJ á fucking Egilstöðum? Halló, ég er á Discord. Ég ætla að... Ef þið kom... Ég er ekki mæk hann sko. Ég er til. Já... Ég býr á Egilsstaðir. Nei. Hella. Já... Róbert Örn býr á Egilsstöðum í alvörinu eða? Hella. Er einhver nýr staður eða eitthvað nýtt að gerast í Fortnite sem maður á að kíkja á það? Meet and greet á Egilsstöðum. Það er 40 Halló? Akkur Æ, come on. Hvað er að lenda? Paradise aftur, já. Stefán, ég byrjar að tjálta fyrir næstu þjóðhátíð. Hvað er gert? Bergur Óli Guðnason. Hvernig er hljóðið Það er á ég? retail. Hvernig er hljóðið ég? Hvað gerir sér retail? Ég þarf að Er það svart þarna? resenda verification e-mailið.
Það er eins. Ég nefnilega sendi, inn á, sem Ice Cold was taken, ég get ekki joina þetta voice channel. Þannig að ef ykkur eins og Siltur getur breytt stillinguna, þannig getur joina Discord. Án þess að þurfa að verify e-mailið mitt, þá væri það snild. Get ekki joina. Jú, ég er Discord en ég get ekki. Hvað er piano? Á Egilsstöðum. Er þetta að tala um Egilsstöðum eða? Það veit enginn hvað hann Þú að lenda uppi, já. Yes sir. Ég er að hlusta á Herran Heiðismur. Ég líka. Spila ekki fótbolta, spila sjói. Herðu, Elín Dögg. Velkomin í... Er þetta hinn? Game! Herðu, what? Já, þetta var blara líka. Er það basically bara eins og fallíf eða? Smá. Halló? Hæ. Hvað segir boys? Ha? Get ég ekki hækka? Ok, byrju. Get ég ekki stilt mækina? Lendi ykkur hérna? Sástu hvort það lendi ykkur hérna? Halló. Herru, wow, maður getur notað endalaust. Hvað segir þér? Wow. Hvað er það að gera? Ég er að spjalla við Siltus og Kjartan. Mótana hérna. Já, það er óþægt að hlusta bara á spjall og það heyri ekkert í hinum. Finnst þið það? Já, það veit ekki hvort það. Já, þá þú bara djóna Discordi. Viktor! Velkomin. Herru, það er Já. görðu þetta. I'm out. Já. Það er görðu hérna, Stefán. Ok, geggju. Stefán, ertu að hlusta á mig, eða? Já. Ég er að koma að drepa Hlusta Guri. svo sért ekki að hlusta hann mikið á mig. Ég er að hlusta á þig. Ég er bara að spjallaði bestu vini mína hérna. Þeir eru hérna. Þú ert meistari. Við ættum vel að fara bara upp á efst. Halló Rose Wolf, ég veit að munu eftir þér. Þú ert meistari. Sýn okkur blöðruna. Rósfúl, muni eftir mér. Ég elska þegar Siltus er í kommentunum að svara fólki sem er að spyrja Það er náttúrulega langt í næsta vlogg, herðu. Það er bara ekkert að langt. Herru, hvert fór þessi gæðar? Þeir eru að drita á mig, Það eru 7 spurningar sem ég er að sleppa að svara. Hitt einn. Eru þeir uppi? Þeir eru hérna. Ok, með sjá. Hvar eru þeir? Í sjó? Nei. Hversu mikið er að fíla nýju netuplötuna? Hvaða byssu var þessi gæði með? Hann er með crossbow. Það er líka. Mikil söngurinn, ég fíla það. Ef að þú viltu... Hvað var nátt maður? Ef að þú vilt joina nýju... Getur þú gefið mér nokkra balloons eða? Þú voru Adda og Ingi Bauer, þá getur þú verið vinnir. Getur þú hérna að gefa mér nokkra balloons, Ingi? Er það hægt, eða? Takk. Nei, heyrðu, rólegur. Hvað með það? Já, ok. Það er ekki hægt. Það er ekkert að splitta þeim. Hæ? Gæstu ekki ítt að splitta? Hvað, fekk þessi gæði alltaf bara eitthvað svaka vopn, eða? Oh shit. Ég ætla að rössa mig. Það er annað gaur að ráðast á þá. Nótaðu tím. Já. Ég er ekki minna en skot. Maggi Mosquito, velkomin. Blessaður á Discordið okkar. Velkomin á Discordið okkar. Ég vona að þér að hafa mjög gaman hérna. Sjátt á Magga, hann var að djóra okkur. Discord. Spila Kári Klik, ég er fyrir vinnur Inga tölun. Geggja maður. Tjekka maður eftir. Herri, mér langar svolítið að sína ykkur svolítið. Ég er bara eitthvað... Ok, Kjartan, þú ert að horfa á streami núna. Það er gaman að horfa okkur spila. En þú veist, langar að sjá okkur reacta. Það er að fara í þá, eða? Já, fyrir mig það. Þú ert að horfa okkur spila núna í streaminu. Hæ, ég fekk... Og það er að sjá okkur reacta við okkur drasli. Ég fekk fall damage. Herðu! Ég döður. Nei, ég er að koma. Blessaður á hann.
Er þetta hinn eini sanni Aron? Aron Nökkvi. Celebrity superstars. Ó, ég drap gaur! Drap hann með fucking klinger. Vel gert, ég sá. Hinn gauðin döður. Hvað er að Æ, gera? fuck! Discord. Æ, nei, ég fekk Discord overlay. Það laggar svo mikið. Vá. Ekki deyja, nei, það er rétt rós. Veitu, ég skil ekki alltaf að revive mig ekki. Ég er að byggja með það, jeez. Vá, hvað það byggja bara hús. Hæ, Stefán Atli og Ingi Báður, Celebrity. Celebrity superstars. Kári Steinn, invitaði Ingi Bauer. Ég elska þeirra klingers drepa gæja. Ég var með bandages, viltu fá það? Þeir rekst það hérna faldir. Já. Ég verði eiginlega að lífa þetta Discord, ég nenni ekki að hlusta á að spila saman. Sjáum strákar. Já. Killa mjúti ykkur þá. Vil ég pönt frekar? Já. Ert þú með takk eða? Já, hvað fóðu blá að taka það? Ó nei, skaur minnisildina. Ég var að fá mér. Na na na. Na na na. Gengið. Nei. Nú lífar þú þetta chat Stefán. Ertu með... Varstu ekki að segja með bandages eða? Jú, en ég laði það frá mér. Hvar? Upp á okkur húsi. Upp á einhver húsi? Upp á húsinu hana. Hvar? Gau, stormur er að koma. Ég ætla að fljúga í burtu. Hvar er... Hvað er? Upp á húsinu hérna. Það er hús hérna. Ég skildi eftir þar. Veitu, hvernig hoppar svona langt? Blöns. Herru, what? Þetta er hella. Þetta er Ég shit. fæði fall damage eða? Ó, Já, ég get ekki eftir. Ég er fastur. Þú fær fall damage. Þú voru að minka blöðrunar við þig, bara hægt og rólega. Eða Ó, svona, ég er döður sko. nei. Þú hægt og rólega að ferð niður, skilur. Hanna? Oh my god. Wow. Þú svona verður að hægt og rólega að fara niður. Ég veit ekki hvort ég geti revivaði, sko. Það er fight í gangi hérna. Hellað? Siltu sertjan, já, þú getur glætað, mátti ég glemma því. Hvernig? Er það hægt eða? Já. Ó, shit, Ingi, það er fightinu hjá mér. Herru, það er ennþá... Svona. Já, það er fight hjá mér. Það er Golden skerna. Spila pappi Ingi. What? Er þetta Alexos? Elín Rós Erlingsdóttir. Það er svona að segja að þú verið pappi sinn. Það eru gaurur að Hvar? lenda ofan á mér. Shit. Hvar ertu? Ég er í retail maður, Jesus. Ertu að fara að þanga? Ég flög bara inn í sónir. Þú veit þá til burti maður. Æ, fuck maður, þeir Ég sagði þér að býða samt sko. Bíða? Já, því ég var svo fucking hátt uppi. Já. Einar HG, en ég er búinn að mæta í hvert einasta skipti. Það er ekki svo einu sem er... Hann er alveg mjög... Herðu. Hvað er mig? Þetta er laggaði. Það er hvað skotum við. Herðu, fuck! Fljúðu? Já, þetta er píanóið. Vá. Þetta píano er frekar magnað. Yes sir. Þetta er, segja. Ó, ég ætla að vera gauðra. Hvað meinar þú? Blessar, Öxar, Hæ, Elin, Bah. Rós, Hæ, Rós, Wolf. Veitu, hvað er þessi gauðrar? Já, ég er komin þar. Gæðina hinum meina. Það er fyndið. Vá, Ok. hvað ég var. Strágar eru tilbúinir? Þú verður að hægt að tala við einhvern aðra sem er ekki í gangi, sko. Ok. Það er fokki skrítið, sko. Já. Það er ekki hægt. Bara ekki hægt. Þegar við sér einslega tól eftir myrkur. Já. Það var random
Squad eða? Squad, hljóma vel. Við spilum með ykkur eftir. Þegar ég vinn ekki. Já. Fortnite Mesh. Og núna. Dammi. Hæ? Ha? Hætti að tala við það? Ég sagði ekki neitt. Þú varst að tala við Það það? líkur á Discordi okkar þarna. Blessaður. Þetta smá. Þetta nokkra vikur, nokkur ár. La. Tólf eftir myrk. Rósvúlf bæ. Ha, ertu farið strax? Ha? Ha? Hvert ertu að fara? Hvert ertu að fara? Ætlarðu að koma aftur? Ætlarðu að segja vininum að horfa? Ég vona að ég kom aftur. Ég sakna hann strax. Mhm. Ég sakna Rósvúlf strax. Hann þarf að fara. Herru, þið sem er að horfa, like þetta vídeo. Já. Ítt og like, það er svo ógst auðvelt. Ég myndi ekki að ég verði þú. Ég vissi ekki. Nei, hann tók byssun. Ingi, ég vissi ekki að er bæði þetta að vera í... Já. Að vera... Er þetta venjulegt skot eða er þetta Fortnite Mesh? Hello, you have a mic. Getur þú slett? Mínum. Já. Já. Push attack. Herru, við lendum í... Við lendum eigin hérna. Hoppa út. Já. Búin fyrir löngu að spila út á því. Ef þið náðu að streamsnæfa þá get ég ekki gert neitt í því, sko. Hver var að tala um streams? Halló Halldóra, verður velkomin í Fortnite Live Stream alla 5. í bóði Origo. Já, takk með. Það er ekki gaurinn það, það er gaurinn það. Ertu í vesinningi? Það er ekki gaurinn það. No. Herru, djúðlakaði maður. Þetta er Magnus shit, þessi eigi er bara... Það hitti bara ekki neitt. Hey, do you have a mic? Super Lolo. Það er svo skemmtilegt að horfa. Ó, takk fyrir það, þú bræðið með innan. Það er innan. Herru. Ég sé þess að þetta headshot af tilbúin. Hvað heitir það? Tilbúin. Ég tók hann! Nei, vilt gert. Ég tók hann og átta. Áttu eitthvað minni fyrir mig, Ingi Báður. Ingi Báður. Já. Nei. Ég var stóran. Ég er meitt stóra. Ég skal reyna aftur. Hvað ætlar Beggi að reyna aftur? Styrnum svona, það er eitthvað að lenda hjá okkur. Hver vangaveltur er svo sjúkla. Herra, það var eitthvað að skjóta mig, Ingi. Þeir tók hann. Herru, hverju kemst ég ekki upp? What? Hvað gerist? Já. Ok. Hverju kemst ég ekki herra? Ok. Það kemst ekki herra. Ef þú ert að tala við þá, Já. tala bara frá mækna. Sjá þig? Ok. Hver vangaveltur. Hvað er upp á að slæja ykkar á plötunni hitunum körunni? Mitt er vangaveltur. Aron Ekkur standa þessi fárlega vel á mótinu. Já. Hann er best, hann er geggjaður mót, sko. Hann og Siltus og Kjartan eru bara að standa þessi fárlega vel sem mótar. Það kemst ekkert herra. Þeir eru eiginlega bara einu mótarnir okkar, sko. Eins og er. Eins og er, sko. Alltaf. Þetta bæta við einhverjum mótum, sko. Við leiðir. Hvað, ef að fara saman í Tilted Towers? Fara saman í Tilted Towers? Miðjan. Er þetta miðjan official? Miðjan fær að vera mót. Er það miðan? Þú voru að zooma aðeins út þannig að sjáu prófælmyndir eða einhverju, sko. Hvernig fæ ég mót? Já, miðan ætti að fá mót, sko. Já, miðjan og Ég klálega. er það þeir sem miklu trollar og ég veit ekki hvort ég treysti þeim fyrir því, sko.
Hvað segir chati? Treystiði miðinu til að vera mod? Hvað er tilfætt? Ég er til þess. Þessi gæði alltaf að snýti niður þessu. Sko, ég er með allt og hátt sensið, sko. What? Ingi, eftir 20 mínútur og þurfum að gera hérna að draga. Já. Upp í 3. Hvað er þessi gæði alltaf að gera? Are you okay, man? Það voru þetta lítið. Ok. Hvað er í gangi? Æ, upp til hópa maður, ég kom að ógeða því. Ok. Hver er vissinni? Super Lolo, no! Er það hann sem alltaf andar svona? Ert þú kominn eða? Ha! Þetta er miðan, for sure sko, þetta er miðan for sure. Hvað er það? Herri, ég hitti gæðan. Ég drap hann! Sáu þetta? Ég sá þetta ekki. Nei, wow. Ertu heima? Yeah. Óps, ég er ekki með þetta. Það er svo senn sem þetta sé alltaf að breytast. Er ég alltaf ít Geta mótar, láti annað fólk vera móta, það þarf að Official Icecold að gera það. Getur Siltus látið miðin að vera mót? Ég held ekki. Getur þú... Byrjuðu að Kjartan Icecold lútir? Er það málið? Hæ Arnar Valur. Hvað ert þú, Stefansson? Bæði bæði. Ég er í Trump-húsinu. Hvar? Herri, það var eitthvað snöfn mig. Hafi ég? Hvar ertu? Ég er í Trump-húsinu. Þarna, já. Er þetta Trump-húsið? Hæ? Hvað segirðu? Ég sagði, er þetta Trump-húsið? Ertu heima? Ó nei, ég fekk fall damage. Fuck me. Til heyra þetta sem mústu fíla. Blöður! Herri, já, ég ætla að fara upp eða. Siltus er ekki Icecold lúter. Er Siltus Icecold lúter? Ég er í sjokki. Ég vil elska þetta. Það er svo lifta. Ingi er búinn live í hálftíma og ert með 2 kills. Það er gott. Er hann að rústa mig það? Er þetta að gera grín á mig? Oh shit, ég er með 50 í ping. Það er gott. Ég lagga fárlega mikið, hvað er ég ekki? Herru, hvað er bara engir óvinnir eða? Hvað segirðu? Ég held að hinn gæðin sé að koma til okkar sko. Ég sagði hvað er bara engir óvinnir en það? Ég lagga svo mikið að ég dey sko. Okay. Það gerist aðan sko. Ég var svona lagga og svo hyggt, sér það, veitu? Ég hyggstaði bara til hliðar. Fucked up sko. Það er með gott ping og alltaf sko. Já. Mér er alveg frekar heitt sko, ég er að spöga... Hættur Fort, en er shotgun shit. Þetta gerist þetta aftur. Fortnite er alveg smá shit. Nei, Fortnite er smá shit. Ég veit ekki hvort shotgun er shit. Myndi vilja spila með ykkur en geti ekki downloada Fortnite tölvuna. Herru, hvað er yngar upp á? Það er hérna... Við getum... Býta aðeins, ég þarf að fækka fötum, mér er svolítið heitt. Ó, sexy. Just on the iPhone. Ég vil gera niður á mod. Það var í Dusty, já. Herðu, ef ég fær 5 komment. Ef ég fær 5 komment, þá ger ég miðan á mod. Þetta er hella. Ég er basically bara að fljúa en að...
Kjartan, af hverju þetta spamma chatið? Loksins endifinn. Tjekka, ég er að fljúa bara meðfram. Af hverju það er 2 æjara. Veit ekki, ég bara nefndi ekki að vera með gráa shotgun. Ég ætla að gera miðuna mót. Þú veit að ég að smooth, sjá hvernig smooth gert ég mér allt. Er það að sjá þetta? Ég... Nú hætti þú að horfa á streamistu. Það góð veit sko, er það að chatti mun láta vita ef það er eitthvað að sko. Ég er að gera miðuna mót. Það er það búin að... Getur við þið. Hvað? Það er búið að eyða miðunni. Það er komið maður. Nenni miðan að kommenta svo ég get gert það á mót. Herri, fokkum rá. Hvað er þetta? Hvað er hljóður þetta? Heyrðu ykkur þetta hljóðu það? Yeah! Herru, miðan er mót. Já. Er því vissin eða? Herru, 19 eftir ef að sækja þetta döp eða? Já. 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 Heldur að sé ykkur sem hús hérna? Já, það er eitthvað með. Það er gaurinn það sko. Stefán. Já. Það er gaurinn það. Hvar? Þeir eru nokkur hana. Ég er tilbúin að snæpa hann ekki. Hver herminn? Ég er svo heimskar ekki með shotgun. Ég sé ekki neitt! Þetta var lélega gert. Ég hefði að taka shotgun. Það var skellur. Mér langar að fara að drepa ykkur zombies. Þær drepaðir ekki á mótið það. Hvað segir þið? Kó! Já. Herru, ég var að spila með ykkur með það. Já. Þið þurfum sem sagt að invita okkur í leik. Þá sé ég að vilja spila með okkur. Það er svoleiðis. Okkur get ekki sendt friend request, nei, sendt invite hérna. Það er fucking pirrandi sko. Halló. Á ekki að hleypa inn. Sko, ég veit ekki hvort með einhvern spila með beggi byggir. Dr. Saxi. Hello. Gunsi B. Blessa Gunsi B. Hvað segir beggi byggir? Til hann mín. Ertu góður að byggja það? Já, ágæður. Þú verður að standa þér nafni. Halló. Jú. Það er núna, ertu tilbúin? Ég er búinn að vera að reyna að streamsnæpa ykkur, ég er aldrei búinn að því. Ég náði first try. Náður þið first try? Já. Hvenær? Það er bara draf. Ha? Hvenær náður þið?
Lökk. Við tíma fyrir lengi. Þá lendi Stefán Lökki og þú inn að Leitsi. Vel gert. Meiri likes. Lífið snýst ekki um like, það snýst að skemmta sér. Sko, ef við fáum 100 views, þá kaupi ég eitthvað á iTunes Shop, 100%. Gott challenge, en til þess að það gerist, þá þarf þú að hjálpa okkur, Arnar Valur Matthíasson. Þú og allir viniðinir. Þetta er uppáhaldslagið mitt á plötunni. Mér finnst það hella lag. Nýri, vangaveltur upp á slagið mitt. Nei, vangavelt, nei, Gunnar, heyrir eitthvað sem ég segi, Gunnar, eða? Já. En núna? Hann heyrir Hverju? ekki. Nei. Gunnar, heyrir í mér, Ég var eða? með voice chat off á hann. Já. Finnst þér nýlendur gott, eða? Hey. Kom svo hér. Vangaveltur, Gunnar. Ég er alltaf á ídun henni að taka. Lenda. Viltu droppa í Paradise eða Snobby? Paradise eða? Gunnar. Okay. Grísi. Herru. Við ætlum að laga í snakk. Herru, þú ert með snakk. Hvað er með snakk? Það er að fela fyrir mér það. Æi, ég gleymi alltaf lendingunum. Betra að fást þér í skál. Hér er linkur á Discordi. Syns ég bara að vera perfect fyrir hotel. Samt eitt gæði undan mér, sko. Hann ætlar að vera með þessu leiðindi stæla. Já, ég er komin svo 40 myndir. Gunnar, Já. hversu mikið elskar mig? Herra, já, það var ekki ein byssa inn í þessu húsi. Ég elska þér, Ingi Bár allt annars staðar en allir aðeins. Gleym alltaf droppinu. Já, ég hendi mér út Það er ykkur Það eru 2 gæðar á hótelinu. Gunnar sé ég með launchpad. Ha? Gunnar ég með launchpad. Ég er ógst að lítið. Ha? Það er óslega skrítið. Þú ert að hlusta á hann í gegnum mig, sko. Gunnar, ertu að fæta það? Það er dead. Nei, Það eru ekki minni vart. gæðar hjá mér. Þú ert ekki dead, Gunni. Voru þetta eitthvað svona oflýst? Já, balloons. Herru, Ertu hvað með- er þetta að stela stóra? Ertu með minnís, Gunni? Hver kasta á þig, Beggi? Hvað litla í staðinn? Svo litla. Það hitt hann ekki. Það var sakna. What the fuck? Hann er gaurinn. Hvað er í gangi? Sá hann er gaur? Nei, hann lífaði. Hvað sagði ég? Anskotin, hann lífaði. Na na na. Na na na. Hvað er langt síðan ég spilaði Fortnite? Heyrð þú eitthvað í mér, Ingi? Aldrei prófa þar. 50 líkneski og þú Ekki alveg, kaupir eitthvað ég er hægt. Já. Núna kaupir Stefán eitthvað, ég kefti síðast. Þetta er geggjað. Ég kaupi eitthvað iTunes Shop eða fáum 100 views. Getur maður ekki pikka upp? 50 lag. 100 views á saman tíma. Sorry, ég sé bara snabbt bara. Ingi, eftir þennan leik á draugu við. Hvað? Eftir þennan leik á draugu við. Já. Nei, ég mista þér. Það er að drepa sig.
Hún að kveika blöður honum. Í bílnum, ég ekki hella. Ok, hella. Report. Nei, hérna, rip. Gunnsi, getur þú gefið okkur blöður? Við ætlum að láta bílum fljúa með blöður honum. Gunnsi. Nota edita þýðingar fyrir stiga. Hvernig það? Gunnsi, getur þú gefið okkur blöður? Hver hendi mér blúta? Gunnsi, gefið okkur blöður? Gunnsi, gefið okkur blöður? Gunnar. Gunnar, gefið Það okkur... var reyð. Já, já, ok, sorry. Gefið okkur blöður? Ég ekki. Gunnar. Gunnar, heyri í okkur, Já, já. Gunnar, gefa okkur blöður? Steppa. Gunnar, gefa okkur blöður? Hann heyrir ekkert í hann. Gunnar, gefa mér blöður? Gunnar, gefa okkur blöður? Akkur blöðru. Að við ætlum að fljúa í bílnum. Gefa mér blöður? Ég hakar með blöðru. Gefa okkur blöður, við erum að stríða. Gunnar, að við erum í múa mótið ykkar. Þú færð hana aftur. Gefa okkur... Engi, tætt hana. Ok, hérna. Það var reyð. Hann er búinn að droppa henni. Fuckers. Já, kyrru nær. Ok. Það er í Gunnar. Ok, tilbúin, fljúðum í bílinn. Let's go. Hún er að sjá bílinn fljúa. Hún er að sjá bílinn fljúa. Já! Let's go! Þetta er fucking OP. Þetta er hella. Við vorum ekkert að væla hann, við vildum bara blöður. Þetta er fucking sjúkt. Við getum flóið bara yfir. Ekki láta okkur deyja. Blessaði, bestaði. Þetta er hella. Ice Cold fljúa með Hæ blöðum. Kristín hana. Ó, ég er með smá... Takk bara rift, já. Þetta er búin. Herru, reynda að ná ónáðu hérna. Hvað gerður þið? Ég veit ekki af hverju, ég fekk fall damage. Þetta er hella. Þú getur bara Bara hangið ég- hérna á dag. Getið ekki verið endalist uppi, eða? Nei. Ég er að fara detta niður nú, sko. Já, þú Sér það er ein blöður eftir. Þú getur notað Guði. hérna glætarinn. Hvernig... Þú ert lengst uppi, sko. Ég er fyrir með... Þú notaði glætarinn. Notaði glætarinn. Ég gæði norður. Já. Það er fett. Já, við erum líka í fætt hérna. Hvað er þú, Stefán? Ég er á eyjunni. Ég er með mér, eða? Shit, sko, ég er... Ég er með 0 shield já. Ég kom með eina. Getur ekki fara eigina og... farið þaðan á... Wow. Líka nýbíl. Mér finnst ekki gaman að hafa þetta... hérna... að þú getur bara hoppa og fengið glætir. Finnst þér ekki gaman? Nei. Það er svo, þú veist... Mér finnst... Finnst þér það svindl? Já, Ég drap eitt, sko. Það er öllum saman Ég til er með 9 líf að reyna mér. Hey, Ég döður. Þú búinn að það. Ég ætla að nota medkitið núna. Hvað heyrir svona mikið? Ég er að líða. Holy shit. Og hann bara kemur sjálf. Hvað er í Ok, gangi? wait. Let's go. Ó nei, það er eitthvað drömmi. Varst þú að gera það? Hæ? Stefán, varst þú að gera það? Æ, Þú er döður? já. Nei! Gæinn er þarna. Það grínast, eða? Það var alltaf því að heyr kemur fyrst. Líðu. Hvað er að skjóta mig núna? Fíbli? Discord. Æ, Patti. Hann getur verið á brúnni. Það er eitthvað að lenda á þér, Ingi. Hvað? Ég gerði fyrir aftan. Hvað komið frá? Sást hann ekki fyrir aftan þig? Ég sá hann ekki, sko. Þegju. Herra Ingi, við þurfum að draga. Ekki sama. Smá. Upp í 3. Láttu nokkuð vikur nokkur á. Jésús, ég vil fara í þetta. Þú var 1 og mínus. Það kemur það. Ég var að fá þennan. Ég allt þetta skilið. Langa veldur er ég nóg fyrir ykkur er ég nóg. Þið verða að skrifa Fortnite þarna. Ég er ekki að klóra mér í tippinu hérna, ég er að klóra mér á maganum mér klæðir. Þannig að þið verða að setja niður nöfnin eitthvað inn í chatið.
Það er hérna Discord-rás sem einhverju moddar sjáum að stilla ykkur inn. Er einhverju moddar sem tilbúinir að bjóða sig fram í að búa til ykkur röð? Þú geta að sé... Halló? Er það frosið? Er einhverju moddar til í að fá sér... Ég held að Fortnite sé frosið. Búið til röð? Já. Gott að sjá þig, viltu segja hæði bein útsendinguna? Nei, þetta er góð. Nei. Þarna... Nú er að segja að hún getur læst fyrir það. Það er eitthvað fleira fólk hérna, sko. Nei, hún sagði einu eftir. Það er máli. Já. Er ekki fyrstur einu? Herru, ég þarf að loka... 12 eftir byggur. Kórónaglingur. Jæja. Nóg fyrir ykkur er ég nóg. Yes. Við geta ekki. Jú. Já, ég geta ekki, það er bara frosið. Það er bara fólkið. Og ég get ekki heldur að opna þetta, jésús! Hvað veldur er ég nóg fyrir ykkur er ég nóg. Sérðu, horfast þér við? Já. Virkar þetta? Ég sé þetta, hvað er að gerast? Já, þetta er komið. Virkar, ok. Random. Sérðu þetta? Það er svona bara Task Manager. Jésús. Ættu að segja mér þetta virka ekki, eða? Hanna? Hvað iPhone heitir? Herru. Hvernig... Veit eitthvað hvernig á að laga þetta? Já. Veit einhver hvernig á að laga þetta? Þú með kommentin á það? Já. Það er random name picker. Ok, basically er þú veist, við erum að fara að taka upp á eftir fyrir Nova. Já, en testa þetta fyrst. Testa þetta fyrst áður en við gerum þetta. Með því að gera bara eitthvað Pétur og Páll, skilur við. Sjá hvað gerist. Enter all names in the field below, each on a separate line. Pétur og Páll. Pétur, Páll. Pick a random name. Páll. Ok, þetta er ekki 3. Herru, vá, róður. Ok. Herru. Og eitt af þessu segir báðir og andar skrifir fyrr. Nei. Upp til lopa. Þetta er upp í 3. Þú múið að refressa þetta. Ég var aðeins sko. DJ Stefán Alli, Ingi Þór Báðir. Við setjum bara að taka upp eftir og annarkur okkar þarf að gera það og hinn þarf haldur á að stríma. Og sá sem að er valinn, sem flest stig. Nafnið sem kemur upp. Sá sem fær fyrstur þrísvar sinnum nafnið sitt upp, hann heldur áfram að stríma. Ok? Er ekki þannig að nafnið sem kemur upp fer að taka upp? Nei, hann heldur áfram að stríma. Er það svoleiðis? Hann vinnur og fær að stríma. Nafnið sem kemur... Nafnið sem kemur þrísvar sinnum upp fyrst, fær að stríma. Þetta er bara eins og okkar lottóvinna. Ok. Það byrjuði þið. Þannig að ég vil hafa þetta 100% hrein. Nafnið sem kemur upp þrísvar, það fyrir að stríma. Já! Ok. Þetta er ekki flókið sko. Þetta er mjög spennandi. Ef nafnið þitt kemur þrísvar sinnum upp. Getur þú sett svona spennandi tónlist undir, svona sjónvarpsþáttar spennandi tónlist. Svona Já, það er sko... Þú veist, no copyright spennandi tónlist. Þetta er fólk pirrandi. Já, farðu bara á YouTube og skrifa no copyright spennandi tónlist. Ég veit ekki hvað maður gera samt sko. Þú veist, þú maður halda þeim á stríma eftir sko. Já. Skrifa bara copyright free music spennandi tónlist. Þarna já. Joke. Fortnite. Endtask. Copyright free, fara á YouTube og skrifa copyright free spennandi tónlist. Ok. Og sjá. Hvernig er við? Copyright. Free music. Hvað? Dramatic? Eða svona suspense. Dramatic. Eða þú veist, action. Já. Ok. Það er slökk á Spotify. Segðu mér. Ok.
Ok, allt að koma, chili. Þetta er mjög spennandi, ok. Tilbúin. Ég veit ekki hvað sé tilbúin. Ef að hafa þetta upp í 3 eða upp í 5. Þetta er upp í 3. Ok. Er það svaka spennandi tónlist eða? Tja. Ég veit ekki, ég ætti að heyra hvað þetta er. Rósúl, komin aftur. Komið sæl. Komið spennandi tónlist. Komið sæl og blessuð. Slökktu ljósið. Við erum komin í random name-pickerinn. Það er hann Ingi Þór Bauer á móti engum öðrum heldur en DJ Stefán Atla. Fyrstur upp í 3 stig. Ef nafnið þitt er valið 3 svar, þá við þér að lækta. Þá vinnurðu. Og heldur áfram að stríma. Ertu tilbúinn, Stefán? Eiginlega ekki, sko. Ingi Þór, ert þú tilbúinn? Já! Fyrst, tilbúinn. Ingi Þór Bauer með 1 stig. 1 stig fyrir Ingi Þór. Ingi Þór er með 2. Þetta er eitthvað riggað, sko. Hann var 1 stig í viðbót og hann er búinn að vinna þetta. Við þurfum meira þetta. Er þið tilbúinn? Nær hann 3 í röð. Er þetta ekki lækjum? Já. Og svo. Já! Settur þú bara þannig að nafnið þitt kæmi? Getur þú ítt aftur á þetta? Hæ? Ítt aftur á þetta? Ég held áfram að stríma. Stefán verður að taka upp. Ítt aftur á þetta? Þetta er eitthvað riggað, þið sjáu það bara. Nei. Ítt aftur á þetta? Þetta er bara 100% random. Ég slátra þér. Já. Ertu alveg með þetta? Ég held að þetta væri þannig, að þú veist, ég vildi hafa þetta þannig að nafni sem að kæmi upp ætti að fara til. Það getur ekki sagt það núna. Ég sagði það, en ok. Ég sagði það. Já, því ég vissi nefnilega að þetta hitt myndi gerast. Það ekki? Allavega. Hvað segir chatið? Var þetta skemmtilegt eða var þetta spennandi eða? Já, þetta er hörku spennandi Glazebox, það er rétt. Já, við erum að fara í Fortnite núna, við bara. Ingi, já ég vann þetta, djöðl. Djöðl er ánæður. Já, það var spennandi keppni. Þú satt að fara með Axel Svein, sko. Já, það er alveg eitthvað. Það er stuð. Þetta var sjúkt, þetta var spennandi. Við þurfum greinilega að hafa fleiri svona keppni, sko. Ég held að fólk finnst það gaman, sko. Ef að halda aðra svona keppni eftir. Halló? Svaka kall eitthvað. Já. Þetta sem þú veist ég fíla. Ég þetta komin eigin. Er fólk búið að sjá keyra tónlistmiðnóti? Við erum að streama. Ef var ég ætti að við keyra tónlistmiðnóti, en ég held að það er gott. Já, ég ætla að tjekka það. Á meðan að Fortnite er að leiðinu í gang. Hvað segir þú? Vertu heima. Þannig ég? Tvisvarsinnum? Ég er tvisvarsinnum? Já, klálega. Ok. Ég er komin til að hverja kjartinum. Það er ég. Já, þú ert búin að mjúta sjálfa þig. Sátt? Ok. Var eitthvað að bulli þér, eða? Já! Var bara eitthvað að bulli þér, eða? Nei. Er fólk búið að sjá tónlistmiðbandi með herra hnettismur, eða? Mér langar að Stefán haldi áfram að stríma. Sorry Bergur. Því miður. Þá vann Kjellin. Inn á Discord. Mælum að tjekka þessu myndbandi. Er ég virgin? Nei. Því miður. Jóks. Í þessu sem þú veist ég fíla. Ekki gera aðra keppni en Ingi verður aftur að vinna. Hvað mennur þau? Hvort viltu að gera aðra keppni eða ekki? Ef þú hann 10 komið. Herði, í næsta vloggi þá erum við með smá review af þessum bíl. Já. Þú verður að tala nær mæknum samt, skal ég tíska. Það er rétt hér. Ef við gerum aðra keppni. Stefán er í þessu vídeói. No joke, sko. Nei. Jú. Þú
Ég er í þessu vídeo, já. Nei, hérna, ef þið fáið 10 komment, þá gerir aðra keppni, Ingi, til ég það. Sko, Árni Netsmjör á svo mikið pening að það skiptir engum máli, sko. Já, meina það. LOL. Er hann bensínlaus? Nei, þetta. Ég veit ekki hvort þetta sé að vera að stoppa, sko. Sko, þetta lúkkaði eins og þetta væri að fara að hætta, eða ekki það? Ja, þetta stoppaði. Sko, Árni. Fyrsta lagi, hann er búinn að keyra 9.000 kílómetra. Ég veit ekki, þetta er ekkert spennandi, þetta er ekkert skemmtilegt. Þarna, já, við tökum aðra keppni maður, þetta var fucking gaman. Sérstaklega þegar ég vinn keppnir. Ég er mjög mikið keppniskap, sko. Já, þetta er spennandi keppni. Það er leiðilegt að tapa. Þú... Hann er bara basically ekki með neitt bensín þarna. Árni Netsmjör fyllir ekki tankinn. Þetta verður topp frétt á Vísi núna. Hefur ekki efni á bensíni. Já, ég bjóð til myndband sem heitir Keyra. Ásatt enga peninga fyrir bensíni. Herðu, næsta vlogg er basically eiginlega bara Herra Netsmjör. Varstu búinn að setja myndina sem að Herra Netsmjör var eins og var hérna... Já, hún er á Discord. Ef þið farið á Discord, farið í description, farið á Discordið okkar. Þá sjáu þið teaser mynd af næsta vloggi af Herra Netsmjör, jafnvel að gera eitthvað við Stefán, ég veit það ekki. Þið getur líka séð sko linkurinn á Google Drive sem við getum sýnt fólki hérna teaser á vlogginu eða vilt. Nei. Fólki var að vera spennt. Já. Herðu, Gunsi B. Æ, það er alltaf að fara hérna. Þú veit þetta pirrandi, hvað er Fortnite að pæla? Ace Nushi? Já, Stefán allir, maður. Hvað er þú, Stefán? Stefán, ertu ekki inn í Fortnite? Tala fraus, eða hvað? Nice. Nú getur það haft bara hurðina opna. Hvar er hérna... Siltus? Er hann að spila það? Já, innvætaði Siltus. Já, hann er í partí. Innvætaði hann. Hann kemur. Kári Klikk. Hljómar sér hallar hann, maður sjá. Kári Klikk. Kári Klikk. Innvætaði partí. Ertu að segja mér að ég heyri ekki í neinu með það? Getið þið talað það? Hæ! Á, hæ Gunnar. Halló. Hæ. Herðu, ok. Herðu, hann fór bara. Gunnar. Akkur er þetta að fara? Hvað er í gangi með það? Hvað er í gangi? Akkur er þetta að fara bara? Hvað heldur þið ég sé farið með það? Segji það? Þú ert ekki farin, please ekki fara frá mér. Þú ert ekkert frá þér. Kári Klikk fór í eitthvað annað partí. Halló? Nei. Já. Er þetta Patti Pulsa? Ég er hérna sko. Gunnar datt Hvað út segirðu úr gott, Fortnite. Patti Pulsa? Þannig að það make sense. Það sjá. Ingi, Já. þú veist að ég fór ekki í annað partí. Og hérna... Nei, þú ert í þessu partí. Tala fraus. Já, þú veist að segja ég fór í annað partí. Já, hann datt út. Já. Maður sjá. Við gerum við Reppi. Ég skal segja ykkur hvernig þetta var reddi. spilum með þessum Kára Steini. Kári Steini. Hann er búinn að Já. eðst, já. Hérna. Ok, ég er búinn að innvæta öllum. Sjáum hver fyrst er að... Mér fyrst er að djóla, hann þarf að spila. Ég er búinn að innvæta snulli til. Þú veit ekki bóttum við það. Gunsi B. Sko, hann er enginn. Ég læti vita hvernig þú ítur reddi. Ég sendi skilabóð. Það er eins og enginn nenni að spila, sko. Ok. Já, Gunsi B hérna. Hérna. Ég er að koma inn, Ingi. Fortnite. Sælir?
Hann kom bara að krassa sko. Já, ok. Hvað sér þið? Það ætlaði að spyrja hvort þú getur sendt mér inn á. Það krassaði bara. Það krassaði mig líka. What the hell? Það er eitthvað að Fortnite, sko. Það er allir að detta út. Ok, þá tökum við annan leik. Random picker. Stefán. Já. Sá sem nafnið sem kemur, Já. hann farið slá hinn. Ha? Já. Ok, Bara núna, jú. Þú verður að hérna... Tilbúin það, á meðan þetta er í gangi. Já, ok. Tilbúin. Slá. Já, tilbúin. Við þurfum að halda fólkinu við þetta. Það er svolítið langt Ok. ekki, sko. Þetta er kannski Það betra. er ekki bara svona raskillega. Ég er ekki bara að slá andlitið, bara rask. Stefán Atli. Við erum að fara að slá hvern annan. Hvað er ég að skilja þig? Eða þú ræði núna, hvort þú tala. Ég ætla ekki að hafa það á samvinskunni aftur. Hvað er það? Ef að nafnið mitt kemur, Já. Þá á ég að slá þig. nei, ef nafnið mitt kemur, þá má ég slá þig. Ok. Basically, nafnið sem kemur, hann vinnur. Já. Hann fara að slá hinn. Já. Þannig að ef nafnið mitt kemur, þá verður þú slegin. Já. Tilbúin. Já. Við þurfum að... Ok. Tilbúin. Já, en ég er ekki, þú veist, þetta er basically bara, þú veist, raskillega, þetta er ekki slega andlitið, það er svona. Ég er að fara að slá þig. Nei! Það er svoleiðis. Ok. Nei, andlitið er rassinn bara. Ok. Andlitið, rassinn. Ok, tilbúin. Þetta er ekkert gott fyrir mig. Þetta er bæði jafn slæmt, sko. Pikka random, let's go. Ég veit ekki, við langar í hvorugt, þannig að það meitar ekki meikir sens. Býtu. Þú veist, hvað ert þú ekkert að slá fast eða eitthvað? Þú ert ekkert að fara að slá fast? Á, ég slá hann fast. Þið verið að kommenta. Nei, ég er ekki að slá fast, sko. Þið verið að kommenta. Stefán, hvað er húan? Já, herðu, Arnór Gíslaði mætir, Stefán, hvað er húan? Hvað er það að tala um? Hvað er húan? Hvað er húa? Þú ert að segja mér að þú settir á big screen, Stefán? Já. Jésús, fólki þurft að sjá mig velja þetta, sko. Fólki þurfa að sjá mig slá þig. Já, varstu bara að breyta þig? Ég var að breyta þig. Ok, tilbúin. Ingólfur, ertu klikkar? Það er ekkert að vera að hafa... Róbert sagði fucking fast. Láttu forritur á það hversu fast. Ok, það er þetta geggi hugmynd. Ok. Pick a random name. Algjörlega. Þú ert að fara að slá mér rassinn. Ef það taka Skrifa laust, fast og mjög fast. Laust. Miðlungs. Fastar. Eða bara fast. Ok. Shit. Hvað heldur fólki að þau sem að fara? Hvað heldur þið að þau sem að fara að lenda í hérna? Big screen. Ég veit að fólk vill væntalega... Herri, velja random mod. Nei, það er ekki hægt. Þá fer allt í fokk. Það þarf tröst. Fólk vill alltaf að við verum barðir fast í andliti, sko. Fólk þarf að vinna sér inn tröst. Þau koma svo að hætti þessu. Fólk finnst Það er þetta allir að koma þetta spennandi fast. tónlist undir. Glemdur þú spennandi tónlistin ekki? Nei, það var aðan, byrju. Já, Ég veist þetta aftur. Ég er svo að fara. Það er ykkur að fara að setja upp ykkur að mynda. Ok, hérna. Ok. Hafsteinn segir laust. Það eru tónleikar í kvöld. Það er allir að segja fast. Hætti þessu. Hætti þessu. Þið eru að... Vil okkur skipta þér aldrei. Fast og líflegt. Nei, þú verður að sjá hérna. Þú verður að sjá hérna. Ok, núna, tónlist er búinn. Ok. Byrju. Yes, ok, miðlungs. Það er svona... Ekki fara langt. Fólk er bara, nei! Ekki fara langt. Ok, þú ert að slá mér í rassinn, sann, sko. Rósfúl sagði hætti þessu. Hætti þessu núna. Ok, sko. Ég ætla ekki, hvernig á ég að gera þetta? Nei, ekki beint. Ég ætla ekki að vera bara beint í gegnum buksunar. gegnum buxuna. Já.
Það er ekkert gaman, nærbúsunar. Ok. Hvað erum við að gera hérna? Er þið bara að slá þig bara? Hæ? Er þið bara að slá þig? Ekki miðlungsfast. Bara þú veist, Sést þetta þetta mjög samt? fast. Sést þetta samt, eða? Hversu vel sést þetta? Ok. Ég sé á þér að gera fast. Ég er ekki að gera fast. Hættu. Í alvöru? Ég ætla að gera miðlungs. Ok, ef þú gerir ógeðslega fast, Já. Ef ég gerir laust. þá má ég slá þig í andliti. Nei. Jú. Ef ég gerir laust, þá ferð þú að taka upp í staðinn. Ha? Ég er að fuck hér. Ok. Ok. Ég ger bara medium, sko. Já. Ég ætla að sýna þér hvernig laust er, svo þetta er... Nei! Ok. Þú tekur sem til? Bara medium. Ok. Þetta var mjög medium, sko. Ég get Þetta gert var- fastar. Þetta var medium. Þetta var, ok, gera aðeins fastar. Aðeins fastar! Já. Þetta var læstu punktur á eitthvað ferli. Ég er til, já. Ok. Veitu, How low... þetta er bara því að Fortnite krassaði, sko. Já, how low can you go? Og hættu. Og þú mútt ekki gera eitthvað geðið fastan, ángreð. Ég veit ekki, Þetta komment, það bergmálur í eyrunum á. allir bara fastar. Þetta er læst. Ég veit ekki hvort það voru eitthvað vilja við sem með... Ok. Stebbi er að fá svo mikið út úr þessu. Ok. Gunnar. Hvað ertu að taka þetta allt niður bara? Já, þetta er bara fíbla gangur. Ok. Fortnite, livestream, alla 50 daga. Þetta var svona óþægilegum stað. Við hefum átt að hafa sko Myndaðalina. mækinn bara hliðin á. Bara. Hvort viljið þið Fortnite eða meiri áskoranir? Er ég rauður hérna? Já. Ingi rauður rassinum eftir það? Guð, ekki láta þetta vera demonetizað. Nei, bara þannig að fólk vita að þetta sé alvöru sko. Já. Ok, við erum að fara í Fortnite Chile. Fíla þetta. Demonetizað. Jú. Jú, en ein pæling. Má ég spila þessari tölvu einu sinni árið þér? Já. Minn einu pæling. Hver minna langar að fá Ice Cold bóli? Ice Cold bjöllur. Það verður hella. Herru, veistu hvað er líka að fara að gerast? Það er... Nei, ég ætla ekki að segja. Jú, hvað Nei, ég ætla ekki að segja. Það er ekki að segja? Jú, segja það. Við ætlum að tísa ógeðslega svona öðru sig. Ok. Band. Chili, róleg. Hvað er að Þetta frétta sem með þú þessu veist komment? ég fíla. Shit, líst læstu. Það er allir bara eitthvað, fastar. Hvað hatiði mig það? Paul segir Ingi Þykk. Deadass. Er ekki lag? Deadass. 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 Hörru, takk þú eitt leik Það er síðast leikurinn minn. og Ætlar að gera allt klárt fyrir þetta? ég þarf eitthvað mat sko. Þú ert að gera eitthvað klárt fyrir þetta. Ég þarf að fara, þú veist. Við erum mættir 8 held ég. Ef þetta byrjar. Það er einu leik. Nei, einum leik. Mér langar að Ég- spila með Siltus. Við erum að spila Port. Origo er fucking besta búið í heiminum, það er rétt, það er Hafsteinn. Wow. Dedication. Herðu, Dedication, no hesitation. Ace Nussi, invite to party. Gef inga mat, já Einar, hver vil koma með mat til mín? Ég þarf reynda líka að fá með mat, sko. Sko, ef einhver kemur mat til mín, þá borga ég matinn, sko. Er einhver á bílan að horfa það? Sko, Aron Ökku er náttúrulega bíla, hann er náttúrulega lengst út á landi. Já. Hvolsvelli? Nei, ekki. Hvað fór Gunnar úr leiknum, það? Hann er í fullu skvati, hvað Kottu Gunnar. er í gangi hérna? Gef mér sjans. Má ég fá æskóð? Það var eitt sem var sagði Cabrita og Snillipill. Gjör það, Cabrita og Snillipill. Nýri, Cabrita. Hann er að spila. Það er, og hérna, Snillipill, það er múin að vera mikið. við þurfum að fá okkur röð fyrir þetta, sko. Svona rétt. Snillipill hana? Kari Klikk líka? Gunnar ætlar að joina okkur. Kári Klikk, Gunnar. Kári Klikk. Gunnar. Pláss fyrir Gunnar. Þú er búin að Gunn- Gunnar, nei? Gunnar. Þú er búin að einvandi Gunnar? Gunnar, joinaðu partíu okkar. Snilt. Halla. Hvað er ég að borða? Það er eitthvað mat handa mér að... Það er einn, þessi gaurinn er á bíl. Það var eitthvað að spyrja náttspjald, maður sé bara niður. Þessi gaurinn er á bíl. Bara niður. Það ég var að djóka, ég fyrir það að taka Herjúl. Hvar fáum við nafnspjaldið? Stefnus og Inga.
Senda okkur Instagram heimilisvang og við sendum það til. Eða, Ég er að stríma Fara á inn á Instagram. YouTube líka. Skrifa Ice Cold was taken. er þú að streama á YouTube? Snilli Pil. Ok, Ólafur snill, Gunnar komið Jónasson. sæl og verið velkomin í Fortnite livestream hjá Snilli Pil. Herru, Það eru Ice Cold bólir á leiðinni. þú átt Og- Ice Cold Ball. Er þetta í Ólafur Gunnar hérna Óli 107? Hann á, Er það hann? er þetta hann? Herru, komið sæl og verið velkomin í Fortnite livestream hjá Snilla Pil. Við erum myndið beinni útsendingu með Ice Cold og við ætlum að fara að skjóta Allir subscribe, likea, deila. Það er svoleiðis. Það er svoleiðis. Herri, dott Gunnar aftur út, eða? Gunnar datt aftur út, ég skil. Jésús. Herri, farið í leik, þú ert að drífa þig, sko. Já, ég er Farið bara bara í random, hana, ready. allir ít og ready. Hann krasa aftur hjá honum. Þú Ég varst heiti aðeins og líka setjustiltur. icecoldinn á YouTube. Í þessu sem þú veist ég fíla. Hann krasa aftur. Nei. Þetta er ekki fyndið, sko. Hvað er eitthvað aðfór? Er það Það er allir að landa í það er þessu. allir að detta út? Það er allir að landa í þessu. Ok, það er bara challenge. Það þýðir bara eitt. Ég ætla að segja ykkur ástæðana fyrir því að þegar við komumst í 100 current viewer þá fer Ingi úr buxunum. Og ég er ekki nefn nærbjörnsum, þannig að... Það er svo Tjekka það er fyrir mig. Ég stend bara hérna og tala í megin. Já, ég... what the Erum fuck? við að fara á stað með podcast? Ha? Ha, podcast, hvað segir við? Hvað segir ég? Þetta er Við teaser. erum samt ángriðs að basically að fara á stað með podcast. Erum við að fara á stað með podcast? Já. Er einhver að átt að sjá því hvað erum að segja? Sko, Ekki segja neinum. ég held að fyrstu 2 podcastin Já. séu góð til að kynna okkur, skilur við. Sammála því. Og fyrir það sem er að horfa á vloggin okkur og svona, ég held að sé gaman ítt á settings takkan á Epic Games og svo Verify. Hvað er það? Gerðu það, Stefán. Stefán. Já. Nei, það er í, þú veist, Epic Elja. Games. Það er ég gerir þið Í lítið. Epic Games? Það er alveg nautaður, eða? Ég er búinn að verifæða mitt. Settings. Ingi reynir að finna allar leiðir til að fara buksunum, allar fyndir það. Af hverju er hann að segja að þetta kom í vekk fyrir að hann krassi? Skrítið. Ég er búinn að verifæða mitt. Ég verifæði mitt bara held ég fyrst, sko, til að byrja með. Já. Dúos með Gunnari. Það hlýtur að þetta... Hann sagði að vera hægt núna. Tökum bara... Nei, aðdaði Siltus líka. Það gerði það. Já. Og Kári Klikk. Já, Kári Klikk og Siltus. Alltaf krassa, það er hægt. Kári Klikk Áhverð. og Siltus. Siltus, ertu tilbúin? Mér sælir Ice Cold, mér finnst Ingi Bauer betri en Stefán í Fortnite. Blessaður hlöður. Við erum samt ekki að keppast. Hvað borgaði þú fyrir þetta? Borgaði hann um ást og mikið. Shit, þið byrjuðu að vera Siltus, ég var að senda þér invite. Viltu nota einn heyrnartól og við? Ég nota eins og við. Ég fór í Oregon. Ég fór á keipunar. Allir að segja Ingi er Hvað bestur. keyptirðu þér í Origo? Allir að segja Ingi er bestur. Heyrnartól? Ok. Svona heyrnartól? Já. Er það að heyra þetta? Þetta er Kári Klikk fór í Origo og keypti svona heyrnartól. Stórt shoutout á Kári. Allir að segja Kæra systir mín, Ingi hann bestur. fylgist mjög mikið með ykkur. Ok. Já, og hann fór með mér út í Oregon og hann fylgist Allir að segja Ingi bestur. með ykkur. Og já, og hann fór með mér í Oregon og kippi. Og fekk hann afslátt? Já. Og sagði hann Ice Cold afsláttur? Viktor Hann Adam. var Ice Cold, Ice Cold, hvað heitir þetta, ég veit ekkert hvað þetta var, Um leið og fólk talar, þá hreyfist munnurinn eins og það talar. Þetta er nýtt update. Já, tjekka þetta. What? Ég er að tala Það er fucking geggjað. og nú tala ég. Það er magnað. Halló? Halló? Lögðu þið Siltus, eða? Já. Ingi er bestur, netjók hann er þykk. Blessaður Ólaður Jóhann. Mér finnst þetta magnað sem hann var að segja með Origo. Og hvað, keyptuðu bara 2 stykki af þessum heyrnartólum? Já. Klikkar? Þetta eru hella heyrnartól.
Ég ætti að vera svona Instagram-gælan. Send okkur, Ég er búin að nota það mjög mikið. ertu búin að nota það mjög mikið? Ertu að fíla þig? Já. Ok, geggja. Send okkur endilega mynd að með það og við getum Posta þessa mynd, Stefán. peppað Instagram story. Já. Ég er samt bara með Snapchat, ekkert Insta. Ég er svo Ok. stressaður að disconnecta. Kári, ég ætla ready, meistari. Áttu það þeirri. Ég er ótrúlega stressaður. Geggjaða punktur. Sem... Vó, Nei. Ert að grínast? Herri, fara að spila... Agario, Nei. faraði hérna. Varstu ekki með þarna hinleikin? Quake. Nei, ekki spila Quake. Hvaða leik þá? Herri, númerið á Stefán er 775-7221. Nei, númerið Inga er 692-5502. Sívenja! Númerið Inga er 692 542. 692 542. amor. 692 Nadie 692 amor. Þú getur ekki bara að skrifa. Ég er svo ringið. Halló. Góðan daginn. Þetta er Stefán Atli. Hæ. Ég fæk númer á stríminu, hvað vildur þetta? Segðu eitthvað skemmtilegt. Segðu eitthvað skemmtilegt strími. Já, ég er þetta. Hei, Ingi, bara við, númerið þitt er í chatinu, bara svo láttu þetta. Ég veit, ég er að horfa á það núna. Ertu að segja mér að Man ekki. Fortnite, livestreamið datt út, Stefán? Nei. Hvað gerist? Quake var opnast. Já. Það er enginn að hringja mig góð sem er, það vill enginn hringja mig. Það er gott. Ég ætla að taka hérna, búið til svona custom server. Nýri Create. Herra, það var hringið mig. Þú hefur náð sambandi við Ice Cold. Þú ert live. Hvað viltu segja? Blessaður aftur, hvað segir það? Bara fínt, það er eitthvað annar að hringja. Ég ætla að ná honum líka. Ok. Góða kvöldi, þú hefur náð inn til Ice Cold. Hvað get ég gert fyrir þig? Jú, hvað vantaði? Ungi drengur. Nei, þá gaf bara að hringja og segja hæ, já. Ok. Blessið. Þú segir eitthvað í chatið, já? Það er bara við fólk sem að horfa. Já, þú var bara einhverjum að segja. Byrjaði aðeins. Ok. Ég var mætti þjóðatíð. Ég vonandi, ef einhver fæði mig til að spila á þjóðatíð, þá mætti ég. Já. Taktu Stefán með þér. Já. Alltaf sami djókurinn. Hann beilaði síðast. Já. Já, það er eins gott að hann komi næst. Eins gott að hann komi næst. Já, ok. Ok, gaman að heyri gamli. Já, það er svolítið. Lesi. Komið hérna. Ef þið viljið hringja inn og fá að tala við okkur. Þetta er svo útvarpsþáttur, nefnum bara livestream. What? Hvað er í gangi? Herru, það er að hringja Gunnar Miðjan. Nei, þetta er ekki Gunnar Miðjan. Halló? Hæ. Já, hvað heitir þú, drengur? Stefán. Já, alveg svo Stefán Atli, Stefán. Já, já, Ha? það er. Hvað vilt þú segja við chatið? Ég elskar Stefán. Ég elskar Stefán meira en Stefán elskar Nökkva. Það er ekki hægt, sko. Víst? Það er ekki hægt. Hvað er í gangi hjá þér, Stefán? Hvað er í gangi á þér? Ég er að segja það. Hvað er í gangi á þér? Já. Veist ekki hvernig þetta er? Jú. Ég er með númerið, sko. Herra, það verður að hringja með öðru númerið. Hringra aðeins. Nei. Quake Hann Championship. hringdi en ég svara ekki. Hringja aftur, já. Þú hefur náð sambandi við Ice Cold. Hvað get ég hjálpað þér við? Að spila. Já, ok, bara straight to the point. Ok. Sko, það er eitthvað villa í gangi hjá Fortnite sem bara gera verkum að það bara krassar öllum. Þannig að við ætlum að spila Agario. Ert þú... Ég er samt Blessaður Ég Rensi. er samt búin að vera í Fortnite. Ég hef ekki dottið út, sko. What? Ertu búin að verifæja það? Já, ég er alveg búin að streama. Ég er með það að streama og ég er búin að streama við 1 klukktíma og 4 myndir. Það er banna að auðlýsa hérna á streaminu. Nei. No self-promotions.
Hvernig hvað getur fólk fundið á YouTube? Ice Cold. Heitir líka Ice Cold á YouTube? Já. Geðvegt, og ertu að stríma líka? Já. Jæja. Ok, let's Ef að reakta Herri, það er streamin annar að hans. hringja mig, gaman að heyri, við sjáumst á chatinu. Ég ætla að finna channel Bye. þitt, ég finn ekki channel þitt. Testa þetta einu sinni, hvort þú virki. Já, góða kvöldi, þú hefur náð inn til Ice Cold. Hvað getur gert fyrir... Hver er það? Þú? Ég. Nei, sælir, þú mistir að leika á hann. Við innvættum þér og svo Ég sé döttu það út. ekki. Bitch. Ítt á reddi. Já, þú þarft að vera duglegur að Herru, Snibil, hann er live. Já, við fundum. Já, horfa á hann. Stefán, Blessar. Stefán. Já. Þú ítur og lyklaborð á FN og print Já. SCR S svona Halló, Snibil. heldur inn FN Já. Yeah, það er rétt. og sérðu F12 þar til hægri Já. og ítur á það þá verður lyklaborðið svona skiptur Takk sem leiðum, liti haldt á að horfa. Hvaða takk ég var að FN og... Það er rétt. FN og svo Bye. F12 Já. þar fyrir hliðina á til Já, hægri gera það. stendur svona print Bye. SCR Auj. S Usulunni S Það er einhver sem hringdi hérna, en náði Kasta ekki. það? Gekkja. Er þið bara að spjalla og það heyrist ekkert hvað ég er að gera hérna? Gekkja. Já, Jú. Við Ég er erum líka- að detta út, sko. það er svona Það hringir, fólk er að... Það er að þetta Hægt og rólega. Akkur allir að Hægt lagt úr og fólki rólega. lengur. Góða Ég kvöldið, ekkert búin að Ingi Þór fara- Bauer hér, get ég aðstofa? Ég bara ítum að rekki sko. Ég bara, Hvað segir ég? já, ég bara, já. Hæ. Hvað Joe heitir þið? Fraser var að spyrja hvort þú þekkir hann hnetusmjör. Smári og svona. En á YouTube heitir ég Kangar Vlogs. Ertu að vlogga? Ég ger svona vlogs. Hvernig skrifa maður það? Hvernig skrifar þið Kangar Vlogs? K-A-N-G-A-R Já, Stefán, undirstrik. Stefán. Kangar Vlogs. Undirstrik Vlogs. Yes sir. við erum með sjátt á YouTube-channelinu minn. Hvernig ætlum að tjekka þessu? Ertu með 60 subscribera? Já, Hvað er vel gert maður? Við vorum að subscriba, þú horfa í beinni, já, sér það. takk fyrir. Hvað er í gangi? Getum við komið þér upp í 100 subscribera? Er það eitthvað? Það er eitthvað. Kom honum í 100 subscribera. Er það að tjekka þessu? Ok. 60 subs. 61, Kangar Erum við Nýstu frelsum? Vlogs. Tjekka þessu. Ég er snill maður. Allir. Við erum komnir inn í Sem er að leikinn. horfa. Við erum komnir inn í leikinn. Herra, hann þekki Musi. Spyr hann hvort Ice Musi sé vinnur hans. Er Ice Moose í vinnu hérna? Fortnite montage. Funny Fortnite. Herðu, ein spurning til þín. Við ætlum ekki að koma hann í 100. Jú. 100. Ein spurning til þín. Þú verður að hafa channel að svona. Channel hans er hérna. Þú verður að hafa... Langa vitið að klippa þetta. Þú kannt að klippa. Spyr hann. Ítt á channel. Hvað, loksins komstu í leik? 63. 63, ok, 63. Nei, það er Svo ég er ánægður að við komast í 70. Erum Koma við svo. að vinna? Kangar vlog. Já. Langar að klippa ykkur að Er þetta að setja channelið í chatti og íta á það, eða? Já. Er Hvar er að þetta lenda? íta á það og kemur bara beint? Já. Veit á. Riski. Bíðans. Ok. Þetta er bara eitthvað. Koma svo. Gunnar, Já, þú líka Ekki búin málið, að við checkum á channelinu eftir smá. Endilega búin að... klifta Það er svona bara hengt út leiknum. Stefán er bara að leita ykkur vinnuafli hérna. Það Herri, hakkast. við sjáum svo á chattinu, við ætlum Já, að spila já. eitt leik og checkum svo Ég channel svarar aftur, hérna. gá hvort þú sett komin í meira subscribera. Ok, bye! Getur þú frelsi questað mig? Já, Nýr í sálun, frí, rúlu minn. Það Herri, ég er þetta er hellað. Það er ekki- já, ok, Hvar ég þarf hvar er að lenda Derhón, hérna, ég Stefán? dríf Fokkin ekki. skila henni núna. ég er núna lentur. Guður, ég er með hellað hugmynd. Einu sinni í mánuði gerum við Hvenær live kemur næsta Já. Jú, livestreamið, á miðjunni. en það er bara podcast. það er góð spurning. Það er hellað. Það er klipta. Ég byrði svo lengi eftir því, sko. Bitu. Ég veit. Oh yeah, Ég er með hann á tonna á mér. Hún er á tonna á Ég mér. vil að búti bífa með því þínu að þegið. Hvað er Ok, ég Stefán? þekki Nei. Ég líka. Ingi, þetta er Jóhann, manns eftir mér. Við vinnum saman í Svona kosti. invisible. Ó fuck, ég snerti vart örgjum hann.
Skila núna. Það tala sér um Stefán. Sko. Eru þið búin að drepa alla? Var þetta bara einn úti eða? Ég þekki engan Joe Frazier. Þetta er alveg frekar fyndi content hjá Joe, sko. The boy coming on a barrel, sko. Jóhann að spila með okkur Fortnite núna. Já, Jóhann. Driflaðist Drullaðist að senda að spila invite. alveg leiki. Hvaða leik er hann að spila? Þið ertu líka með blöðru? Það er ykkur hann að snæpa Oh okkur? shit, það er gæjar hann á. Ég elskar hvað Jóhann er líka náttúrulega kappslokkan. Nei, það er gæjar hann á. Jóhann, ég man eftir þér úr Kosti. Þú varst að vinna með kæristunum minni Kosti. Fisku? Jóhann er ungur efnilegu tónlistamæður sem á framtíðina fyrir sér í tónlist. What the fuck? Það er fact. Hættu í Fortnite. Snæpaðu ykkur mig. Ha? Það er gæjar hann að koma á mig. Það eru miljón gæjar hérna, Ég bara í sé þessi kringum gæja, okkur. ég sé þessi gæja. Ég bara er svo upptekinn Það að er gæjar hérna Joe ómér, Frazier í sko. chattinu, þannig að ég er að hugsa um það. Er það svona Það er Joe stressað? Frazier. Já. Ó, shit, besti pútusur í Íslandi er að horfa á mig spila. Joe Frazier í chattinu, krakkar. Joe Frazier in the chat, boy. Gunnar, Joe Frazier í chattinu, passaði. Já, sæll, Joe Þið verða að standa ykkur, sko. Oh shit, Joe Frazier í chattinu. Gunnar, ef að flýja. Það er besti pródusur í Íslandi. Hann verða... Hey. Gunnar, ég með langar að flýja, sko, Joe Frazier. Já, Stefán, ég man eftir kærustinni. Já, þeir voru svona félagar. Ég er að fara að sína svo slifi. Herru, það verða að hringja inn, Stefán. Já. Nei. Jú, það heyrir ég. Velkomin, nú vil ég Gunnar, Hvað? Kerja, Stefán. Velkomin, Kerja. Nei, Veitu, eru allir bara live? er hann með blöðru? Ok, nice, þú náður að peppa þetta. Siltus. Jú. Ég er að fara. Nei, Allt í góða. Ég Herru, er ekki með fleiri mann. Ég er að fara. hann annar hringi mig. Bye. hvert gæti svona rætt? Hann veit ekki að ég... Þú er þú og Gunnar. Ha? Halló? Nei, góða Oh, kvöld. shit. Hver er þar? Já, þetta er gæinn Sko, sem er... Siltus er ef live á þú þurftir YouTube. að segja... Hvað segir þú? Steppi, dreft hann! Já. Og þeir lífið alltaf bóttum partíð. Nei, við lífum ekki... Við duttum alltaf út. Ó, já. Ó, ég frátt það. Ég er að fara að rage-quitta! Já, býta þess. Nei! Rage-quit! Þú er að fara núna, sko. Ég er að fara núna. Fuck! Herri, hann ætlar að segja eitthvað í chatið. Hvað ætlar að segja? Má ég segja? Ok. Er það Nightbot núna að horfa á? Hvað segir þú? Er Nightbot núna að horfa á? Nightbot er alltaf að horfa á. Ok. Nightbot. Já. Segja þér eitt. Ha, þú vildir ekki svara nú í dag sem við vorum að horfa á hana gæja. Ha, það er Nightbot. Ha, og ég Yeah. sem vildi. Please. Hi, Pete. Ok, bye bye. Hvað legend Ó, er já, þetta dóttir í gangi hérna? Ég er ekki að grínast í þér. Þetta er skemmtilegasta stream sem ég hef lent í, sko. Já, ég þarf að fara. Vá, hvað þetta er skemmtileg stream. Herru, hvað er númerið Frazier? Þetta er númer að Joe Frazier. Herru, allir að hringja Joe Frazier. Það er 775 7221. Nýr í sálinn, frí við rúluminn. Nightbot sökkar. Þetta er svo mikið svona in real life stream. Við erum að opna þetta aftur hérna, allt í góðu. Þetta er alltaf snöggt að breyta, sér það? Þetta er klika. Þetta er sko bara valla búið að... Ég er farinn. Fortnite livestream búið Origo. Ég ætla að spila hana auðlýsingaðurinn fyrr. Tölvuleik. Origo. Yey! Spila. Helviti, hvernig get ég það aftur á auðlýsingaskjámynd? Auðlýsingin kom aftur. Þá ítur á auðlýsingaskjöfnuna. Auðlýsingunni. Já! Og svo skiptir aftur. Já. Þá er auðlýsingin ekki. Svo skiptir aftur. Kveikir á henni. Skiptir tilbaka. Já. Kveikir þá er henni. Já. Já. Aha. Ok, nice. Herðu. Allar segja bæ við Stefán. Prófa bara á já.is og skrifa. Herðu. Mér er svo gaman þegar fólk er að kommenta nafni sitt í stream. Og getum við hérna. Það var að setja okkur í story. Living Legends. Nice. Addist þú á story? Já. Takka hann Ice Cold was taken. Það er mikilvægt sko. Hann taka Ice Cold was taken.
Sko. Hæðingi bóður er að modda mig. Við erum með... Við getum ekki sett fleiri... Lítur þér allt út fyrir. Síðu þessu auðlýsing. Nú er hann... Ertu búin að setja þessu mod? Joe Fraser, ef þú vilt vera mod, takk hellaði fyrir að peppa okkur í story. Þú veist að vinna þér inn mod. Sko, þú ert basically bara að gefa mod bara eins og Oprah bara, you get a mod. You get a mod. Nei, sko. Það eru allir orðið mod. Nei, bara svona velvalið fólk eins og Joe Fraser, Siltus og Eitt Stóls. Já. Hvað getur gert sem mod? Þú getur reporta fólk. With great power comes great responsibility. Ef við sjáum hvort að misnóta verður við strax tekin út sem mod. Það er rétt. Já, ok, Ingi Rúl segir að við séum nafnar. Það er alveg... Við spilast ekki með Það mic. er að drífa þig, sko. Já, ég er að fara. Jésús, það tekur alveg tíma að komast að stað, sko. Ég sagðist að við myndum mættir 8. Já, ég mættir 8. Sjáumst í Lágmúla. Sjáumst í Lágmúla? Maður vera mod, fort. Herðu, ég er svo songur. Ég er songur. Herðu, já. Maður sjá. Það er eitthvað að tala um kallinn. Sko... Tímæs. Ace Nushi, Kári Steinn. Ace Nushi. Invite party. Hvar er Gunnar? Gunnar hættur í Fortnite. Halló. Blessaður, gemli. Varst þú að hringja okkur á hana? Já, ég var að hringja okkur á hana. Ég er Kanga Vlogs. Nice. Ertu búinn að checka á... Já, ég er búinn að checka það með 67 subscribers núna, sko. Ok. Ég var með 63 og eitthvað svona. Varst með 62? Það sjá. Já, 63 og 63. Þegar við subscribum, þá varstu með 63. Það sjá. Má ég næta einum öðrum? Við þurfum að komast í 70 subscriber allavega. Kangar Vlogs. Allir sem eru að horfa, subscribe hérna meistara. Æ, hver ekki það? Nei! Yes. Sælir strákar. Sælir. Ef ég dett út, þá var ég brjálaður. Já, ég líka. Já. Við náðum samt að spila leik. Já. Getur þú sýnt mér lyklaborðið þitt? Lyklaborðið mitt? Eða bara lyklaborðið sem þú ert með núna. Svona. Það er sjunni. Herðu. Ok. Og segja hvernig þú getur haft það svona skipta lit. Hvernig? Ok, haltu inn í FN og ef þú sér F12, það er fyrir hliðina og stendur print SCRG. Ég veit ekki hvort þetta tróða það ekki, sko. Ég þori ekki. Nei, andjóks, ég er með þetta svona. Er það þannig? Ég er með, já, þá skiptir litum, reykur, blár. Þú heldur inni. Held ég inni? Já, líka svona leiklaborð. Herru, það er bara svona. Já, ég ger alltaf þegar ég fer í það og bara, FN. Það er að breyta sliti, það er hellað. Ó, já. Bergur Óli var líka að ringja, nice. Já, ég er með þetta svona líka. Ingi Bárinn er að kenna mér að pródúsera. Ég er með alveg eins lyklaborð. Ég er mögulega að fara að kenna fólki að pródúsera. Keyptirðu þetta lyklaborð í Elko? Já. Ég klikkaði bara á 5.000 kall. Ég keypti ekki þar, sko. Þetta kostar einhver 5.000 kall, ekkert. Ég er með 69 subscriber á. 69 subscriber? Komið með sér 70. Má sjá. 70, 69. 69 er þetta geggjitala. Afsakið. Herðu. Gaman að fólk sé að pæla svona mikið í hérna að við ættum að kenna ykkur að gera eitthvað. Það er að fara að koma kennsla. Við vorum búin að tala um það fyrir lengu og það verður kennsla eftir áramót. Stay tuned. Það verður svakalegt. Við ætlum að kenna ykkur að gera tónlist eða vídeo á
Á ég að gefa þér eitt Hvert smetti? að lenda. Ingi Rúls, ég var helst ekki til að fá eitt smetti, sko. Það var í leysingja. Já. Leysing. Leysing. Þetta er í lagmúla, já, Stefán. Já, ég veit hvernig þú getur trólað krakka, sko. Ég var að horfa á vídeo hjá Muselg. Já. Þú heldur inni allt og ítir á F4. Hann fór í random duos og sagði hann krakka að gera og hann gerði það. Og þessi krakki bara datt úr leiknum. Og hann bara, oh no, I'm gonna take his win for him. Og hann press requesta hann og Vann hann, eða? reyndi að vinna. Nei, þeir spiluðu nokkur aðra leiki. Það er eitthvað gaur að lenda með okkur en alltaf. Ég sé hann, ég er að horfa á hann. Já, það var döður, sko. Hann er döður, sko. Það var hann allan tímann döður, sko. Ef að Kári steiti með okkur í liði, þá vinnum við þetta. Er þarna, eru... Já, ég er með 70 subscriber núna, sko. Yes! En viltu horfa á fyrsta, þú veist, nýjasta vídeoið mitt? Já. Ég peppaði eftir. Of course. Ok. Fuck. Hvað er gæðin? Veit það ekki. Ég ætla bara að taka einn byggi hérna. Og já, ég er með SMG. Stöppi sem til að drepa hann að gæja. Er Glazerbox að horfa það? Bara hitta hann smetti og drepa hann, sko. Já, en takk hérlega fyrir að gefa mig shoutout. Ekki málið, maður. Hvert eru að fara núna? Hver? Eða hvert er Stefán að fara? Hann er að fara að taka upp myndband fyrir Nova. Ó, nice. Já. Hvað er einhverju tónleikar eða? Já, það eru tónleikar. Það eru tónleikar. Ok, ég er bara með gráa SMG, sko. Og strúkur neitt. Ég get ekki unnið með heima. Ég er með... Það er... Já. Halleluja. Mér langar að slökka á þessu bífi á milli okkar Glazerbox og spila með það, maður. Síðan. Hvað er til í það? Ég var til þess að það. Ég var til að maður. Blazer Gang in the chat. Blazer Gang! Og ég er með Mini. Það er... Og Jón. Herðu það gaurina? Nei. Ó. Nei, ekki gaur. Hvað er gaurin sem var Hvað er lendur með? skækinn, maður? Það er alltaf lendi á zombíunum með eitthvað. Já, rúglega. Það bara svo okkur og bara Anna, not today. Ég set utan á móti þessum Dingi. zombíum. Dúri, hvað er? Já, ég heyri honum. Það ég sé eitthvað lút, hann er hana, ég sé hann. Já, Ekki skjóta, við erum frá lægir og taka velgerningi. Mér langaði bara að láta vita á okkur. Jöfnveitur, ertu Það góður. er miklu skemmtilega. Já, meira fight maður. Meira action. Action, Make it one action. Dúri! Já. Ó nei, ekki segja þetta. Herðu! Nei, hvert eru að fara? Hvert eru að fara? Hvert fór hann? Er þetta hann? Já, það er alltaf. Já, ég sé hann. Þetta er einhver Hvert fór hann? algjör uppi. Hann er farið lengst. Jón, ég er að koma innan my tube. Já, hann er á Jóni. Þú getur glæta hann að ferða út að geta það. Ég er komin. Fuck, akkur er hann að drepa okkur? Akkur viltu okkur? Hvað viltu okkur? Það var bara að dansa með gítarinn sinn. Hvað er þetta að fæta? Nei, það er bara fullt af einhverjum zombies hérna! Ah! Já, stundum eru fucking dreitandi. Þú veit ekki annan leik svo það? Hættu brúti! Ó, epic scar from Brutus, sko. Epic scar from Brutus, minn maður. Ég kalla þetta hennan
Beta boy sko Brutus. Það heitir hann líka. Þarna... Já, látið Gleisibok vita þess til að spila það. Zombie... Já, Gleisibok gang. Needs a pleasure. Hvað er það að skrifa? Jojo! Hvað segir hann? Joe. Nei, við erum bak við, ég er ekki fendaði sko, það er zombie. Holy shit. Ekki láta á drepa þig, ok, ég er með Bandos og Mimos. Ég þarf að tjekka hvað hann sagði, hann kommentaði eitthvað. Hvað sagði hann? Komdu hvað hann sagði. Hann sagði eitthvað Ingi Þór. Hvað gerist? Þú voru að velda mig. Akkur er þessi zombie? Bestu kveðja Jóhann. Takk maður. Ok, Ég elskar að Jóhann er real fan. Ó já, nei! Leið mér að taka hann, ég tek hann. Brutus. Hvað er það? Heavy maður. Já, við erum búin að slátra zombium. Ég skal taka medkitið það. Já. Getur þú tekið checkpointina? Nei, ég er með 6 mini sko. Sorry maður. Allt í góðu. I have my scar. Oh my god, það er með full rockets. Ég veit að elska zombia og hata þá. Ég elska að fá ammo og ég hata þegar taka damage af manni. Já, förum bara. Ég vil ekki sjá okkur aftur. Ok, fyrir zombiar. Þetta er 1 milljón. Og epic skarandar. Akkur gefur alltaf Brutus sem skar. Epic. Ég er líka með epic skar sko, ég er búinn að rústa þig með þeim. Ég er það ég er búinn að Já, þessi kuppur er yfirlega. Komið! Þetta er góð. Nei. Má ég fá hana competition síðana? Hæ? Má ég fá hana competition síðana? Já, ég tek hann. Og ekki deyja út af þessu. Ég er ekki náttúrulega góður á þessa byssu. Ok, ef þú miðar ekki með 6-shooter, þá er hún bara OP, sko. Já, ég er nefnilega Það er svolítið erfitt. Hvað er? Við erum bara í Shoutingstone. Ok, bye. Hringdi mig að þú ert ekki alveg sem eitthvað. Þetta er bara... Ég held að Viktor verður á svæðinu, þetta er ekkert mál. Þetta er bara... Gera bara cool vídeo. Cool viðbröð-vídeó. Hafa eina mynd með öllu. Ok. Hvað hingað? Ég er bara að fá mig með, sko. Nei. Hvert ertu að fara? Hvað eru eiginlega að gera? Hérna er fullt af zombium. Var eitthvað að Já, ég er bara að brjóta. Er eitthvað að leita? Sick. Áttu benda svo, já. Ég er ekki með hvað mikið tyggur sem er tyggur á. Í skreiðinu, við erum að skreiða þetta. Það koma miklu meira zombiar nú. Sjáðu þið sko, kúrikan sko. Ég er kúrika maður, kúrika kóra. Þetta eru hestanir okkar, við erum að drepa. Herðu, hvað er margir maður? Ég er með 63 zombiar. Ó já, ekki glútið þeir. Ó, hvað á ég að taka hann fyrir? Ok, ég verði að taka hann fyrir 60. Ég státur alltaf mikið í neikvæð þeirri. God damn. Shittur þessi zombiar. Sundu bara... Það er alltaf eitthvað gaman. Maður er bara sveittur. Maður er þessu angur sveittur hans, sko. Já. Bara Úps, nei, var að tjekka henni. Þannig að Rósta fyndi þannig að það er gammal YouTube channel sem Gleisibok er með. Já. Það gerir vídeóin rétt. Já, svona daginn. Já. Já, ég horfði það, fokkið fyndið. Mér er ég bara svo einu sem fyrst Gleisibok hefur verið bara geðveitt krúttlegt barn, eða? Nei, ekki einu á landinu. Ég er ekki á samlega. Hæ? Já. Ingólfur, þú ert ekki nú ofta að horfa á stream til að fara mod, sko. Þú ætti að vera hérna day. Ég horfi eiginlega alltaf að horfa á streaminn, sko.
Það er málið Hvernig gat eiginlega Stefán sett svona Joey Fraser á mods? Hann hefur örugglega horft á svona 3 stream. Já, Joe Fraser nefnilega vinur okkar, sko. Já. Þannig að það er auðvitað. Gæjar, þeir ætla að snæpa okkur. And my bill now. Æ, Ingi. Það eru 2 gæðir með snæpera. Sko, ég heldur hann sé eitthvað bró. Það er það ekki. Það er dútti sem er bara eitthvað að pulda. Koma svo. Heldur hann sé bró. Þetta er góð. I got my ass. Ó já, hitt einn. What? Nei, þetta er þetta var ekki revive-maður, sko. Þeir koma straight inn að ítlum, sko. Fuck, já maður. Líka einhverju neitlausar. Ha? Ég með það? Fuck, pumpkin. Pumpkin-lausar. Ó, það er gæjar. Ég er fastur! Nei! Það er gæjar fyrir maður. Hætti sík. Damage to Langar bara að klára mig gauð, sko. Oh my god, Þetta var ekki hægt, sko. Hey. Fuck, man. Það var hræðilegt. Ég horfi eiginlega alltaf. Ég horfi á streaminn, sko. Það er mesta kjaftaði sem ég hef heyrt. Það er mesta kjaftaði sem ég hef heyrt. Ingólfur. Ertu búinn að horfa á hérna fyrsta vídeo hérna? Eða nýjasta vídeo? Nei, ég skal gera núna. Hvernig kemur nýtt vlogg? Vlogg. Það er bara eiginlega verið tilbúið. Hvað sé það? Ertu að tala um hana ekki? Við erum að klippa. Við erum hana ekki fara neitt. Úps. Hella vídeo. Klipptur þetta sjálfur, eða hvað? Klipptur þetta sjálfur? Bróður með Mushi edita þetta. What? Hvað fucking drasl var þetta? Sér hérna brjóta engi. Ég veit það ekki. Það var glitch. Mushi, maður. Mushi. Ekki báður til gaggaður. Er bróðinn Ragnar Gamer, eða? Já. Hann hefur spilað með okkur. Alveg oft, held ég. Já, hann hefur spilað. Já. Svo segðu mér sem ég vil heyra í þessu sem þú veist ég fíla. Þetta var eitthvað glitseldi hjá hann gráðan. Munnurinn hjá Stefán opnaðist. Já, það opnast alltaf hjá okkur líka, sko. Já, hvernig opnast þetta ekki núna? Oh my god, er þetta eitthvað grein, eða? Svo segðu mér sem ég vil heyra í þessu sem þú veist ég fíla. Ok, það er greinilega eitthvað að. Þeir eru upp þetta núna. Vonandi lagast það núna. Ég ætla að skipta keyboard þá. Þessu sem þú veist ég fíla. Af hverju poppa ekki donations upp? Ég veit það ekki. Hvað? Ertu búinn að donata oft, eða? Blessar Almar. Sko. Á ég að fara í afar. Tjekkum á þessu. Og það er random update. Já, ég held að sé ekki random, sko. Ég held að sé út af því að hann er búinn að vera að krassa á öllum. Það er klálega eitthvað svoleið, sko. Ég er svona svo svangur. Já, replay donations, það er góð punktur. Hver er búinn að vera að donata?
Sko, það víst hérna. Það var komið upp. Jóhann donita $1 til okkar. Fucking meistari. Ég fatt ekki að hann var að donita. Jóhann býr í Kópavogi, hann getur komið með mat og spila með þér. Jóhann, ég ætti að horfa og langar að koma með mat og spila með mér í beinni. Það var velkomið. Er ekki ykkur að vinna á Dominos hérna? Það var hella. Hvað séu? Þetta er heitt inni maður, býtar. Það er eðlilega heitt. Þannig Ingi, eða Stefán. Þannig má einn vinur minn að hann joina, hann heitir Cabriten á PlayStation. Já, veitum við að segja. Ég skal innvæta hann. Ok, gott. Falling Cupcake. Hver í fokk er það? Hella nafn. Óla og Jóhann vinna Dominos. Er hann Óla og Jóhann að horfa það? Halló. Halló. Blessaður. Blessaður. En hann Caprita, hann er búinn að setja hann í chat, spila og eitthvað. Ég er búinn að innvæta hann nokkur sinnum. Ok. Ragnar Ég Gamer. þakka. Ragnar Gamer. Það sjá, koma svo. Caprita, kottu. Það var undan. Það verður með næst á. Ok. Hvað er að tala um hann? Deb. Ég sé bara nafnið á Inga, en ekki eitthvað báða. Já, ég sé bara Inga. Ekki á þér og ekki heldur. Elín Rós Erlingsdóttir, hvað heitir í Fortnite? Ég þarf að vita hvað heitir í Fortnite til að leyfa að spila. Og þú eru að adda Ingi Bauer. Ég er með plan. Hvað ertu með? Ég er með plan, viltu heyra hérna? Datt akkurat út. Kári Klikk. Já, ok. Ég innvæta hann á hann, datt bara út. Ég skal innvæta hann næst. Í þessu sem þú veist ég fíla. Jæja. Stefán þurfti að skreppa. Að gera eitthvað vídeo við með Nóa. Herru Siltus, þú mátt koma í næsta leik. Ójá. Því miður, Kári Klikk, þá get ég ekki gert þessi mod, ekki strax. Þú er bara að halda áfram að vera duglegur. Hvar er ég að lenda? Dusty? Við erum á Dusty. Já, let's go. Basti, þegar við unnum þar og endum á Veiling. Já. Basti, þú vannst í síðasta strími. Hver? Varst í síðasta strími þú vannst. Já. Já, þá var ég með þér og við lendum á Dusty. Einmitt. Þá lendum við aftur á Dusty, það er bara hannig. Tilbúin að það? Svo hann þau enda þannig á Veiling aftur. Það var hella. Það er ekki að gegja þessa pistan. Ok, alltaf tjók að ég bara hans að vera satt. Helvítis, ég vilja hans nýður. Tjók. Ragnar, er allt í góðu eða?
Ég með vibration on. Getur hana? Ég hún ekki songs, því miður. Oh my god. Því miður. Ég vildi geta gert alla mod sko, en það var ekki hægt. Það myndi ekki virka. Það er spurning hvort við gerum sko í byrjun á... Ég skal gera eftir leik þar sem að ég læt alla kommenta sem vilja vera mod og einn heppinn fær að mod. Er það ekki skemmtilegt eða? Hvað segir chatið um það? Þá höfum við bara eftir þennan leik þá fær einn heppinn að vera mod. Og það verður bara bara svona random eins og við gerum á. Engi það er slæm hugmynd. Nei, Sildur, það er helli hugmynd. Mér finnst það að vera helli hugmynd. Ok, fólk er til í það. Gera það. Er það bara ég er bara ekkert hluti með það? Jú, annað. Ég er bara með það. Hæ? Ég fann þetta á það nýja balún. Hvernig er það að trappa? Ok, ég er með fucking skrítið lút maður. Kottu með matpappi. Ég með það shotgun sko. Hvað dansar þetta? Falling Cupcake? Hvað sagðir þér þá? Varstu ekki að dansa eitthvað? Já, þetta. Nei! Oh my god, ég var að fara að Er eitthvað með sniperskot eða? Já. Hvað er? Hver er með sniper? Ó, já, takkar. Hvert er það að fara? Ég að fara í eyjuna? Já. Sko, við meðan þetta er að ná döf. Og með shotgun á maður. Herri, fuck maður. Oh shit. Það er bíl að koma. Hitti hann eða? Já. Ég ætla að ná í þetta dróð. Oh shit. Sælir, já, let's go. Ég er að koma, chilla þess. Þessi zombie er að perra mig sko. Nei. Ég var að fá ammo. Fuck.
Fuck. Já! Græði bara. Æ, nei! Holy shit, man. Oh shit. Oh shit, ertu tilbúin að það? Ég veist það Lói. Ég frikkin Lói dó. Ég er fastur. Ingi. Það var gæða fyrir ofan á. Það var gæða fyrir ofan. Holy shit. Pétur. En þú deyr samt og það skýtir. Þú deyr frá fall damage, sko. Mér er alls um á. Já, ég fann það. Ingi, má ég taka eitt leik viðbót og ég dóta þar ég var sko óslaló. Hjalli Þór Helgason. Hvað sem eigist allt sem þú segir, þannig að ég akkur það þessu. Er þið tilbúin í fall damage? Nei, ég fæ ekki fall damage, svo að ég get double klikka. Gleda. Lögurinn að springa þetta match height, sko. Það er double klikk, hoppaði. Það er típist eitthvað að vera... Þú færi glætirinn. Það er að gera leiðat vettur upp. Þetta er að koma. Oh shit! Ég ætla ekki að vera náðu því. Jú. Já. Já, Ragnar. Já, það er ganska klætt að ég glemdi því. Döður. Eða eitthvað á hann finnir þig. Þetta er nauðsynlega healing, sko. Sko, þarna eru mögulega zombjar. Oh shit. Það í 3 og dreftu og svona. Stoppið, stoppið, stoppið. Stoppið. Stoppa! Hvað er að gera? Snæpa. Ég þori ekki að skjóta, sko, þegar... Prófaði bara. Ég næ einum óstakgráðum gauri aðan bara með svona. Já, hvað sagði ég ekki? Það er bara fyrir skjóta og niður eitthvað. Nei! Nei! Ah! Þetta var hella. Það er allir streamsnæmberar. Voru þetta streamsnæmberar eða? Nei, ég get ekki. Ég trúi því ekki upp á. Herru, takk fyrir leikinn, maður. Guðni. Já. Ég spilaði með þér eftir smá. Ég ætla að lefa Siltus að joina. Þú varst að... Ég var að fara að deyja í sagði en það er alltaf leið. Nei, þú var að spila bara í næsta leik, ég lofa. Ok, sjáumst. Nei, ég lofa, ok. Myndi mig á það í chatinu. Sjáumst. Já, bæ. Jöp, sjáumst. Þið verður að minna mig á þetta, ég er svo fucking gleyminn, sko. Sill. Ok, hann fór líka út. Siltus. Nú náum við win. Við erum með Ragnar Gamer, Siltus og... Hvað heitir hann sem var að spila með mig? Guðni. What up? Hey, blessar. Hey, blessar. Kvöldi. Þannig að við ætlum að reyna að ná... Sælir, hann fór einn annar út á nú kostin. Verður þetta strímið þar sem ég næ MVP statusnum með? Það er eins gott og nári, sko. Þú spurning? Ég vona það. Ég vona það líka. Já, ég vona það líka.
Já, ég vona það líka. Já, ég vona það líka, sko, þetta er bara... Herri, ég ætla að vera þessi, það er langt sinni fyrir þessi. Það var eins og uppáhalds skinnum minn. Já, hann líka. Næs. Býtu allir í Fortnite Murs? Við getum farið verið með skot. Ætlum við? Getum farið skot. Við getum farið venjulegt. Við erum að fara í venjulegt merge. What? Hvað segir þið? Þið er ekkert komin inn. Vokaði rólegt. Þetta er rólegt og þægilegt. Það er bara ég, eða? Hvað, komast þér ekkert inn í leikinn, eða? Jú, hann er þér. Sælir? Sælir. Sælir. Við erum að fara í venjulegt merge. Herru, hvað er að lenda? We're going for the dub. Stefán er að taka upp myndband. Hvar vil ég lenda? Hvar er þið lenda? Svolítið seint fyrir Saltín. Okay. Saltín, nei, alltaf. Ég átt að mat. Hvað, get ég ekki bara panta eitthvað mat og hann kemur hingað? Jú, ég getur panta með AHA. Dominus. Já, Dominus, já. Það eru fokki margir hérna. Ég get ekki panta með AHA. Mér langar ég eitthvað hotlar heldur en Dominus, sko. Já, panta AHA. Já, mér langar ekki Dominus. Ég er að djóka. Gaurinn það! Það er gaurinn það! Þetta grínast! Skulló, skulló! Bullshit. Hvað er það skar? Hvernig varst að segja mér ef þú kemur? Einhver er að koma. Annan er þessi. Herru, what? Þetta grínast! Snúpi. Þetta grínast! Hann þarf alltaf að finna sem hann. Hata. Akkur eru ekki sponsor? Grenades, hvað er að fólki? Akkur eru ekki sponsor af mat? Skell! Við ætlum í venjulegt skot. Betur, var það ekki venjulegt skot? Hvað meinarðu? Hvað meinar ekki ír? Hvað meinar, var það ekki venjulegt skot? Nei, þetta er Fortnite Murs, breyti sér venjulegt. Akkurru? Því að þá er ekki zombjar til að tröfla mann. Ok, þá. Ég er að pöntum pítsu hérna. Mér langar að setja eitthvað hotlara. Pantaðu AHA, maður, yes! Hvernig pantaðu AHA? Hvað er það? Faraðu bara á aha.is. Aha. Ok. Og svo bara loggar inn og bara borgar og pantar, skilju. Innskrá hérna. Netfang. Já, breytum að þessu skjá hérna með hann, hingra aðeins. Hanna. Ok, netfang. Passa samt þegar þú ert að panta að sjáist ekki heimilisfangi. Já, ég er að núna, sko. Hvernig ger ég 8 á svo 12? Ef þetta er enn lyklaborð þá er það Shift 2. What? Eða... Já, ég náði.
Herru, ég einskráði mig bara með Facebook. Nei, ég er ekki loggaður á Facebook. Skoðum. Stofna aðgang. Ingið. Ingi. Má sjá. Djúvill er þetta gaman. Má sjá. I'm not a robot. Ok, og hvað gerir ég? Senda. Það er þegar til reikninga með þessu. Ok. Hingra aðeins. Ég er að reyna mitt besta hérna. Koma svo, Stefán. Ég heiti Ingi. Leðu þér Ingi og hætti sig. Það sjá, ok, veitu. Sko, hérna erum við með gjafabrið kókosolíunut. Ég er ekki að fara að gera það. Þetta er bæðið ekki spons ef ykkur að pæla í. Hvernig fer ég, hvað leitaði matur til dæmis? Ef ég opna menni og það ætti að standa veitingar. Veitingar, ok. Hvað segir chatið? Hvað vil ég að ég borði? Eitthvað eins og þér finnst skirnilegt. Ok, fárlega góð punktur. Tjöld. Á! Sko. Má sjá. Ég nenni ekki eitthvað svona veseni, ég panta bara Pizza King. Pizza King, hvað? Stala. Like. Herri, mér finnst það ekkert gæðilega, ég panta bara Dominos, fuck it. Opnum tiltitt. Ég væri til sushi bara... Já, ok, Mér langar meiri mat en það, sko. Droppi greasy. Já, ég... Mér langar að fá mér eitthvað skrítna pítsu. Ok, bara degið, það er skrítið. Ég vil bara deg, ekkert meira. Það er skrítið. Það er frekar skrítið, sko. Hver þarf deg? Þú bara panta bara loft. En nú panta pítsu en ég vil ekkert brauð. Hvað gerist þá? Það var ekki einni pizza. Fæ ég þá bara allt... Hvernig? Það færðu bara pappkassa. Nei, Kannski. hann lítur að fá topp. Já, bara topp. Ok, ég þarf að skrifa eitthvað skemmtilegt, sko. Sko, mér finnst Texas barbecue geggjuð. Af hverju þurfti ég að fá snæpir í einu kistunum minni? Má sjá... Hann er one-shot hann. Ég fæ mér bara... GG. Hvítlisbrauð með pönnubót. What? Er það hægt, eða? Ég myndi gera það að vera hægt. Ef það er hægt. Er það hægt? Hvað er fá mér? Hjálpið mér, strákar. Oh shit. Mér finnst þess að enginn sé... Ó, er ég að deyja? Nei, þetta var... Jú. Nei! Hvar ertu, Ingi? Jésús. Ég dó. Já. Wow. Ég þarf að fá bandið. La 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 la. Það er busskampur. Ég er bara... Ingi, er þetta ekki... Æ, ups. Ég ætla allir að hafa hægt að horfa út af þessu. Hann lífaði, sko. Ásakið. Mér hafa brílt í röddinn eftir það. Vera gólandi enn út á. Já, ég held það.
Fokkaðum það. Herru, hvað er ég að fá mér? Mér. Mér langar í... Hvað er ég að fá mér? Hvað er hérna extra? Ertu að grínast? Helvi... Ég elskar hvað hættu að blóta. Dominus extra. Klassísku bot, já. Stærð. Lítil. Hver núbi? Ekki þú, Saltur. Ekki Saltur. Þú ert ekki Klára núbi. pöntun. Ég hvað færi þér? Það er taka meðlætið það. Sko. Hei, spyrðu chattið. Já, en sko chatti segja alltaf bara eitthvað rugg. Bara pepperoni, skingu, kleiparost eða eitthvað. Cheesy bites er þetta ekki. Sko, ég var núbi. Klára pöntun. Þú ert núbi. Ég var ekki að tala við þig. Ég get ekki fengið hann að senda heim. Akkur ekki? Ok. Ég get ekki fengið hann að senda heim. Frábært. En gaman. Ekki það. 4 killstrákar. Þetta er... ekki leikurinn þetta. Nei, ég þarf öll að fara og... ég ætla að leiða ykkur öðrum. Kem ég eftir... þetta smátt og... Var að bóra Dominos, já. Þetta er núbinn. Immi. Þú vil að sýlt þess að slótra. Ég veit. Það líkar ekki við þessu. Dansaðu. Þetta er dans. Ok, hann lífaði. Hver? Það var... það var lífa... þannig að... það var ekki spektitan og... hann draf ykkur og var ekki spektitan. Þið lífið spektiti. Var... Sækkaði mig með mig í löpunum eftir aðeins. Í þessu sem þú veistir fíla. Ok, bunny hoppaði, þá kemstu ógstlega langt. Bara bunny hoppaði. Það virkar ekki lengur svo. Nei. Jú. Nei. Ég gerði þetta. Því að þú getur bunny hoppað einu sinni þegar þú pullar út glætir. Nei! Skellihýr! Af hverju ég get að fá heimsendingu? Hvað er það? What's up? Stráka, vitið af hverju ég get ekki fengið heimsendingu eða? Nei. En það sem ég veit er að það var bull út af því ég náði að builda vegg á skannum mínum. Djús bull. Þetta er svo mikið bull. Þetta er svo mikið bull. Herri, ég hringi bara og panta pizza það. Er kannski ekki hægt að panta heimsendingu á litlum pizzum eða? Jú, ég hef oft Og verður held ég að panta pizzu, eða sko hringja. Nei, þú getur pantað í gegnum appi til dæmis. Ó, já. Ég veit á þetta, ég pantaði mér nýlega bara pizzu, sko. Hvað stað er þetta í Subway? Hvað er byllið þetta? Pöntum hérna pizza, Dominos. Svo Guðnur er brjálæður að mér hana. Hvað segir El Chatos? El Chatos Tabacos? Herri já, eftir hennar leik þá ætlum ég að leyfa ykkur að vera mod. Þannig að ef þið langar að vera mod þá verður tilbúin að kommenta eftir hennar leik. Nei, og einn heppinn var að vera mod. Jú. Nei. Jú, hann fær einn að vera mod. Það er svo slæm. Hann fær bara að vera í 1000 klukkutíma, skilur eða eitthvað. Ok, þá er alltaf læg. Okkur heitir livestream eftir random duos, það er ekki að gera. Já, það er Stefán að kenna. Skal breyta nafninu á þessu fyrir þig. Stefán var að gera það. Strákar, komið til þitt. Já, kennum Stefánum. Ég ætla til það. Til þitt, strákar. Allir til að kenna Stefánum. Ok.
Skrifa chat, allt Stefán að kenna. Allt Stefán að kenna. Maður sjá. Djúvill ég setjum tilted, sætleti. Í þessu sem þú vistu fíla. Ingi, er það ekki svo one eftir það? Ekki fucking sjens. Af hverju ekki? Þú veist af hverju. Nei, ég veit ekki af hverju. Þú veist nákvæmlega af hverju. Maður sjá. Ertu heima? Yeah. Ok, ég er að lenda, það er allt í góðu. Kjartan segja sér alls ekki góð hugmynd, hvað meinar það? Ég mekki þann þar. Ok. Æ, ég dör. Revive. Ragnar. Revive. Ég get ekki gert 2 hluti í einu, sko. Ragnar, ekki þrjóingi. Vantar sjokkan á hann. Ragnar, ertu með sjokkan á hann að vera? Nei. Hvað það er gæðin að beintir ofan okkur? Fór þessi krakki. Ég veit að það sé fór. Þar ég búinn að breyta nafn á þessu. Allir sáttir, Hvað er eitthvað með mér annar að fara að finna sér einn? Got you. Oh my god, ég vann ekki. Ég ætla ekki að droppa tillit aftur, það er alveg klart mál. Hvað er það lélegur eða? Segir hann sem er bara dóinast instantly. Sko það er því að ég reyna að panta með pítsun og laga nafni á streaminu og eitthvað. Ég er að vinna hérna, sko. Ég er vinnur. Ég er líka að vinna hérna. Já, true. Ég veit ekkert. Já, hvað er hann? Það er band hérna. Lúti hérna. Það tekur þetta. Má ég fá minni? Já. Í þessu sem þú veist ég fíla. Hvað er það hérna inni? What? Holy shit. Hvað núpið? Hei, það er meira hérna hvað þið? Það er meira band. Æ, af hverju? Þetta er hardal. Af hverju get ekki breytt postnúmer hérna? Oh my god, ég get allt aftur. Ég get ekki breytt postnúmer, frábært. Nú hringi ég. Ekki gleyma að mjúta mikrofónu. Já. Allir ykkur. Copy Ertu að grínast? Ég Ragnar nokkaði guðuna bara lengst í maga. Æ, upp.
Það er gæjar í supermarket. Ei, Guðni, að fólk gæjar niður í garasi að það niður undir þingunni sem varst að skjóta á. Nei. Það er svona að það ég vita. Hann var alveg að bút. Það droppaði niður á supermarket. Strákar, pushið þetta, ekki vera svona eitthvað safe. Hvað þeir eru í fæti og getur gert það? Hættu að spila safe, pushið. Guðni bjargaði svo mikið af það, sko. Oh my god, það er lagt það. Gefum smá strákar. Jæja. Þetta gekk vel. Ég er búinn að mata pítsu. En það er mekkit. Mekkit er það. Þú veist ekki hvað ég vinnur fyrir í rauninni. Ég er að skipta lyklaborð, afsakið. Þú veist ekki hvað ég vinnur fyrir í rauninni. Þetta okkur fyrir rauninni. Spila hálf. Herri, já, mod maður. Sildur, þið líst ekkert á þetta? Hæ, greinlega ekki. Það heyrist alveg mér. Já, já, hvaða bull er þetta? Hvaða bull er þetta? Heyrið ekkert í mér í leiknum, eða? Jú. Ok. Heyrið líka mér á hann, eða? Nei. Hefum ekki nýtt þér. Ætt. Það er 30 mínútur í matinn minn. Já, það er gæt. Já, hann bara tók mig.
stað fyrir sig. Þetta er æsispennandi. Ingi bara ekkert að tala. Já, ok. Takk fyrir að friða drif. Tekin að éta. Herru, allir að kommenta núna sem vilja vera mod. Ég ætla að setja nöfnin ykkar í random. Today we're going to the ice cold, yeah. Mod. Ingi. Mér langar að mod. Já. Hvað pantaður? Mod. Mér langar að mod. Mér langar að Hvað mod. pantaðu þér? Ég pantaði með pítsu. Mér langar að mod. Mér langar að mod. Ok, sko. Ég var að fá partíma frá Ingo Lér. Ok, wow, hvað er margir að kommenta? Fuck man. Mod. Það var kannski eitthvað jafn góð hugmynd og ég held. Mér langar að mod. Mér langar að mod. Skrifa mod. Mod. Skrallin. Mod. Mod. Ok, byrjum hérna. Ekki mod. Patrekur Þorsteinsson. Ok. Mér langar að mod. Guðni 76. Ég veit ekki hvað mod gerir, sko. Ekki heldur. Nei, ég þarf ekki að sækja matinn minn, hann kemur. Hvað gerir þetta mod? Elín Rós Erlings. Ingi. Já. Nadia Holm Jónsdóttir, við vorum búin að lofa henni senast að streama að hún mætti spila. Við þurfum að leyfa henni að koma. Já. Mod. Mér langar að mod. Guðni Mod. Þór Valþórsson. Ok. Já. Hvað er þetta? Pelite. Eða... Mér langar að mod. Pelite. Þess að Guðni Þór Valþórsson, það er ég. Ég kláraði battupassin með því að klára 1 battupass. Djöfull er margir maður. Mod. Bergur Óli Þessi er Ingi. Þannig að Guðni Þór Valþórsson, það er ég. En ég heiti samt Guðni. Ok. Þú veist hvað ég heiti það? Logi Friðriksson, ok. Ingi, ég er ekki viss hvort þú veit hvað ég veit, hvað ég heiti. Ég veit ekkert hvað þetta er. Ég er nú bara hjálp það, sko. Nadia Holm Jónsdóttir. Bara spamma mat. Ég er með hella hugmynd, eru þið tilbúin að? Nei. Ég ætla að hafa neðst sem er bara kappslokk allir og ef það lendur á allir þá verða allir mod. Nei. Það er fokkið fyndið. Oh shit. Það er hella. Þá er þið báðir líka. Er það ekki góð pæling? Það veit bara eðalegt. Er það samt það? Það er slæmt, ekki gera. Ég verð að gera það. Ég er búinn að segja það. Hvernig hérna... Allir nema 2. Er ekki hægt að taka... Ekki harta... Nei! Ekki... Er ekki hægt að, þú veist, taka fólk út sem mod, eða? Jú, það er bara svolítið mikið vesen. Er það samt, eða? Verðum þá bara modda að eilífu, eða? Hvað gerir þetta mod? Ingibjörg Albertsdóttir. Ingi, hvað gerir þetta eiginlega? Þú bara... Blá Tómas og svona. Þetta er basically bara, þú getur, þú veist, verið í chatinu og hjálpa til að gera gott. Þú getur kickað, bannað, þú getur timeoutað, þú getur... Mér langar að sjá hvað gerist að koma allir, sko. Ég er pyrraður eitthvað myndið timeouta mig. Ég streami minni deyja. Hei, hvað heitirðu? Hver? Ég? Ég heiti Ingi. Nei, þarna gæinn sem að væri pyrraður ef hann væri timeoutað, hvað heitirðu hérna á YouTube? Willi B. Gunn. Heitirðu Willi B. Gunn? Það, ég? Ok, er það tilbúin að? Nei, gæinn svona...
Við erum að gera tónlist hérna. Illuminati. Illuminati Song Remix. Já. Ok, tilbúin. Verði í steffa lagið þitt því nokkar sögum. Ice Cold Squad með ykkur. Dennilega samt random squad. Ég elska hvað Kjartan bara ándjúks treysti mér. Ok. Svo ítar á mót svona. Haldið ég myndi lenda allir. Já, ég DJ. Það er óþægilegt fyrir stream. Ok, er þið tilbúinir það? Komið þið sæl. Já, ég er tilbúin. Ingibjörg Albertsdóttir vill ekki vera mat. Ok, ég skal taka út. Ég vil fá alveg þögn. Elírós er einstur að fuck. Ok, er þið tilbúinir? Komið þið sæl. Við ætlum að velja randomly einn einstakling. Mér langar að vera Mud. Hver verður valinn? Gunsi Big Gamer. Það er eitt catch. Það er neðst eru allir broskall. Ef að það verður valið, þá verða allir mod. Ef það er valinn, hendið, ekkert. Hvað sér þá? Ingi út að bæta statla. Statla Já, statla hérna líka. Eru þið allir tilbúinir? Maður heyri ykkur? Bæta statla. Já, verður tilbúinir. Kjartan, þú ert heimskur, hættu þessu. Það er skellilegt. Ok. Getur ekki bara að bæta inn líka enginn, þannig að vera enginn. Nei, það er alltaf einhver að vera valinn. Allir tilbúinir? Gæðu drafnist. Já. Er það að hlusta livestream eða? Þetta er alveg hella drafnist, sko. Ok, við þurfum að hafa í lokin hérna. Ok, tilbúinir? Ok! Hei, ég sagði nei í chatinu. Hver var það? Patrekur Þorsteinsson. Sæll. Patrekur kommentaði. Ok, skættir Ingi. Hvað segirðu? Bara klappi fyrir honum eða? Klappi fyrir Patrik Þorsteinssoni. Ég ætla ekkert að klappa, þetta er heimskjaður Ingi. Ég var smá stressaður. Oh shit. Sko, maður segja. Hvað er Patrikur Þorsteinsson? Ég held að var ekki í livestreamin sig. Það myndi ekki kæftinu myndi fara aftur. Herðu, Patrikur Þorsteinsson. Hann var fyrstur til að kommenta og hann var valinn. You have a great responsibility. Slæm mistök. Patrikur. Ingi, horfðu... Add moderator, við tilbúin það, já. Ingi, horfðu aðeins á Fortnite og sjá hvað ég geri. Veitu við, þetta smá. Add moderator, Patrikur, til hamingju. Þú verður moderator sem eftir er þessu strími. Og eins gott þú standið þig vel það. Tómas. Holy shit, ég þarf að ná í hlægtak með þetta eitthvað sko. Hann er moderator núna. Tilbúið. Patrikur Þorsteinsson sem ná moderator for channel. Hann á klappskílið. Patrikur Þorsteinsson. Og að byrja hans að ná í hlægtak mitt. Ég er fljótur. Vona ég. Ok, Ingi, horfðu aðeins sem ég ætla að gera. Þetta var dramatískt maður. Hvað ætla að gera? Ertu komin í lobbyið?
Ég er komin í lobbyið. Ok. Þú klikkaði það? Svo kemur hérna. Lex. Æ. Veit hvort ég á bara að koma hérna. Herru, let's go, Siltur. Siltur ekki að byrja til Nadíu eða? Já. Herru Guðni, þú ert búinn að taka 2 leiki núna, við ætlum að setja... Já, það er alltaf lægt, sko. Þarna, þú fór kannski að spila með okkur aftur eftir smá. Ég ætla að reyna að róta þér þess. Já, það er alltaf lægt, sko. Takk fyrir leikina maður. Bye. Má sjá... Hver... Ég segi við náum Nadíu og Elínósinn. Sko, hvað heitir Elínrós? Er það ekki... Hanna Klikk. Kári Klikk. Kári Klikk. Má sjá... Hann er ekki inn í Fortnite. Ó, það er ekki gott. Patrik, þú verður moderator allavega í þessu strími. Við sjáum til, ef þú stendur vel, þá kannski farið áfram. Maður sjá... Hver er Nadia? Hvað? Hún var, minnur að hitta Nadia Holm Jóði eða eitthvað hann er. Það er enginn þann sem heitir það inn í Fortnite, sko. Og Kári Klikk er ekki heldur, sko. Jú, hann er þarna. Jók. Það. Heimskulegt secondband sem þetta er. Útskýri bara hvað mod er, Siltur. Velkomin. Hæ. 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 Loksins. Loksins. Hæ. Getum við tekið bönn? Já, þetta er... Hvað er það 2v2 eða? Nei. Jú, ekki séns. Kári Klikk spyrir 2v2, kom svo. Eftir hennar leik. Við segjum kikku Ragnar og komum Nadíu inn eftir þennan leik. Jú, eftir þennan leik. Já, eftir þennan leik, já, það er hægt. Og þá tökum við 2v2. Kannski. Nei, það er ekki kannski, við ætlum ekki að gera það. Ég sé bara, sko, nafna á Siltis og Inga. Já, þetta er gaman, sko. Jú, það er... Hafið komið til leiks í einhverjum með... Það er eitthvað með hittum matchmaking. Ingi. Já. Viltu taka 1v1 einhvern tíma? Já, ég er alveg til í það einhvern tíma, sko. Of course. Við erum PC-tímið. Ó, já. PC-tímið. Þannig eftir þetta og tökum við hérna... Tökum við 2v2. Getum við tekið 2v2 eftir þetta? Já, gera það. Ok. Hvað er að lenda? Við að lenda tiltið. Við lendum á einhverjum stað sem við getum inni hennar fyrir leik. Já, við að lenda tiltið. Sem hvað? Við getum inni leik. Sem getum leik, já. Það er tiltið. Þannig að við ætlum í 2v2 eftir þetta. Og Ingi, þú hefur ekkert með það að segja. Ingi, var þetta ekki gott símtal á hann? Hella símtal. Við þurfum að hafa ofta svona símatíma hjá okkur. Þið þurfum bara að gera svona hálfgerðan útverf svona section af livestreaminu. Það er svona hugsað, sko. Hafa bara... Það sem fólk getur bara hringt inn. Já. Hvað er þið? Bara útvarpsþátt í beinni. Ok. Það er ekki gott að lenda upp í klukkutíð og einhver annan er í byssunni. Það verður ekki það.
Ok, hvað er ég að fara að gera? Ég er búinn að reyka. Oh shit. Síminn hjá mér er 775 721. Já, hann fór í byrtu. Rífa hann nú. Ragnar Gamer er farinn. Það er bara deyður. Er Ragnar Gamer að skýta? Eru þið að fara að gera eitthvað eftir leikinn? Hörru. Já, við varum að Q2. Ég hitt hann bara ekki neitt. Getur. Herri, já, ég gerði vídeó fyrir Digi Morsbúi. Það er rétt hér. It's true. Ekki gefa upp hans stefnur. Þú veist, af hverju mátti ég ekki vera mod? Þú veist. Já. Þú bara, því miður ekki. Ég get ekki adda Nadju. Því miður. Tökum eitt svona leik viðbót, þetta var svo stuttuleikur. En getum við farið í 2v2? Já, eftir þetta, við þurfum að ná að finna, ég get ekki adda Nadju og hún er ekki búin að adda mér, sko. Hver er Nadja? Hún segist hún á leiðinni. Það er hún sem er að fara að taka 2v2 með okkur. Hvernig vil ég hafa liðin? Þú veist, ég og Ingi inn í þig. Ingi sökkar. Það var einhver að hringja mig. Ingi er það þú hér. Býta, Ingi var ekki að hringja. Ok. Já, ég tjekkur þér. Yes. Ég var alveg til að vera 2v2 eitthvað tímann eða eitthvað. Já, kemur setna. Ingi með hittin matchmaking delay enabled. Ingi. What? Það kom bara, ég gerði ángurs ekki, sko. Já, saganir. Það er bara setning, svo. Ég næði ekki invita hann, Ingi. Aha. Dammit. Gunnsi ætlar að koma með eftir. Gunnar ætlar að vera með. Þá náum við win. Það er bara hannig. Það er bara hannig. We too late. Óbúið, þetta er bara trúlega bjóðum. Óbúið, þetta er 17 metri. Ingi. Já. Nadja joina Ég okkur og eftir þetta. Ragnar Flissar eru vinir það. Og hann sagði að þetta bíf væri ekki enda því að það skulle vera í gerð. Það bífið væri ekki enda. Sem að hver var að tala sér? Þannig að Flissborg segir að bífið er ekki enda. Er hann að segja sér ekki ennþá eða sé ennþá? Ekki. Já, ég veit það. Og þú segir á hann í styrjunni að þú vilt fá hann oftur, að þú vilt fá hann oftur. Nei, ég sagði ég væri til að fá að spila með hann. Já, og þú segir að bífið væri. Nei, ég sagði það var ekki. Það ekki, ég sagði það var ekki, sko. Nei, þú sagði. Vistu eitthvað að það? Ingi. Ingi og ég gleymin, þetta er alltaf lægstrákar. Ég sagði ekki, ég lúg. Nei. Ég lúg. Ég skal sko að ríkja þetta. Inga var bannað að ljúga, þú veist það? Þú veist að ljóta manafólk til að gera eitthvað sem það vill ekki? Ég líg aldrei. Það er bannað að ljúga litlum krökkum. Ingi, hvað ert að ljúga litlum krökkum? Ég er ekki að ljúga. Ég og Glazer vs. Ingi Báður Sildur. Það var þetta hellað. Hver sagði þetta? Ég væri samt að ég væri alveg hreinskil, þá væri ég til að taka Gunsa B með mér í lið, sko. Fyrir ekki heldur en... Á móti? Á móti Glazerbox og hérna Aroni Ísaki. Vá, viltu Gunsa í lið með þér í staðinn fyrir mig? Já, ég held að. Ingi, ég held að við höfum vinir.
Sko, ég og Gunnar erum nefnilega sko... Já, þú ert enda betri vinur minn heldur en hann, ég og hann. Tjók. Ingo að fara að búa til meira bíf. Hver er þessi Siltus? Ég veit það ekki. Hver er Siltus? Beef. Trigger. Herru, hver er rugli? Kári klikka slátraða? Hann passi ykkur Mary Poppins gjör hana. Ég veit að ég er ekkert klikkað eða vissu það sko. Hver Ingi að drekka Shield beint í hliðina. Mary Poppins og svo fuck. Ingi, minn Akkur. það kemur eitthvað svona 5 bjóða þetta. Ég einu styrði mig. Má ég spila? Hei! Þú erum að fara eitthvað túr. Þetta kom hér. Ég er ekkert nats. Hann er gæja, kampbækina lengur enn í bát. Æ, þetta er bara... Oh my god, ég er bara óhátt. Vagnar var eitthvað lengst í bát. Ég sé hann ekki, ég bauð. Já, ég traf svona til nota ballón, sko. Þetta er liðlegt sem ég gert. Ég er hættur, sjáumst. Tjók. Ég er næst meiri. 2v2 þetta Ingi. Ertu ekki til eða? Tökum eitt leik auðvitað sem að Gunsi B kemur. Nei, Nadia er loksins búin að adda mér. Þannig að við getum loksins inn á Þá eru Gunnar bara með. En þá erum við 5. Ég er gæja maður. It's too late. Vilja að við förum í 2v2 eða kommenta að við viljum fyrir 2v2 eða taka vannlegt? 2v2. Einu veitum Nadia loksins. Getur við spila með Gunsa? Getur ekki einu veitað henni. Já, ég væri frekar til að spila með Gunsa og taka eitt leik. Já, ég nenni ekkert að spila með ykkur. Ragnar. Ég var að kikka Ragnar í leiða Gunsa að koma í eitt leik, svo einu veitað Nadia og fyrir 2v2. Já, Ragnar, takk fyrir leikina mér. Sjáumst Ragnar, bye bye. Bye. Halló, wow, minni leikum, wow, Hvað sé chatið? Ég var... Gunsa B, Gunsa B. Þetta er ekki ekki, sko. Þetta update að minni hreyfist, það er alveg klikkað, sko. Það er þetta hellað. Getur við tekið Gunsa B? Já, ég er einu mættunum. Út af hann er cool. Það er fucking... True. Gunsi B joiner eitt leik, svo er Halló það 2v2. Gunsa B aftur, halló Gunsa B aftur, við hittumst á hann. Blessaður. Blessaður. Blessaður Gunsi. Eller? Segist. Kári, ertu til í að vera hérna sama skinn á því? Íból. Já. Ó, ég er fucking kongurinn hérna. Nei. Ég á ykkur. Ég geta ready. Nú er ég kongurinn. Nei. Nei. Skiptum skinnrúðum. Kári, ertu klikkaður? Þú getur spurðið þig það. Ég ætla að ná í vatn. Haldi þessu streami gangandi, Siltus og Gunsi og Kári. Blessa stream, hæ, hvað segir gott? Ég ætla að lesa komment. Ég skal líka lesa komment. Þetta er Lalli, Nadia, hæ Lalli. Ég heiti Siltus. Halló stream, halló, ég heiti Kári og ég er algjörð klikkað. Fangar að segja mod, nei þú mátt ekki á mod, sorry. Patrikur er að segja ekki spamma, hlustu á Patrik er mod. Sorry. Default gang, það er rétt. Patrik þekkir hérna Nadia, hann er úr Naustaskóla. Ég er svona síni. Svona default gang. Wow. Lalli líka, auðvitað Lalli líka, sko. Já, þetta er Gunsi. Þetta er Gunsi B Gamer. Hvað er það líka? Hver heiti Gunsi B Gamer? Hann er að stela nafninu. Nei, þetta er ekki Gunsi B Gamer, sorry. Ég er... Dammit. Það eru pítsan komin, býða þess.
Ingi er ekki einn í lobbyinu. Ingi. Hvað? Hvað er það? Ingi er bara ekki einn í lobbyinu. Nei, hann er ekki... Já, Ingi. Ingi er ekki við. Hvað? Ingi er ekki við, sorry. Hann er bara við frá mánudögum til miðvikudag. En hvað föstudag? Hann er ekki við á föstudaginn, sorry. Þú ert að koma aftur á mánudaginn. Já, en á laugardaginn, á sunnudaginn. Nei, hann er ekki við, sorry. Já, en þú veist, ég og Ingi erum good team. Þú veist. Og því eini sem ákveð, nei, Guns og ég eigum ekki battle person. Það er það. Eyði fyrir peningin í Epic og Get Skins. Hell yeah! Ég veit orðað. Ingi, þú joinaði ekki leikinn okkar. Ingi, við fórum sko í leik, við vorum bara 3 og svo komst þú allir bara... Hvað, náðu ekkert að fara í leik? Þú joinaði ekki. Nei, þú varst í lobbyinu alltaf tíman. Hvað segir þið? Þú varst í lobbyinu alltaf tíman. Hvað mennur þið? Æ, við joinum leikinu, þú varst í lobbyinu á meðan. What? Já, þetta gerir stundum. En náðu ekkert að fara í leik núna? Ætlum við Jú, ekkert að við byrja erum að leik? bíða eftir einhverjum hidden matchmaking delay. Herru, Hvað er það? Er Glazerbox til í þetta? Til í hvað? Að spila? Ingi, leiðu nú fólkinu sem er nú búið að panta og bíða viku með að spila. Að leiðu því að tjóna. Já, þú veist, ég er búinn að spila sko... Ingi var að Gunsi, hendur Gunsa hérna inn. Já, Glazerbox. Ætlum við ekki að byrja að leik, já? Það verður til. Ég ætla að pissa, bíða hér. Ég ætla að hella bakna. Hann er svona boogie beljan. Og við lendum ekki á kirkju. Haha, Gunsi. Haha. Bíða aðeins, ég kemur smá. Shit, já, þig. Æ, þú stendir nákvæmlega sem verður ekki að pýramida. Spooky. Kom inn. Boom. Tífusgeng. Hvað er ekki aðeins opið þitt? Ingi er ekki komin aftur. Tífusgeng, þá subscribe á Splón. Stundum. Og byrjum að spila. Spooky spell. Herru, við þurfum að Siltisingi báðar var fyrst mig og Glacier ef þið eru ready í real match. Já, þeir eru eitthvað að reyna að ná í 2v2 hérna, sko. Ég skal taka 2v1 á það. Gunsi bara eitthvað smá svona flexa hérna, sko. Herru, það er alveg dútur hérna, sko. Já, og ég klúraði droppinu minni, þannig að ég er ekki að droppa með ykkur. Já, ég klúraði svona eila. Já, ég er á 3 hérna fyrir utan, sko. Og ég er bara með pumpkin launcher, boys, þetta verður góða leikur. Ég er ekki að fara að deyja strax, sko. Gleymt því, sko. Halló. Ingi, hann er í húsinu. Ingi. Hann kláði mig ekki. Ingi er ekki fyrir nálægt okkur. Ó já, jokes. Gunsi. Halló, hver er það? Gunsi. Já, ég var fucking low, sko. Það skiptir þér máli. Ó. Uss. Datt hún nú? Nei! Woo! Hvað er í gangi? Herru, takk fyrir þetta. Sjáumst. Næ. Hvernig er ég ennþá á lífi, maður? Við höfum ekki að vera lífi. Á, what? Hvar var hann? Nei! Hvar eru þið, fuckar? Ingi? Ég er bara rétt, ég er hlinnaður. Ég er fyrir aftur þig. Já, hann er upp á þakkinu. Já, ég er fyrir aftur þig. Í íst.
Southeast hjá þér. Ok, ég sé hann, já. Stoppa. Lengst í burtu, það gæsi. Ég það fokast í. Hann samt ekki að koma. Ég tikkar þetta rætt, byggðu upp á fljúðu, fljótur. Hann að koma. Ingi! Já, ég á leiðinni. Byggðu upp á fljúðu. Já, ég að fljúga núna. Hann að brjóta á sig. Ingi, ég sé þig. Ég 16, 14, 12. Fljótur núna. Ég er koma. Nei, Oh my god. Oops. Oh my god. Já, ég elskar tróla. Ok, það takk þetta 2 núna. Ég ætla að sé tekinguna. Það sko alveg til í takki á lyklaborðið ef við vissið það sko. Ingi, hvað er takk í það? Það er hana stórið eða? Ég hef aldrei séð hann að taka. Ingi, svaraði líka Ingi Rules. Hvað segir hann? Hann sagði Ingi Bauer, kom hann fyrir mig 2-2, ég og Glazer versus þú og Siltus. Ég skil ekki, Glazer ekkert búinn að kommenta á þetta stream, þannig ég veit ekki hvort hann... Nei. Já, jú, hann búinn að kommenta einu sinni. Ingi svarar. Ingi Rules, Ingi Bauer minn svaraði Glazer kommentar. Já. Ingi, hann sagði að allir það komið til mín að því það stream að koma hjá mér. Hvað að því að það stream hjá mér, hann streama núna sko. Hella? Og ég veit ekki til að subscribe og like og ég er ekki bara að like ykkur. Það er gott að fá mat maður. Ég skiptum út Kári Klikk og Nadia. Nei, Ingi, við erum búin að lofa hérna 2v2. Getur ekki bara hægt það núna. Ég er ekki bara að henda Gunnar út, sko. Gunnar kemur svo bara aftur. Og núna lendum við á fucking basic stað sem enginn fucking lendir á. Hvað er það? Ég ætla að hinga. Þetta er samt besti staður í heimi, sko. Siltus, Siltus, please, ekki, Please, ekki hvað? Ekki fucking lenda á Paradise. Wow, ert þú að blóta? Þetta er friendly stream, sko. Klukkan er bara 9, sko. Og meðan blóta þessu viljum eftir 10. En sko, málið er, hann heitir Kári Klikk, þannig að hann má eiginlega basically segja sem hann vil, sko. Hann er náttúrulega klikkar í Kókabörs. Hann er klikkar. Ég klikkar í Kókabörs. Nei, Kári, ekki Jesús. Kári er náttúrulega, hann er rugglaður, sko. Nei, hann er klikkar. Kári, þú ert klikkar. Hann er örgulega klikkaðasta mannska sem ég þekki. Ég er sammála. Þú ert örgulega lélegasta mannska sem ég þekki. Ég er að fokk ég er. Hann átt mig, ég veit ekki hvort ég svo í nótt. Hann átt þig eins og ég er að borða þessa pítsu sem ég er að borða þetta. Hann átt þig eins og... Já, þú fattar tjóki. Ég veit hvert þetta fara með þetta. Þú voru að tala um að borða pítsu. Já. Það er svo mikilvægt. Pítsan komin. Pítsan er komin. Ég held sko á pítsunni með hægri hendinni, þannig að þetta er mjög erfitt fyrir mig, sko. Ég þarf alltaf... Má ég koma að því minn eitthvað svolítið í pítsu, þú veist, það var fiskur í matinu og ég borði ekkert fisk, má ég koma? Því miður, þá er hún svo lítil, Er hún svo lítil? Það eru balloons hérna. Ég pantaði litla pítsu og ég vissi ekki að það væri svona fokkið lítil, maður. Einhver balloons, eða? Ég er með 2 byggsíl. Ég er með balloons. Balloons? Sjöldlega góð pizza, skoðin. Ég kefti líka súkkulaði gott. Ég heyri ekki í þér, haha, ég heyri ekki í þér, Ingi, haha, ég heyri ekki í þér. Mér er allt sama, haha. Ingi, Haha, ég heyri ekki í þér.
Bless. Hvernig kemur næsta vlog? Á morgun. Þú ert að fokka í mér? Já, þú sagðist ekki heyri í mér, þannig ég er bara að tjekka. En hvernig kemur það? Ertu byrjaðir að klippa það? Við erum byrjaðir að klippa það, já. En þú veist, viltu. Viltu siltu? Ég vill. Ég ætla ekki að taka þessa flöður. Herru, förum í hérna Paradise. Og hittum hennan vin okkar. Þeir með heavy-söktan eða eitthvað? Sko, ég sjá ekki að góður að spila. Ég fann para. Ice cold og þú veist, já, að þau mista það. Ég veist með 2 pixel, getur það eitthvað siltis? Hvað? Ég með 2 pixel. Hæ, siltis, við erum báður upp. Stinsi, ég með 1 pixel. Hæ, ekki. Hæ. Herri, ég er að fara inn í Paradise. Það er alveg eitthvað spott ekkert inn í Paradise. Ég sé, nei, þetta er fucking drasli maður. Hatt þess að... Ég veit þetta, þetta pyrra mann gæt. Ok. Drepa hann. Ég minni það. Ég veit ekki að gera diss-track á hann. Gerðu diss-track á hana Glizbox? Ég er að djóka, Glizbox er mistari. Gunnar, gerð þú diss-track á Glizbox? Ok. Hver er það? Ey! Þú veist alveg hvað Glizbox er þetta. Úr frá maður. Ég var að taka þetta rift sem er hérna. Já, endilega. Let's go. Ertu þetta roska, Ingi, skipti í byssu og fljúðu til okkar. Ég veit það ekki, byrja það. Það er alveg verið að fylla að borða það, sko. Hvert er það? Kom okkur hinga. Ok. Akkurat. Hoppaði niður. Æ, fuck. Ég fyrir ritti. Ég fyrir ekki ritti. Getur maður skotið blöðum? Ég fór það. Hann er nóg hátt, koma svo. Gunnsi, hann getur alveg glæta, hann er nóg hátt. Það er gæir hérna á Corrupted area-inu. Hvar? Pushum það. Hvar? Það eru voru ræður bara. Hann er uppi í bildfættinu með það. Nei, ég er bara niðri á bara dótinu. Þeir eru bara hurfa á skjónum mínu. Ég sé engan. Og kannski að því þú var búinn að, þú tók mótið kupp eða eitthvað. Það er annar rift. Nei, hann bara poppaði, eða bara hvarf. Það gerði ekkert sem ég gerð. Það rifti, þú rifti á þú. Það eru gæðir hérna að mér. Er það hvað? 2, þetta eru gæðinni sem ég Það sá. er einn að glæta. Mestur, Ingi, Glætan? norður hjá þér. Upp á trénu. Ég lendi upp á trénu. Silti, sér að koma svo. Bunny hop, please. Það eru 3 gæðir hérna að mér. Nei, ég datt bara niður. Jæja. Viltu passa þér? Svo þið græði þetta? Já. Er allir dead eða? Það er einn annar. Það er hérna, ok. Er það út af því? Hæ, what? Ég gerði 30-70 og hann dó ekki hjá mér. Hann fær. Líðið. Ég er með medkit ef ég fyrir vil. Ég þarf ekki neitt sko. Ég kom vel út úr borða. Já, ég líka. Nei, ekki ég, en að ég Einn blara. Nei, blara mín. Hún sprakk. Það eru örugglega einhver salti. Ég er á 99 shield. Ég er fucking. Herri, ég sé hvað? I know.
Hvar? Vestur, upp á hann á draslinu. Ég upp á Salty Mountain. Ég ætla að fara að hitta hann. Új. Já, upp á Salty Mountain. Það er 279. Ég er að leiðin upp. Ég er að spá, ég er á 999 shield. Það er eitt við botnin á stíðanum. Ég er á 99 shield, ég er að spá að þetta er rætt eitt big shield. Það er tilbúin í no-scope eða? Ingi fáið, stendur á að mjöta. Ói! Ég sá þetta. Já, Hann deyr á fallinu. Hvað sagði það? Var það fallið? Var þetta fallið? Nei. Það er eitt gæði hérna með mér. Var það sem var fallið? Á fallinu. Já. Ó, já. Ó, nei. Hvernig staðan þér? Það er gæði hérna akkurat á mig núna. Tókst hann? Já. Herru, ég heyri gæðin. Hún í dösti held ég. Er eitthvað með shotgun skotum með það? Nei, sko. Ég er með shotgun. Er ekki gæðar hún í... Getur gefið smá? Jú, það er verið að bilda. Hver er? Er að koma? Silti. Hver er að byrja shotgun skot? Ingi. Hvað er þetta? Varstu að byrja shotgun skot, Ingi? Já, maður. Ok. Nennir það að koma hingað? Uss. Skal koma? Nága hann. Skaut hann í fucking gegnum vegg. Skal koma? Þessar. Takk maður. Dead. Allir. Það er skar hérna niður hjá mér. Það er rift líka. Þú veit ekki taka riftu strax, svo. Já, það er vel. Minis og bygg og okkar. Það er boys. Má ég fá skarinn eða? Má ég fá hann? Já, það mátt fá hann. Ég er með legendary. Má ég fá bort? Er einhver annað? Nei, ég var bara að skjóta niður vegg. Ég ætla að taka riftið. Hvað er þetta rift? Býta aðeins. Það er 3 sekundur sko. Ég Hey, teka. go. Ég veit ekki tjómlinn. Hvað er riftið svo? Það er hann uppi. Já, við fundum það. Það er allavega ég veit ekki. Hvað er ekki ekki það er? Kemur hana? Nei, hann komst. Ég var rétt svo náðið, shit. Nýgar eftir við vinnum þeim leik. Ingi, Glazerbox búinn að kommenta eitthvað? Nei, hann er svolítið að stríma sko. Ingi. Já. Ingi. Og að taka annan leik við vinnum. Hvað er þau? Og að taka annan leik við vinnum. Já. Ha, nei, alltaf Nati ekki að loksins að koma, eða? Jú, snabbt fyrir þig. Þannig að Ég sé bara að vera að kæra hérna leik svolítið mikið, sko. Hvað meinaru? Ég vil 7 kill akkurat núna. Allan daginn ég. Gunn sem er 2 kills, það er alveg betra sko. En damage stealth. Ingi er með 0. Hvað er í gangi þarna? Ég er með sniper. Player eftir leiking sko. Við vinnum hennan leik, sko. Ætlar að reyna ykkur. Finnst þið hann að hætti? Það er að skjóta mig frá... Ég ætla að bynda neðan mig. Nei, ég er ekki búinn að sjá venn á maður, mér langar fucking mikið að sjá hann. Er þið búinn að sjá hann strax? Já, það er í alveg verið gæi að kampa henni í trukk inn á fucking Swifty. Hvar? Gemur þetta kill, maður. Gemur þetta kill, maður. Ég ætla að hoppa á þetta hérna, tippunum hérna. Ég hitt hann 8. Það er bara 3 eftir sko. Ég næði ekki að hitta það. Þeir eru hérna uppi á mér. Hvar? Já. Hvernig fóruð þið svona hátt maður? Ég er að lenda með droppinu. Já, Ingi. Við tilum þetta. Já, ég er til í 2v2. Ingi, ég var að rifta. Ingi. Já, let's go. Vandur á. 2 gæði, 1 gæði eftir. Kanski, hann er... Það er ándið að spara þessi gæði, það er best.
fucking losk. Hver er að kærja? Ég með 9 kill. Þú tókst. Getum við tekið annan? Mér langar að taka leik með Glacier. Já, myndi það. Þetta er eitthvað heppnisleikur og siltus. Hvað fekk hann? Er það að grínast? Vá, hvað þetta er lítið. Það er bara ég, eða? Það fyllir ekki upp. Herðu, maður sjá. Er Glacier að spila það? Já. Hvað er hann? Er hann með fullt skvat, eða? Já, hann er alltaf með fullt skot, sko. En getum við tekið annan á því vinnum? Ég ætla að leyfa þarna Nönnu að spila. Þú kannski fara að spila með okkur aftur eftir. Það var ekki orðið seint. Ok. Bye. Af hverju er ekki hægt að keppa, þú veist, 4 á móti 4? Herru, ok. Nice. Tjekkum á Glacier. Hann er líka að horfa á okkur. Vá, hvað það fyndið. Blessaði Glacier. Ég er að horfa á þig. Ég er að horfa á þig. Þarna, við erum að fara að taka einn, við erum að fara að taka einn, hei, ég er að horfa á þig. Við erum að horfa á eitt skot, nei, taka eitt skot núna og svo tökum við leik. Stefán er ekki að spila. Ok. Já, bæ. Það er djúðlega alltaf lengi í leik, maður. Hvað er að frétta? Ég fá ekki peppa í 2v2. Það banna að svindla, sko. Halló. Halló. Alla blessaðar. Ég skil ekki neitt heldur hvernig þetta 2v2 er, sko. Þetta er skrítið, sko. Ingi rúsa, ég og þú og... Ég væri reyndar til í að taka, sko, ég og Glacier á móti einhverjum. Þú og Glacier á móti mér og Inga. Spooky, nei, á móti, hvert er að fara? Á móti þér og Gunsa, eða eitthvað. Ok, það er, ok. Við erum eftir að svaka í skýta það. Finnst eftir til í það? Ég er til. Gæti líka rótir að þessu bara eitthvað. Það er að segja ef að Glacier er ekki að spila með hennum, þú veist, svona einhverjum guður sem að þekkir. Ingi, sendu skilaboð Glacier með hugmyndinu þig. Hann joinar á okkur eftir. Það er margir að fara onni Dusty. Ok, púlum okkur upp hérna einhver vopn og hendum okkur svona. Nei, æ, come on. Tjöp. Þessi látur. Ég er ekki með eina byssu. Ég er með 2, hvað ætlar að gera í gæir? Hvað er með margar núna, Gunnar? Eina. Ég er með 2. Ó, kistu, gæir. Ég er með 2 alveg spissu. Með blöðurur. Face. Ég er með full shield. Ok, er fólk til í...
Sko, ég er að fíla Patrik sem mod, hann er búinn að standa sig vel. Ég líka. Ég er að fíla hann. Ég ætla að fara ofan í Dusty. Hver er eitt small? Ég. Já. Hvað hleyp ég ekki með hann? Ég glemd að, nei, þetta er bara maður, ég glemd að fucking drekka einn. Hvað er að mér? Það hendum okkur Dusty. Hvað er Nadia? Ég er blöðurinn. Nadia er með okkur, hún bara er ekki að tala. Hún virkar ekki eitthvað. Hvað er með marga til að fljúa? 3 að hoppa eitthvað. Nei, 5 til að fljúa. Sjáum einhverja? Það er búið að bilda hérna. Það er alltaf komin upp úr akkurat núna. Nei, heyri hann. Þú sér að læri? Já. Jæja, hvar eru þeir, segirðu? Já, ég sjá. Ég líka. Ég er fastur í trénu, maður! Náðan. Ég festist í trénu, maður. Dóstu? Nei, þú dóstu ekki. Nei, réttliði. Gunnar, ertu með bandage eða eitthvað? Nei. Það er medpack hérna, það er medpack. Gunsi. Ok. Ég var að bilda upp og ég fest. Vildu ég Nadia blómina? Nei, hérna blúrina. Gæjar salti. Veitu, hvað ert þú? Ert þú upp í... Er einhver með shotgun sko, Dingi? Ég er með 30. Aha. Hvað ertu mörg? Bara eitthvað, 10. Þú fara 11 að því að við erum vinir. Fuck, já. Þú líka að fljúa upp, eða? Ég er að fljúa upp, já. Fljúum maður hratt, maður? Svo skiptir þú bara í byssu og byrjar að glæta. Ice Cold er cool strákar, takk fyrir. Oddi Game, Í þú er að eiga fight, eða? Fortnite, sko. Siltus. Ha, nei, ég drapa bara. Var einhverju fleiri, eða? Nei, dó instantly. Þeir sáu þau bara og lífuðu. Nei, ég enda misti svolítið mikið HP fyrir þetta, sko. Ég er með 34 ballons. Ég fer upp. Já, ég var með 40, sko. Þetta er pilka, þetta er fljótt upp, sko. They're like my penis. Ég er leiðin upp. Ég klikkar á henni 10, eða? Nei, ég veit ekki, klukkar alltaf 10 á mér. Þannig ég kemst ekki hana. Það er 21, 38. Þeir eru að byrja að springa. Já, þá bara gerir fleiri. Nei. Þeir eru að fara, hann er komin í max height. Já. Ég lendi bara upp á fjallinu. Hvar ertu, Gunnar? Hanna. Ég er upp á fjallinu. Ég er á leiðinni, fljúandi. Mér sýnist einhver vera á hana Tornadón og Loot Lake. Þú vil þetta hella? Loot Lake? Sýnist það, ekki alveg vissi. Nei, ég og Nadia erum með... Nei! Já, ég ætla að segja það. Let's go. Já, það eru 2 gæðir hérna ofan í Loot Lake. 50 like og ég... Man kemst bara ákveðið hátt, sko. Max, það er mjög. Og það er þessi spik feitur hérna. Er þeir að voru að fara upp? Er ég feitur þessi myndaðir? Þeir eru báðir konur upp. Hvað er að læra? Eitt lendi hér. Hann er fucking low. Hvar er hann? Hann hérna.
Hann hoppaði eftir niður. Taka hann 22. Nei, ég er búinn með að eitt vera fokkin mikið. Hvert fór hann? Hann er að flýja, ég ætla eftir hann. Ég kem með þér. Alltaf hann að skjóta. Við erum báðir eftir hann sko, ég líka. Taka hann 23 tvísvar. Nei! Nei, hann bara gerði þetta. Ég ætla að nótjóka eldan sko. Ég líka. Hann er bara aftur í þetta. Ég nokka hann. Já, ég Það nokka hann. Já. What? Ég var líka bara til hann að dæfa bara beint á þetta. Það er blá pump hérna vilt. Ígur. Sjáðu hérna! Þetta fleiri Gunnar, ég vil vera aftur. Akkur ég fór fljótar í því, what the fuck? Ég líka. Af því ég hoppaði ekki. Ég hoppaði þetta ekki. Hvað er fólk? Hann var ekki. Ó nei. Hann var ekki eitt sko. Hvað ertu að fara? Það var hingað? Basically. Það er gæri að fara eina, Það er tveir gæri hérna. Það er hérna vestur líka. Við fara lengst í burt. Sérðu það? Sjáu þið tók glæta. Þrýr í vestur. Það er tveir gæri glæta beintur frá mig. Ég sé það ekki sko. Jú, þarna upp á hólum. Ég sé það. Ég ætla að fljúa aftur bara. Máttur að Morty í næsta streami, Patrikur, ef þú stendur vel. Þú er búinn að standa mjög vel til þessa, þannig að ég sé ekki okkur ef hundur ekki. Ég þarf hjálp. Ég er skeitt. Ég er hann að passa að engi degi. Þegið. Nei, það er nefnilega eitt gæi, annar gæi. Fuck maður! Jesús. Hvar eru þeir? Eru hann að hægra með hann inni? Þeir eru að byggja sér hérna. Siltur syngraðis, ég er að koma. Þeir... þetta er Silturs, ok. Hann hoppaði fram á. Það er að koma. Hann er hann hinum minn og öldan. Fuck! Þeir eru væfaði Nadju. Ég draf hann. Hann er döður? Já, ok. Hann er nokkaður. Þeir eru að liðsfélagar hans vilja fara til hans. Bye Patrikur, takk fyrir kvöldum maður. Mörslaður. Ertu ekki með neina aðra byssu eða? Úr mörslaður. Það gæði líka það sem varst í bak. Hann, já, hann. Það er í gangi, hvað er í gangi? Það er enginn að hitta. Ælgilega. Þetta er svolítið slæmt. Það er hann að... What the hell, maður? Tölum ekki þetta, strákar? Jú, tölum þetta. Þetta var svo fyndið, sko. Við erum báðir örugglega one-shot, sko. Við vorum báðir one-shot. Ég er 6 af 4, sko. Fuck. En vildur ekki taka neitt heal, eða? Ég er með 4 minis, that's it. Ef að Circle myndi við hitta með einu sinni þá erum við döður. Það er ástæðan okkur hljóp. Ég verð svo að snæpa það núna, sko. Ég man þegar ég var eins og með 100 shield en 2 í HP og ég tók 1 hit frá storminum og var 1 HP. Ég veit að það er svo mikið pull, sko. Það var mjög óþægilegt, sko. Gerði það líka óvart, sko. Það var á þarna í lootleg dæminu. Ég var bara eitthvað að fljúa. Já. Ég hélt ég væri dead, sko.
Lífið rúlu minn. Já, 6 líma. Ok, Nadia heyra í okkur sko. Já, ég heyrði þess að ég tjátt hana. Já. Já, ég var bara að missa öllu skotunum mína. Þetta var fárlega vel gert, já. Akkur sá ég hann ekki? Það var bara eitthvað að hlaupa hana. Hann er 1 hit, sko. Þeir eru báðir 1 hit. Úi. Þetta var annar gæi beint úr hliðina á honum. Squad. Oh shit. What? Hvernig hitt hann stiga? Það er eitt gæi hérna að hægra með við mig. Þetta nú vel út að vera. Það vona. Stormurinn siltur? Já, ok. Þú ert góður. Ég myndi byggja verið aftur þig. Já. Þetta var nett. Mér sýndist þér að kista þarna aðan hjá bílnum. Fyrir aftur þér. Já, ok. Það var annars. Það var Stefán sem ætlaði að kaupa eitthvað 50 like. Ef við erum ennþá að stríma þegar Stefán kemur eftir, þá kaupa hann það. Þessi gæi er andjast bara að elda mig, eða? Ég held að ég hitt hann í loftinu. Þetta ekki með neina AR, eða? Nei. Hver þarf að Skellur! Það fyrir mig 2v2. Let's go. Þannig að fólk að láta Glazingbox vita að við séum tilbúinir, eða? Þetta er svo. Ok, hvernig ætlum við að hafa leiðin í 2v2? Ég veit það ekki. Við getum gert random. En takk fyrir leikinn, Nadia. Bye, Nadia. Bye. Bye. Ég adda, Nadia. Er þetta stelpa eða gaur? Gíska, Nadia. Er það strákur eða stelpa? Sumir heita kvenmannsnöfnum eins og mamma sína eða? Glazer að koma það? Mér finnst alltaf hefð gaman að séu stelpur á horfum. Maður er að tjekka maður. Má sjá.
Stefán bara ekki subscriber. Triggered. Ingi og hann. Það náttúrulega ég, Ingi, síðan Ingi Bauer og síðan ykkur. Hann við segja ykkur. Já, ok, þeir eru annarkur ykkar að spila með. Þeir eru að nefna mig, sko. Já, þú ert búin að spila miklu lengur, sko. Við horfum bara á hans á meðan það. Já. Jésús Gunsi, hvað er að gerast? Ég er að mjúta þau. Þarna... Siltus, ég held að Gunnar taki þetta skiptið, því miður. Ef hann vill. Já, ég er til. Já, mér er alveg saman, sko. Ok, við getum líka bara 2v2, ég og þú á móti Glazerbox og Ingi, einhversu gæði sem að spila með hann. Ingi og Glazer. Á móti Inga og Gunnari. Yes. Ok. Þeir eru í leik núna. Já. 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 Maður sjá. Spila tó. Já. Já. Ég er að vinna hana killfætt. Ég inbotta hana gaur, ég er að segja. Ég inbotta hana gaur. Því miður inbotta ég. Ég hoppi, ég spila, spektur á henni. Let's go. 3 kills. Oh fuck. Ég var að breyta nafnum á streaminu. Í leiðinni þetta. Ice Cold vs Glazerbox 2v2. Let's go. Það er ekki fótból, spila tó. Já. Stefán er hérna að taka upp myndband. Því miður Nadia, bara klukkan var svo margt og við ætlum að fara að spila með Glazer, þannig að það bara varð óvart svona, því miður. En þú er bara duglega að kommenta í næstu viku, eða kannski eftir. Snæpa mig. Ég er að koma, ég reyna að rauða. Ég reyni að fara inn undir. Ég hefði ekki átt að hafa vekk. Hann er búinn að finna þessi hann undir. Oh my god. Það satt ekki. Actually, one on one breakdown, one on one kill. Það er með Inga Bauer, eða? Bara báða, hann er hótt tími. Þannig að skrifa í chati á Glazerbox að hann mætti hækka í öllu. Sérstaklega í mæknum sínum. Sorry, get ekki komið til okkar. Oh boy, ég mást að gott lút. Þannig landi. Já, er það satt? Mér finnst þetta svolítið miklu tímarar sem... Oh boy. Þegar ég vil gera það. Glazzer, ertu með eitthvað langt? Þetta er svo gott en svo óhort á sama tíma. Ölska. Sem ég lendi á, wow. Er Hugi bróðir hans Stefáns vinurinn? Sjátt á þig. Ég þarf að hækka í mér. Sæði var streamsniper. Oh my god. Hvað djöfut er Glazerbox lélugur? Am I right? Já, Ingi, það var að taka hérna. Ok, Gunnar, tilbúin að? Starri Rúnar, gett. Já, ég er til. Það er Siltus, ég heyrðu eftir.
Nei. Ok, núna Eyþór og Jói síður að Ég er búinn að invita hann. Sorry, boo-boo. Frelsir. Já. Læfaru líka morgun. Ég er ekki viss. Wow. Ég sakna gamla Scar-hljóði. Já, ég er sammálaður. Ég var eitthvað að leika mér að horfa á gömlu strímin okkar. Já, hvernig röðinni? Já, það var eitthvað svo satisfying að hlusta á. Já, svona... Bæjó. Býttu, ert þú vinnir? Já, ég er skræna, við erum núna að fara í... Var hann inn þetta mér? Hæ, veitu. Gunnar, ég invita þér sem að byrju. Ok. Hola. Hola. Halló. Hola, señor. Veitu, ég er að slökka streaminu þínu, veitu. Ég ætla ekki að hlusta til allt. Hvað segirðu? Ég ætla að invita Gunnar í byrju þér. Ó, hann er góður. Hann er fucking góður. Hvað, bara dits á Siltus, eða? Já, fuck Siltus, am I right? En ég er að kikka inn á prestur. Herru, já. Já, það er inn á prestur. Gera bara private match. Já, ég ætla að gera þetta private, sko, alltaf. Hvað, er Ingi Rúls með þetta partí, eða? Ingi Rúls, hann har hóstað það. Hann har hóstað þetta 2v2 hérna. Ég er að hósta þetta 2v2. Shit. Ok, erum við sér muna hérna að setja okkur í lið, þú veist, það er hægt að setja, þú veist, í lið 1 og lið 2. True. Er það þannig, þú veist, með liðin, þú veist, þannig að ég heyri þá bara í Inga, þú veist, Nei, því miður, sko. Það er fucking pinnandi, sko. Nei, við mjútum bara hvern annan. Við mjútum bara hvern annan, sko. Já, ok, það er sniðt. Já. Ok, gerum það. Ég ætla að mjúta ykkur þá. Það er gera, býtu ekki mjúta, býtu allir bara gera one-on-one bara einhver tíma, bara, ef ég bara lenda einhver stað að gera one-on-one. Ég get bara no-fail, ég er með setting. Er ekki tiltið þetta? Jú, það er tiltið. Ef ekki bara... Á ég ekki bara hafa, bara fill, bara hafa enga reglur, eða ekki? Jú. En hafðu að maður haldi vopnunum sínu þó maður degi? Það ekki, eða? Nei, það er umlegt, sko. Er það? Það er fucking pirrandi að þurfa alltaf að lúta aftur og eitthvað. Já, ok, fyrir það. Já, ég segi, ég hef líka shield og líka shield. Ok, til það. Half shield, ef hafa half shield, eða? Já. Eða full shield, half shield. Það er bara full shield, maður. Já. Fuck it. Ok, það var það tiltið og já, séum við að mjúta. Já. Og skipti lið, ok, let's go. Við mjútum bara að við komin inn í leikinn, það er alltaf. Yes, sir. Er þetta 2v2 eða er þetta... Já, 2v2. Ég og Gunsi á móti Glacier og Inga. Já. Ok. Þetta er eitthvað, sko... Þetta er ég veit að Dómfil. Þetta er skrifað í sögur. Já, það var Dómfil. Party member. Já, hann vantar Stefán bara. Nei, það er fínt að hafa hann ekki í sem maður. Glacier, hvað er ég að streama? Ég var að streama á YouTube, sko. Hvað heitir þið? Glazebox. Hanna. 1-9 fyrir leikinn, na. Sorry, ég ætti að gera þetta. Ég er ekki að subscribe það, ég skellur það. What, ég skellur, gauður, ég er að followa þig á sko Facebook og Instagram, hvað, þú veist? Herri, ég var að hendi follow. Úff, ok. Fyrir líka vinátta hérna, sem við sjáum í beinni. Eins og við þekkið vel þá er ég að setja á mig gleraugun. Glacier. Já. Ég var að henda á mig Harry Potter gleraugunum, þannig að þú ert að fara að skýta. Hey, yeah. Shit. Herri, skiptum við lið. Ég og Ingi erum í lið 2. Ok, við erum lið 1. Þá held ég samt að við heyrum ekkert í það. Já, ég ætla að mjúta ykkur bara. Já, ég mjúta. En ég meina, er samt... Must að mjúta það. Are we ready for this? Fuck it. Ég er búinn að mjúta það. Ok, hvað, er þetta að byrja strax, eða? Já, ég held að. Þú vil hoppa út á saman tíma, maður. Æ, fuck, veitu. Ég ætla að lenda í mínu húsi, sko. Ekki býta aðeins! Ingi! Já, ég bara... Það er í gangi hérna! Það er eitthvað parkour dæmið hana. Hvar? Gerðst þú þá, eða? Já, þeir eru hinum einn, hjá klukkuturninum. Já, ok. Það er ekki bara að taka usual bara hjá okkur, eða? Já. Herri, Biljana Kosanovic. Þú getur spilað með okkur með því að adda okkur bara inn í Epic. Ingi Bauer og invætar okkur í leik og sjáum við vel að spila með. Far þú í Ellhúsi. Þeir eru að lenda í burtu. Þurfum ekki að vera báðar hér. Já, hvað viljið þið gera? Bara lúta fyrst. Ég kom með það fínt.
Ó, ég vildi svo mikið að vera í hinni tölun en ekki þessar tölu, sko. Já, Af því að maður er svo hún svo 100 sem betri. Ok, ég kom með full shield. Þú byrjar með full shield, Ha? sko. What? Ok. Þú getur valið það, sko. Þú basically þarft ekkert, já, jú, það fínt að hafa kannski chug-chug eða eitthvað. Já, ég er með big og minis. Ekki málið. Biljara. Herriði. Ok, ég kom með long range. Já, ég er að safna brick. Ég langar ókslega að hafa, setja. Sko, þeir eru klálega að gera nákvæmlega saman við, bara lúta og lúta. Já, þeir eru samt 100% með vision á okkur, sko. Hvernig mennur þau? Þú veist, þeir sjá okkur, eða þú veist, við þurfum að fara að gera eitthvað til að, þú veist, þeir fá ekki bara létt. Já, ég fer aðeins upp. Það eru ekki að vera saman, svona, eða? Jú, ég er að koma. Hvað ertu? Ég er hérna uppi. Það sé. Ég sé það ekki, sko. Ég veit ekki hver eru. Típist þeir að fara eitthvað hringinn í kring hérna. Já, það var reyndar alveg típist. Jú, þeir eru að byggja hana, Hvar? Já, ég sé það. Hann er þarna. Ég sé hann. Það var í þá bara. Tók mig niður. Hvað þetta? Hæ? Hvað er þú? Ég er undir honum. Fuck. Takk hann. Hann er að koma með. Ah! Ég er inn í húsinu næst. Hann er fucking low, sko. Gaur, við erum á sikur staðnum, sko. Já, hann er fucking low. Ah, fuck. Eru tveir á þér, eða? Fuck, maður! Þessi gæi átti... Er þetta bara upp í einn, eða? Hvað er þetta upp í? Þú ert dottin út, eða? Er þetta bara upp í eitt? Nei. Hvað þá? Hvað er þetta upp í? Ingi? Já, þetta er bara áfram, halda áfram. Ég veit ekki hvað þetta er upp í. Hann er fucking low, sko. Ah! Ég er undir trénu hérna. Ég er eiginlega fastur þannig séð, sko. Ég er fastur, nei. Fuck, maður. Shit! Hvar eru þeir? Jesús! Ég sé hann hérna. Tvillir púlsinn á mér hátt að horfa maður. Þú er fucking intense. Já, ég er ekki með bestu byrjunar í þetta, sko. Hvar eru? Náði hennum. Ah! Hann er fucking low, Ingi, kom! Ég veit það! Ég er fucking low líka, sko. Já, ég náði hann. Ég náði hann. Já, ég er að chugga mig í gangi hérna, sko. Það. Stóllum minni fuck.
Æ, fokk, ég held að vera annar. Hita hann. Þeir eru báður á mér. Þeir eru að koma inn í húsið. Ég segi við þarna, færum okkur svo. Ég ætla að taka það frá distance. Þeir eru að... Hvert fóru þeir? Veistu það? Taka það næst. Hann er lengst uppi. Já, ég sé það. Ég veit ekki hvað hinn er, sko. What? Djúð lakka þetta maður. Tók hann. Ná honum. Tókstu inn eða? Já, tók hann. Hann er að lenda á mér. Ég þarf ammo sko. Já, drífið niður, gamli. Má skjóta í loftinu eða? Já, þeir byrja alveg með full sko. Vantaði hérna heavy eða? Mér vantar eiginlega, ég er að safna, ég held ég sé alltaf leið. Ég er ekki með bestu byssunar í þetta sko. Alls ekki sko. Ég lendi upp á þakinu mínu. Ég sé, hann er í búðinni. Hvað búð? Hvað búð? Nei. Þetta er hvað búð? Svo, ha? Djúvill var það skrítið eitthvað. Ok, what? Hvað er í gangi hérna? Þetta var fokk skrítið sko, ég veit ekki hvort það var laggað eða hvort ég var bara alveg neitið mig. Þeir eru báðirinn fyrir neðan. Neðan hvar? Neðan hvar? Þeir eru niður hérna í húsinu sem er brotið. Já, ok. Það eru byssur hér. Hver er staðan? Uppi hvað er þetta? Ég veit það ekki. Já, þetta er uppi 10 eða? Það er svo fucking mikið að meira materiál sko. Ég fyrir neði. Hann skaut á mig. Hann er í búðinni. Ég líka. Þeir eru báðir hérna. Gunnar, hvað er? Tók að báða. Já. Er ekki bara regla að banna að taka þangað til hann er komin í jörðina? Það hlýtur að vera eitthvað svoleiðis. Já, ok, kannski. Ég var samt að skjóta á það, þannig að ég geti að tryggja það. Báðir búin að mjúta hvern annan, þannig að það er ekki hægt að... Ok, ég er aðeins búin að... Eitt mig. Hvar eru þeir? Hvar eru þeir? Hérna í Rauðahúsinu. Hvað er Rauðahúsi? Miðhúsinu eða? Þetta var fucking sick play, maður! Ég sá bara að það var eitthvað dettað niður. Já, ég bounceaði það niður. Ég þarf eiginlega materials. Er þetta dóðir eða? Nei. Ég heyri eitthvað koma upp. Hvar? Það er eitthvað í húsinu hérna fyrir neðan mig sko. Sérðu það? Nei. Ég sé eitt vera að byggja. Ég heyri hann minni.
Hvað er ég sjá? Hvað? Í flúði. Ég sé hann. Já, það var bara að gleyma þið. Þetta er svo... Sérðu þá, eða? Já. Hvar er þér? Þeir eru í Trump. Ég er búinn með materials. Ég fór í gegnum vegginn, what the fuck? Já, þeir eru mættir. Herru, what the fuck? Hann er fucking low, maður. Hvar var hann? Þeir eru niður í Trump. Ég er í Trump. Þeir eru hérna. Þeir eru að koma upp núna. Fuck, maður. Þeir eru að vinna. Herru þeir. Hann er að skjóta mig á leiðin niður. Triggered. Þeir eru komin til mín. Hann er bakvið, hann er bakvið. Ég setti fucking... Eru þeir að vinna? Já, hvað ert þú með? Ég er með 1 kill eða eitthvað. Þeir eru fucking skýta, sko. Þeir eru sem bara með, sko, 4, 5, 6, 7. Við erum með 6. Ég er ekki með neinn materiál, sko. Þeir eru fucking low, sko. Við erum að fara beint í á, sko. Þeir eru sama staðan, sko. Ég er ekki með neitt ammo eða neitt, sko. Þú veit. Ert þú með mikið ammo eða? Já, eitthvað. Getur maður ekki keypt ammo eða? Nei, ekki ammo held ég, sko. Þeir eru að byggja hérna eitthvað. Það er að safna smá materiál, sko. Býta eftir mér. Já, ég ætla að gera, ég er eiginlega komin á frekar hættulega slóður hérna, sko. Ég er að koma. Hvað er þetta? Ég er hérna undir þessum trukkurinn, undir brunni. Veistu hvað þeir eru, eða? Þeir eru bara saman stöðu á ráðan, sko. Ná, niður bara? Já. Þeir gætu verið að færa sig núna, ég er farin. 100% búin að færa sig, sko. Hver, notaði búð hérna, maður. Það eru snill. Næðinum. Það kostar ekki neitt í búðunum, sko. Já, ég veit, ég er búinn að gera það, sko. Akkur ég er líka lengi búinn að gera það. Þið vissin það? Nei, jú. Nei. Hvar eru þeir? Ég sé á. Tók einn. Ég sé á. Hann er að koma til þín. Ég sé á. Æ, uff. Þið vissin það? Já, það er bara á mér.
Kóttu niður bara. Kóttu klukkutundum, ég þar. Þeir eru konar mér sko. Gunnar, þeir eru konar mér. Þeir koma. Ha! What the fuck, maður? Tók einn. Vel gert, það er annars bein. Reynda að lifa þig. Ég er fárlega Nei, ég var búinn með skoti mín. Það eru Rósúl, chilla aðeins, við erum bara að spila hérna sko. Við erum ekki bara að gleyma neinum. Það er bara mjög intense og þá er maður að pæla á svo mikið í þessu. Þeir eru að lenda droppinu af hinum. Þetta grínast. Hvað er hérna í vestur? Gunnar, hvað er þú? Að einum. Náður einum? Já. Er hann upp eða? Hann var þarna sko. Hann er að koma upp hérna. Takk hann 157. Hann er mjög low. Hann er fucking low sko. Ég gerði 25 á hann. Hann er hann uppi. Það er Glacier. Fuck maður. Glacier engst er hann uppi. Já. Sér hann? Nei. Er hann niðri? Hann er niðri. Þú var Tók hann. Staðan er sko 13-9 fyrir þeim. Come on Ingi, koma svo. Ég vildi vera inn í dölunum. Fuck! Afsaki orðbræði. Come on, sko. Þarna fær eitthvað kill út af þetta. Nei. Fuck maður! Gaur, ég er ekki að grínast. Ég náði ekki, ég trappaði hann inni, ég outplayði hann í Svo sleppur hann. Herru. Jésús! Þeir eru með 11. Nei, 12. Það er 12-12, Ingi. Nei. Það er ekki 12-12. Guður, hann er fucking eldan mig og ég er með svo fucking lítið. Já, það er ekki. Mér vantar skot, sko. Þú góður, eða? Nei. Fuck, ég er búinn með materials, maður. Já, hinn er fucking low líka. Þú tekur hann. Það grínast. Ég það materials alvarlega, sko. Ég er með fullt af materials, sko. Hvar? Bara hjá mér. Þú þarft ekki nefn bara að brjóta 1 tríu, þetta komið fucking mikið, sko. Mér vantar shotgun skot, sko. Ingi, ég er með 4 HP og ég er með 0 material. Hinn er að koma. Já, ég sé hann er að hoppa á mig. Nei! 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 Fokk, þetta var lélegt, maður. Ég er búinn með allt bara. Jésús.
Ég er ekki með neinn shotgun skot eða neitt sko. Jafntefli sko. Gæir, ég er ekki með neinn shotgun skot. Hann Ég er faranlega low. er með 2 shotgun skot sko. Ertu með materials eða? Já. Þeir eru þarna niðri. Chill. Hvar er? Þeir eru hérna. Hann taka mig. Ég sé það ekki. Hanna. Tókst að Ég báða það? slátra þeim sko. Já. Hann er núna. Hvar er hann? Hann er Fælti, kominn. fælti. Ég er búinn með shotgun. Hvar er hann? Ég sé hann. Hvar er hann? Ég er búinn með shotgun líka maður. Ég er búinn sko. Herru, förum að... Gauir, ég get ekki tekið svona sko, það er svo lítið ammo. Lútum okkur einhvers staðar. Þetta er ekki hægt sko. Hvað er maður að lúta? Það er allt búið að lúta hérna. En húsi hérna... Nei, ég veit ekki maður. Við getum keyrt einhvers staðar. Það er ok, já, flott grenades. Það er lama hérna, 2. Hérna. Gunnar, gott að hingað. Ég drapa með trapp. Ég gert. Hver? Það sem ég er. Það eru 2 lama hérna. Ég er að koma. Þá þarf maður fokki mikið materiál sko. Nei, hérna... Það er grappler hérna fyrir þig. Já, takk. Þeir sjá samt að við sem fara út úr bænum sko. Nei, þeir sjá okkur ekki á kortinu sko. Hérna, maður fá eitthvað sem skotin það. Já, ok, sko, byrju. Shotgun, sérstaklega. Svona... Já, þetta er bara... Já, og hvar var grapplerinn? Þetta megin. Ertu með svona mini-bullets? Já, fokki mikið. Já, takk, ég er með 60. Hvað ert það nú það? Til 90. Herri, ég sé það. Hvar eru? Ekki sína að við höfum farið út úr bænum. Þeir eru upp á Trump, hann er lengst uppi. Já, ég sé það. Ég er að loka kókinu. Við skutum á sama fucking tíma sko. Ég fór hún á klukkutun. Þeir eru báðir mjög low sko. Já, veit það. Farið í það, farið í það. Báðir mjög low þarna. Dritt á hann er hann uppi, báðir. Hvað ég er low sko. Já, ég sé einn. Ég fyrir neðan hann.
Hvar eru þeir? Þeir eru komnir upp. Hann hérna inn einhvers þar. Hann fyrir ofan okkur. Inn á honum. Vel gert. Hvar hann? Glacier. Hvar hann? Hann hjá mér, ég hef búið materials, ég er bara að beila. Ég ætla að beila. Ok. Já. Ef þeir vita hvar ég er, þá er þeir að streamsta mér. Sérðu það? Nei. Erst þú að grappla það? Já. Hvað er það? Passa, er trappan einhverstaðar nema að það hafi verið þitt? Hann er fyrir ofan klukkutinn. Nei, maður. Nei, hann hitti mig. Taka hann 30. Hann fór. Þeir eru báðir hérna. Náði hennum. Hvar er hann? Hann fyrir neða þig. Æi. Hann er, ég held ég að taka hann sko. Viktor beður heilsa þér. Ég beður heilsa Viktori maður. Herri, ég hliðin á öðrum hverjuna. Vel gert. Já, ég taka hann líka. Með eitthvað heal eða? Nei. Eða materials? Ég með eitthvað, ertu alveg fárlega low eða? Ekkert wood, 400 annars. Ég er bara með 100, 400 og svo 700. Ok. Ég get gefið þér hann að stála vel sko. Já, þeir voru að lenda í northeast, einhvers þar. Já, basically bara... Hann er að koma. Taka. Hann er mjög low, ég taka hann. Hann er mjög low. Hvert fór hann? Ég veit það ekki. Hann er í suður. Hann fór að ná í eitthvað dót, eitt þeirra. Hann lendi á mig. Hvernig komst hann? Hann er baku. Hvað er þið?
Gauður, við þurfum að redda okkur fullt á tröppum, sko. Eru inn í húsinu hérna? Ég veit það, ég er inn í húsinu. Á hvað hæð eru þeir? Þeir eru báðir hérna búið að trappa í drast, sko. Ég veit það, ekki fara hann inn. Hvar eru þeir? Ég er alveg að deyja. Tók Ingi. Tók Inga. Ertu gutt, eða? Nei, hann tók mig í loftinu. Hvar er hann? Hann er fucking low, hann er bara sem þú varst. Ingi, við erum tæpir, sko. Hvað minnur þau? Heyra ekki í mér, eða? Jú, þetta er bara tæpt. Þeir eru báðir á sama stað og ég núna, á mappinu. Hann er að koma upp til þín. Tókstu hann? Eru báðir af þér, eða? Já. Hvar eru þeir? Hvernig fann hann? Þeir eru að vinna með 2, Ingi. Herru, bokk, það er trappina. Mér finnst hann þess að Nei! maður ekki kaupa trapp. Ég fór í annar trapp. Þú getur fengið endalaust á trappi, sko. Við þurfum að gera það bara. Fyndu þér machine og keyptu bara endalaust á trappi. Veist það, þegar maður getur ekki, þú veist, challenge það, því að það er bara milljón trapp. Nei. Æ, come on, gaur, hann er búinn að deyja tvisvar bara á ekki lendingunni. Veistu, ég fæ ekki killi fyrir það. Það er bull, sko. Hvar eru þeir? Nei, hann er fucking low. Ég ætla að fara að drepa hann, sko. Ég sé hann. Hann er með, sko, hann er með svona 20 HP. Hver er þetta? Ég er á leiðin. Ég veit það ekki. Hinn er að koma. Já, ég sé hann. Hinn er að koma. Ég vil sjá. Æ, fuck. Hvað gert, maður? Herra, ég er ekki með neitt, sko. Ég vil drepa hinn, eða? Ég draf hann, ég draf hann. Ok. Það þarf að koma í gang, sko. Hann fer að koma baka okkur. Það sem við vorum? Já, það sem við vorum. Annar er að í baki hinum meginn, Ingi. Ég veit það. Maður, nei. Þeir eru bara gæi. Fuck, maður, ég er svo fucking pirraður, maður. Ég er í litla húsinu hérna, hliðina. Þeir eru bara að skjóta. Það mætti ekki.
Ég fucking, ég þarf að... Nei! Ég að skýta. Ég að fucking skýta, sko. Sorry, Gunnar. Staðan sko 25 28. Hann droppaði P90. Er þið báðir döðir, eða? Já. Hann er að koma að lenda þetta frá okkur. Ég var að taka hann bara. Ég sé hann ekki. Hann er komin í bak, sko. Nei. Ekki hann hérna. Ég er að koma. Shit, maður. Ég með þetta shotgun, sko. Henni fyrir ofan. Ertu með shotgun, sko, þetta? 16. Þú með allt ammo. Ég er búinn með allt. Shit, ég veit, sko. Í shotgun, sko. Þeir rendur frá mig, hann er frá hann. Hann er komin inn, hann er komin. Já, ég var með 5 HP og ekkert materiál, sko. Ok, ég er samt búinn að fara on fire, sko. En ekki fara til þér núna. Ég var þarna, sko. Ég er ekki með neitt, sko. Ég get ekki bilda. Þú líka 1 á móti 2. Tókst það? Nei, hvernig gæti hann fengið allt inn í shield, en ég... Hvernig fekk hann allt inn í shield? Ég verð að fá... Hérna... fucking... tré, sko. Held ég. Hvar er hann? Þeir að lenda á það. Hvað lenda þér? Það sem að droppir. Fyrir báðir hérna. Æ, what the fuck. Það þarna. Hann er að koma til þín. Hann skaut sig alveg sér. Hann er mjög lóg. Nei! Af hverju byrjaði ég að byggja? Ég er að nýta. Mjög! Ég hef fucking hitt hann miljón sinni. Ég hef búinn að taka shieldina, sko. Já, ok. Hvar eru þeir? Shit, sko. Töla mín, sko. Ég er sko í 50 römmum, sko. Þetta er ekki hægt, sko. Áttu shotgun, sko, til mig, eða? 29. Stæði þú, eða? Þetta er ég. Þeir eru hérna. Hann skaut sér. Nei, sá. Hann er hérna. Ég er að koma. Alltaf hann, eða? Nei. Nei! Það var að leiða mér eitthvað kill, fíblið. Er hann bara einn? Hann lendir hérna, Hvar? Hann lendir hérna eftir. Það ekki það? Þú veist? Það var þessi ofsæmur. Ertu með mini-bullets, eða? Þú að lenda hérna? Já, núna lenda hann hana. Já. Mínu 32. Ói, hann snæpaði mig. Fíblið. Herði, já, Ingi, hérna... Ég er búinn með ammo. Gleisir, þetta hlusta það? Já. Það datt Ingi út, eða? Já, hann datt út.
Tilted orðið bara að, sko. Já, þetta eitthvað chaos, sko. Ég er búinn að vera í segja þetta gott, það allir sem vilja koma og spila með mér, sko. Já, ég er búinn að reyna. Ég er búinn að vera fucking... Er enda rocket? Hey, Þetta skjótið til það alltaf tíma að reyna að ná rocket killi, sko. Það er ekki hægt, sko. Skjótið mér upp í loft. Sorry. Það þarf að vera vinur. Ég er hérna, sko. Rocket launch, Tökum hérna, ég finn með þessu hérna. Ok, 1, 2 og... Hún fyrir svo hægt og stað. Já! Bíddu, ég ætla að lenda á okkur. Komdu. Lenda á okkur. Já. Nei! Hann fæði double kill. Það verið hella. Ég ekki farið að skjóta það. Tjekka það, Dabbi. Ég ætla að gera svona. I see you. Ég get ekki hlupið, það er eitthvað glitch á mig. Hann fór ísinn! Ísinn! Ég er ekki með þess að Dabbi. Þú veist hvað hægt að lenda á þetta fucking tríu. Hvað ertu með mikið HP? 50. Ok, ég er með 50, gott í svona... ok. Ég ætla að fara að koma í pickaxe fight, af því ég var líka með 50. Hvað ertu með? Hvað segir þau? Ok, segjum þú bara hvað. HP, 50. Ég var segur ekki setja gott að það. Já. Herru, takk fyrir þetta að klikka 2v2. Þetta var gaman. Það var gaman, sko. Nice. Cheeky. Herru, við heyrumst. Bye. Bye. God damn, maður. Ég er bara sveittur eftir þessu. Hvernig ertu þarna? Kanskje... Hvað segir fólkið? Pelít, hæ, blessar. Sorry hvað ég hef búinn að vera að tala við chatti maður, what the fuck? Já, fuck. Ég er að pæla að segja þetta gott samt. Þú ert líka aumingi. Ég er bara nú sveitur, sko. Já, ég líka maður. Þú veit var ég lélegur í dag maður. Fuck, sko. Ég var alveg góður daginn, sko. Þá var ég komin í 20 okkar kills. Nú er ég fekk 6 kill. Hvað, what the fuck? Ha? Já. Þetta hefði samt átt að vera, sko, þannig. Þú veist, ef maður dó, þá ætti maður bara að bíða og þeir unnu bara randið. Fattar við? Hvað meinarðu? Þú veist, bara eitt fyrir að byrja, svo þú veist, ef þú deyrir, þá bíður þú bara til að annarkor liðið klárar og svo bara næsti lið, eða aftur. Já, þannig, já, skilji. Annars verður þetta sem ekki KO. Chaos? Þú veist, bara fá stig fyrir að vinna. Já, true. True. En, ég er bara að segja þetta gott. Já. Ok. Ég held að Stefán sé að leiðin, ég veit ekki hvort hann vill eitthvað spila, eða hvort, ég held að varum að stríma, hvað ég að gera? Bara góð spurning. Þetta er gott. Það er svona asmír svona. Heyrðist þetta hátt eða? Já, þetta heyrðist hátt. Maður er bara svona, ég er bara búinn á því, sko. Í þessu sem þú veist ég fíla. Er þetta komin í týra, ertu heima? Já, en ég hafði að pæla að segja gott. Ég er voice-krakkaði. Já, feitt. Já, herri, ég heyri þér. Já, gaman að spila með þér maður. Alltaf gaman að spila með þér. Skurt. Bye. Við spila oft í janúar.
Live. Já, ok, nice. Ætlaði að koma næstu eða? Ég veit það ekki, kannski. Voruð þið ekki að tala um það? Mögulega. Nei, mögulega þá eftir það, ekki? Ég manna ekki maður, ég læti vita á morgun. Ok. Ok, bye. Bye. Ég dúta mér. Stefán, ég er að pæla í að hætta að stríma. Ég þarf að fara til Egilsstaða á morgun, sko. Ég er að fara að fljúga til Egilsstaða í hádeginu á morgun. Jú, ég þarf að fara að koma mér. Það var random duo, sko. Það er bara að trolla eitthvað. Í þess sem þú veist ég fíla. Getið adda, ég var ekki búinn að adda öllum með það. Það eru 11 friend request. What the cock? Damn it. Varstu alveg að spila? Já, við tókum, ég og Gunnar. Ég og Gunsi tókum leika móti Glazer og Ingi Rules eða eitthvað. Ég held þér að vinna þetta. Ég var svo lélegur. Það er ekki hægt að vera að keppa þessa tölu, sko. Hello? Hello, do you have a mic? Hello, do you have a mic? Microphone. Ég nenni ekki að spila hann ekki með mikrofón. Jesús minn. Í þetta sem þú veist ég fíla. Númer 1 æskold fan. Í þessu sem þú veist ég fíla. Sjálf þetta Siltus, hann er bara komin, hann er eitthvað gráta í Glazerbox og var að spila með Glazerbox. Það er ekkert að spila með mér. Ég sem þú veist ég fíla. Ég er þetta komin heim, ég er að keyra. Ertu heima? Yeah. Sittum með það sem ég vil heyra. Í þessu sem þú veist ég fíla.
Hello, do you have a microphone? Nacho. Hello. Hello, how are you? Fine, and you? Good. Hey, do you speak English, you know? Yeah, I speak English. Oh, I speak very well. You speak what? I have a bad English. Bad English, okay. Where are you from? I come from Chile, and you? Chile? Yes. I'm from Iceland. What? Iceland. England, no? No, ice. Like ice. Iceland. Oh, okay. Yeah, do you know what that is? It's good. You are very liked. It's in Europe. Oh, no. I live in Europe. I live in Italy. You live in where? Yes, I live in Italy. Italy, okay, nice. Ooh, a scar. Oh, damn it. I have a mini for you. Mini. Shield. Yeah, I have 2 big shields, so it's okay. Okay. Do you see any guys? Oh, come in, bro. Oh, this fuck. No. I'm dead. Bro. Come in. Yeah, no. Oh shit, I'm dead. No. Come in. One is good and one is bad. Go. Oh, fuck. I died. GG. Or not. Já, sorry Sildsumær, ég er svo þreyttur. Við erum búin að stríma í 4 klukkutíma og 40 mínútur. Þegar maður stríma svo lengi þá er maður þreyttur, sko. Ace Nushi. Invite party. Voggur. Í þessu sem þú veist ég fíla. Hvaða meistar að spila hérna? Siltus. Invite party. Invite to party. Segðu mér sem ég vil heyra. Í þessu sem þú veist ég fíla. Komast til 3 mínútur. Stefán er komast til 3 mínútur, gott fólk. Bíðið spennt. Ég ætla að vona. Nei, blessir. Ég þarf að leggja inn formlega kvörtunum hversu lítið og lesa chatið. Já, það er erfitt að lesa chatið þegar þú ert sko í 2 vs 2 sko. Nei, þú lítur upp. Já, en þú ert í aksjón í hverju einustu sekundu sko. Gott í 1v1. Nei, þú veist, ég mun skýt tapa og það verður aldrei eitthvað úr því. Það skiptir engu, gott í 1v1. Nei, gott í squad fill. Bitu, Biljana, innvætum Biljanu. Biljanu? Nixi08, já, í tjatinu. Nixi08, já, Nixi08. Ingi, þú ert að lesa tjatið, þú ert ekki búin að lesa tjatið neitt semst á klukkutjón. Ég er bara búinn á því eftir þetta game, sko. Hæ. Hæ. Góðan daginn. Oh my god. Gott kvöld, hvað segir þú gott? Hæ, gott kvöld. Eigum að gera 2v1? Nei, við erum bara fyrir mig skot. Oh my god. Hvað? Er þetta alveg? Já, þú ert mættur. Við erum fakes. Það er þetta leiðilegt. Sorry, við erum fakes.
Nei. Hvað segirðu maður? Hvað heitirðu? Nikola. Nikola, nice. Sæll og blessaður. Hvað segirðu maður? Og ég er núna akkurat að horfa á streamið. Nice. Stefán. Ingi, læstu chatið. Oh my god. Byrja aðeins, ég þarf að segja bróðum mínum. Það sé sko, okkur sé ekki Stefán. En að spila morgun ekki. Herri, Ísak, ég verð á Egilsstöðum á morgun. Ingi, hann er ít að reddi. Þannig að ég... Ingi. Já, veitu. Ég er að mæta Stefán hérna. Ó, Stefán er hvað? Stefán! Stefán! This wasn't supposed to happen. Ok, hann kemst ekki. Hæ. Hæ. Og Stefán bara fór. Nei, hann þurfti að... Hann er ekki svona, ég þurfti bara að uppdata leikinn. Ég þekki Huga. Er Stefán að koma fyrir bakvið, eða? Er Stefán að koma inn í stúdíu á þér? Hann er kominn, hann er bara að pissa eitthvað. Er hann kominn? Hann er mættur. Stefnus. Stefnus. Hann er alveg að koma. Og ég þekki Huga. Já, hvað, er þið vinir eða? Já. Nei, er þið saman í skóla kannski? Já, við æfum líka saman fótbolta í Víking. Ah, nice. Herru, hvað þú hingað? Hver kom með Dominus fyrir þig? Það var Dominus, kom bara með Dominus fyrir mig. Ha? Þetta er bara... Ég fattaði bara Dominus. Bara heimsendingur? Já. Það er, þú veist, ef þú borgar yfir 2000 krónur þá... Nei, eitthvað, þá... Shit. Fá þér. Ég er fucking til það. Þetta gekk mjög vel, góða tónleikar. Hæ? Góða stuð, góða tónleikar. Hvernig gekk? Gekk mjög vel, góða tónleikar. Finn ég kaffilykt að þér? Það er kaffilykt. Fekk mér eitt kaffi á leiðinni heim. Og meðan varstu að keyra? Já. Bara á fyrst tíma þessu? Hæ? Hvað, ertu kaffisjúkur eða? Já, frýtt kaffi í búið. Æ, ég vissi ekki að það væri búin að redda í. Vildu kaffi eða? Ég er góður sko. Í þessu sem þú veist ég fíla. Herru, þú ætti að taka þetta líka bara sambandi. Ha? Það vildu skipta? Já, ég tók þetta bara... Hvað er að lenda? Herru, tökum leitdrop. Ég þarf að taka það litla bara saman. Hæ, Sildur. Hæ, Stefán. Ég er bara að sakna þér. Ingi les ekki tjatti. Hvað séu, dramatískatriði þeirra? Þegar ég var næstum að leyfa öllum sem að viltu vera mót að vera mót. Ha? Ég sá það ekki. Hvað sagði þér? Er þetta í sambandi? Næs. Hvað segirðu gott? Ég var að vinna. Það er einhver að vinna inn í kall. Já, alltaf, Ingi bara ditchaði mig og fór í 2v2 með Björnsa og Glazer og Ingi. Er það málið? Já, hann bara ditchaði mig, bara líf. Hvað segirðu Ingi? Og svo bara las hann ekki tjatti í svona 2 tíma eða eitthvað. Já. Já. Þetta er bull. Ég legg inn formlega kvöldin. Ég var að taka... Sætt. Gauður, þetta er ekstra sterkt kaffi, sko. Er þetta kaffi sem fyrst alltaf? Já. Þetta er bara mjög fínt kaffi. Þetta er bara svona cappuccino með þú veist, ég heldur að þetta sé svona espresso, sko. En þú veist, þetta er alveg heavy nice espresso, sko. Ég ætlaði að taka með mér, sko. En það er alltaf í bílnum fullt... Ég veit, ég bara pæla þetta restir samt. Já. Hvað er... Ég var með gefa hann þær. Ættu með gefa það mér? Viltu nota eins heyrntól og við? Ég? Nei, bara ég er að lesa nættbót... Ó já, blá takk maður. Takk hérlega. Blá takk. Geir. Það skemmtir í hita hugsun.
Siltus, drekkur mikið kaffi eða? Drekk ekki kaffi. Drekkur ekki kaffi eða? Nei. Þú veist, svona seint á kvöldin, þú veist, þegar maður er svona ógeðslega þreyttur, þá er það fínt að fá sér kaffi, sko. Mamma mín fær að Er ykkur með minnishield fyrir mig? Ég er ekki neitt, sorry. Gaur, Ha, já. Já, sagður sjátt á Viktor eða? Já. Ég sagði við hann bara að vorum að stríma alla 50 daga. Já. Ég bóði Origo. Þeir séu líka sérur til mig. Herðu, hérna, Nikki, hvað heitir þú? Ertu vinnur hans Huga? Já. Gaur, Hugi er svo mikill meistari. Hugi var að segja mér að þetta krakkanir í dag er á þessu appi sem heitir hérna, hvað heitir þetta app? Hérna... TikTok. Já. Herru, ég er að deyja, það var að skjóta mig. Ó, ég er að koma í rullinni. Ég held að Siltur sagði bjarga mér, svona svo vennilega. Það er gott. What, eru strax komið með 5 kills? Nei, hvað meinar þau? Siltur sem strax kom með 5 kills, hann er ekkert að leika sér. Tjekka ekki. Fokk pirrandi, af því að ef ég hefði keppt þá í þessu heimsæði. Það er bandið hérna. Ég var komin neyri 40%. Það sá sér mig grú. Já, ég er með medpack, þetta er alltaf góð. Ha? Varst það að fá 40 frames per second? Siltus er búinn að sjá nýja vloggið okkar. Ég er búinn að sjá það, það er ekki. Ég sendi Siltusi hérna unlisted link af nýja vlogginu okkar. Tókst þú þarna hunting-riflinn sem ég var að gæla við? Tókst þú hann? Nei, noti ekki hunting-riflinn. Hver tók hunting-riflinn? Tókst þú hann? Ekki ég. Ó, nei, ég hef bara hann á. Hann er ennþá þarna. Stefán, segðu mig? Yes sir. Þú ert með blöðru. Mér er svo leiðilegt að ég geta splitta blöðrunum. Já, reyndar, það svo okkar. Ein pæling. Ég er með blöðru. Ertu spenntur fyrir nýja podcastun okkar? Blessaður Ísak. Já, fárálega mikið spenntur. Ég get hérna... Þú getur mögulega að fengið link þannig að þú fær að heyra það á undan. Já, endilega. Hefur svona kostið að vera mod. Þú þáttur þetta ekki það sem Ingi var að gera þetta stream. Veitu, ég veit að hann var að keppa við Glazerbox, en ég veit ekki neitt meira. Nei, hann lét, alla sem léti nafnum sem þið kæfti, hann skrifaði það alla á lista og gerði random lengjanir og gaf svo manneskinu mod. Ok, hvernig gekk það Ingi? Að gefa fullt af fólki mod, hvernig gekk það? Eitt af hlutunum var allir myndi mod. Hvað segirðu? Eitt á listanum var allir myndi svo mod. Nei, og kom það upp? Jú. Nei, það kom ekki upp. Það er og núna er mod. Það kom ekki vinast Glazerbox, já. Þannig að má ég fá medium bullets? Já, ég er með 67. Ok. Eitt er í Glazerbox að vinna Fortnite. Hvernig það? Hverjir? Voðalega. Er þetta eitthvað? Ég er með bífi. Ég gerði eitthvað djóki. Ég er með blöður. Gauður, hvað langt síðan ég nota svona grappler? Ég er alveg með valkviða, grappler, svona sprengjubissa eða klingar. Ég er með mikið valkviða. Sem er ekki sem ég vil heyra. Þú var mínu Stefán ekkert að lesa kommentin um að það er mikið. Ég sagði shoutout á Ísak. Þú ert ekkert að drilla hann? Og líka mig. Já, shoutout þig. Herru, segðu mér, ertu með Huga í bekk eða? Já. Í hérna... Háleituskóla. Háleituskóla, akkurat. Já. Er hann ofta að auglýsa strímin í hérna skólanum? Þetta er bara online. Online. Það, sjá. Er hann ofta að auglýsa strími í skólanum eða? Hvernig það? Bara eitthvað svona að segja vinnu sinni frá því eða það? Nei, það er svona... Jú, hann segir alveg stundum. Það er gott. Hann segir svona, þú veist, að þið stríma á 50 dögum. Það er gott. Gott að hann sé að auglýsa þetta.
Það einhver auðvitað þetta stream, sko. Ég gaf Axeli hérna smá snakk í bónus. Please. Sæll. Ég að fæta gæja. Hvar? Fljótandi eiginu. Ég að leiðin. Já, hann fárlega low, sko. Heitirðu Nikola? Nikola, já, hann hefur sagt mér frá þér. Það? Já. Ég held ég að spila með Fortnite PlayStation. Já, hann var í vinnunni hér. Já. Já. Það ég veit með hér. Það bara einhver að koma hérna? Jú, ég leiðinni. Hvað byrjar þetta? Siltur, það þarf að vera með stream takeover laugardaginn, eða? Hvað, það planið? Það planið, ég veit ekki. Ingi, alltaf Siltur að vera með stream takeover laugardaginn? Ef þú vilt það. Það er mögulega gert eitthvað háti á laugardaginn, sko. Já. Æskóð lútið takeover. Þannig ég náttúrulega ammál á sunnudaginn, sko, þannig ég verð ekki heima. Ok, en á laugardaginn? Já, ég ætti að geta gert það. Held að ég sé heima á laugardaginn. Láttum við það? Ég er hérna. Ég er hér. Já, fannst að gæi bara einn að byrja hérna. Það er annar gæði að koma, Ég er sjön. Það eru tveir gæðar, vinstulegin. Það er vantar leginu. Það er eitthvað gæði að skjóta mig líka. Ég kemst ekki upp. Já, loksins. Ég kem til ykkar. Eru þið upp á eyjunni? Já. Já. Nei, þetta er ekki, þetta er blöðin bíl. Það er samt gæðar hinum meginn á... Máttu vera að vaka þetta svona lengi? Já, ég er að fara að sofa eftir smá. Já, eftir einu leik. Ertu með bróðum minn í bekk, eða? Já. Oh shit, það eru gæðar að fæta mig hérna. Koma, niðri. Já. Ok, ég sé það. Ég er að fara hérna fljúa upp til ykkar. Það kem ég bara líka. Hann er líka að koma, hann er líka að fljúa til okkur, Það er gaur að fljúa til okkur, hann er hérna klæddur sem Skull Trooper. Taka hann sjöku upp hérna hinum meginn. Ó, ég nokka hann! Sick! Ég nokka hann. Ég draf hann. Nice. Eru þið að koma eða er eitthvað annar gaur að koma? Það er annar gaur að koma. Ég er að koma til ykkar. Vitið þið hvað þessi gaur er eða? Nei. Þeir eru bara út allt hérna að fljúa í kringu, sko. Þeir eru að skjóta mig. Nei. Nei. Hvað er Stefán? Já. Herðu, þú þarf til að exporta inn á hérna project-fælunum inn á hérna inn á Google Drive. Ég? Nei. Sjá þetta Silturs. Já, ég fæ allt frítt. Ó, menn
Wow, hvernig var ég í sörklunum? Sorry, ég ekki með þér, hvað sagði? Ok. Það er með 8 kills. Bara... Vel gert. Oj, kemur. Næsti. Getur þú kannski spila á morgun? Já, ég veit ekki, kannski ekki. Kannski bara á laugardaginn eða sunnudaginn. Eða tilfæðsum streamtækja. Ok, bye. Bye. Sildur. Ingi, viltu viltu spila með okkur? Halló? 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 Sæll og blessaður. Halló? Hæ? Hæ? Halló? 4 klukkutímar, 57 mínútur. Hvað segirðu? Hvað viljum við spila? Er Ingi að koma eða? Viltu spila með okkur? Viltu spila með okkur? Ingi vill spila með okkur. En á meðan... Ég er að spá. Já, hvað spá? Vil ég koma í 2v1 á móti mér? 2 á móti Siltus. Já. Það er alveg pæling, sko. Það væri svona hálfgerðsangjant. Já. Hálfgerð. Spila með Siltus. Ég ætla að minna ykkur á það að kíkja alltaf á Ice Cold, ít á subscribe eða er ekki búin að því. Það er hérna, já, ég skal innvæta þér. Þú þarft... Já, ég get líka innvæta hann, þetta er alltaf. Ok, innvæta hann. Hann er á Stefán Atli akkantinu. Sick. Sick, 2v1. Tökum bara double í hérna. Góða nótt, allir þeir sem eru farin að sofa, svo vil ég alla nótt. Minna að segja vinum ykkur frá Ice Cold til ég vakni í skólan á morgun. Já, bara fyrsta sem ég gerði þið mæti í skólan. Já, fyrsta sem ég gerði. Hei, þannig að... Hérna erum við með svolítið skemmtilegt vlogg frá því þegar við vorum í Pólandi. Varstu búin að sýna fólkinu þetta, Ingi? 25 million years ago. Við vorum rændir í Pólandi. Vá, getum breytt sko. Við erum með þennan skjáinn sem við spilum á. Kommentinn. Já, þetta er lyklaborðið okkar. Lyklaborð. Þetta er ekkert besta lyklaborðið heima, þetta er fínt. Þetta virkar. Þetta er músin okkar. Hérna er webcam. Trygg 500 Pro. Frá Origo. Og 12 okkar. 1060 skjákort. I7 uppgjöfa. 1300 watta. Allt og mikið afskjá. Einu sem ég veit um þessu tölu, bara hún virkar. Hún virkar, það er rétt. Og mikrofónans lins. Þetta er mikrofónið sem við notum. Það voru léttra auðlýsingar. Já. Aftur til Póllands. Já, það er málið. Já, aftur til Póllands. En, já, ok. Snill. Ég var að tjekka á þessu. Artvinni naflakus, guys, ég gerir intro. Munið bara bjölluna, munið að subscribe. Já, ég engi þá. Nú erum við að fara til útlanda í fyrsta skipti. Herri, já, við erum að fara til útlanda. Við erum að leiða til Póllands í smá helgaferð. Varsjá. Við lúkkum eins og við séum fyrir glæpum, en áður mynd. Biljana Kosunovic. Vektur höfuð maginn. Hverkvöldu svo mikið í drekk. Biljana Kosunovic, ertu búinn að sjá þetta vlogg? Hún var rændir í Pólandi. Var Siltus að fara? Gísli mættur. Það er ég hérna. Aron Vísli. Aron Vísli er kominn. Hann er alltaf topp. Aron Vísli. Bara ekkert pláss fyrir þetta. Hvað bull er þetta, Siltus? Hei, ekki annað tala sko. Talar ekki svona við mig. Hei, hætti sér. Hætti sér stælum. Ég var að fara að vinna einhverja leiki eða ætlum við bara að hanga inn í lobbyin allan daga. Aron Vísli, ég elska á skalanum 1 upp í 10. Þið vitið allavega... Ég er að reyna að ná þeim í 2v1 en það gengur ekki. Vilt þú koma með mér og vera með í mér liði? Eða Hvað þið er það? þrýrum átti mér? Þið vitið samt sko... Er það þá að stríma það? Já. Heyrið í mér eða? Já. Okay. Halló. Heyrið í mér eða? Strákar, viljum við taka 3v1 Heyri á Inga. móti mér eða?
Siltis samt svo lélegur, sko. Það skýrðarlega. Ég var að horfa á streamið þaðan, Siltis, þú svo lélegur. Hvað er að gera? Takk fyrir. Hei, heyrið í mér strákar? Þeir heyra ekki mér, sko. Já, við heyrum mér. Já, ok. Þeir heyra ekki mér vel, sko. Já, við heyrum mér. Heyra það í bakgrunnum? Já, þú veist, það kemur ekki úr þessum. Komið í 3-1, komið svo. Skrítið. Eftir þessum stælum. Kveikt á þessum? Siltis, ert þú ennþá að streama það? Kveikt á... Nei, Marknum hans finns. Það heyra bara tvöfalt í öllum, sko. Catch a flight, though. Nýr í sólinn. Frí í rúlunum. Aaron Weasley. Ég var ekki eins og ready en ég meina, já. Siltis, þú náttúrulega búinn að loka streaminu þínu núna af því þú veist að þér þið stappað og núna ertu eitthvað að segjast gott í playground eða þorið. En þú ert alltaf búinn að slökka á þínu streaminu þannig að sér það engin aðdáandi þinn þegar þér eru slátraðið í playground. Það er einu mannski sem horfir á hún þegar svo er alltaf klíka 9 eða eitthvað. Aron, er Bjössi með þér eða? Bjössi er ekki með mér, sko. Okay. Bjössi er samt, hann er fyrir utan hérna, sko. Hann er að fara að sækja mig á eftir. Hvað er það að segja? Ég er að fokk hér. En strákar, komið 3-1 mér, komið svo. Siltis, sjáum hvernig þið gengur í þessum leik. Ok. Við ætlum aðeins að fylgjast með þér. Lögum líka bara mitt þeirra. Aron Weasley, ertu spenntur fyrir Ice Cold podcastinu? Ice Cold podcastinu? Ég er farvað spenntur. Varstu búinn að heyra intro-lagið? Ingi bjóða til á 2 klukktum. Það er eitt Skotaland af lögur. Mér finnst það ekki nóg tími, ég eyða aðeins meiri tími í þetta. Það er að gera þetta vel. Var ég búinn að segja þér að halda kjafti? Þú ert svo leiðilegur. Hvað er After Dark hérna? Ertu ekki að djókja mér? Ertu ekki að djókja mér? Þetta er að lélegur! Og pikkaksabi, strákar! Það er svo lélegur! Weasley, hefur þú hort á hérna After Dark með Ninja? Annar gæi, kemur svo ekki frá annar gæi. Stefán, hvað er það? Nei! Eru þið bara allir döðir? Strákar, hvað byggð er þetta? Weasley, Þetta er náttúrulega ekki leið, sko. Weasley, hefur þú hort á After Dark stream með Ninja á 50 og 1. Ég hitt á bara ekkert. Ég veit af þeim en ég hef ekkert eitthvað... Þá veistu nákvæmlega hvað er að tala um sem ég ætla ekki að minnast á í beinni útning. Það er handsprengi, það er engi. Já, ok. Ég lífa það bara. Ég ætla ekki að lega að fá killið. Frí, við rúllum inn. Mér langar bara í squad, sko. Mér langar ekki að keppa. Ok, hversu fucked up er það að röddið minn hreyfist? Var hann að hreyfast á kallinu þegar ég tala? Ég veit að það er geggjað þegar það er að hreyfa, sko. Komið í playground, please. Þú dóst strax það. Playground er klukkutími. Ég get ekki hort að við beigja endalaust í klukkutími. Ég elska hvað það rústar. Hætti þessi. Komið í playground, komið svo. Nýr ís á úlfinn. Reynum að ná vinnu og svo sjá. Playground er svona klukkutími, sko. Það er á mikið. Þú myndir ekki að sjálf Á ég kikka þér? Já, það er ekkert... Ég er á konsól, ég skal geta þið lifandi. Ég mun ekki þetta reddi inn að þessi playground á þessu, sko. Það er ógeðslega skrítið að varna hreyfast, Jesus. Oh my god, það hreyfast ekki. Það hreyfast ekki. Já, þegar þú talar þá hreyfast varnar, jú. Það gerist ekki á mér. Ég sé það í streaminu. Horfðu á gæinn. Horfðu á streaminu. Ég veit hvar munnurinn á gæjanum er. Hann er að hreyfa. Hvað ætti að vera að hreyfa, en það er ekki að hreyfa. Hann er að hreyfa samt. Ekki á DJ Yonder, ég skal finna annan gæja. DJ Yonder, ertu vissum að hreyfist ekki á DJ Yonder? Það hreyfist ekki á DJ Yonder, sko. Ég ætla að losa mig svo hræðilegu skikki. Enn á Tomato Head. Hvað er strókar? Nei, það breytist ekki þar. Ég ætla að losa mig svo hræðilegu skikki. Halló, Aron Weasley. Boys. Siltu svo, ég kikka þér. Ég mun ekki íta reddin ef það sé playground. Ok, þá kikka þér, bye. Sjáum strákar, bye bye. Nei, Siltus. Það er ekki að spila með okkur, eða? Hann vill bara fyrir playground. Ég vill ekki meira skots í dag, sko. Ég er búinn að spila það ógeðslega mikið skots í dag. Komið þið strákar, hætti að vera svona hrætt. Hvað er margir að horfa? Geta þau ekki dæmt það?
Ég nenni ekki að... Þú vilja láta Siltur skera sig að fíbli í playground eða bara í venjulegni? Hætti sem Nýrísa úlfinn. Ég held alltaf Það ég ætla að fara að pissa, ég allavega reddi, þið hugsið þetta eitthvað, þið ræðu málinn á milli ykkar. Tjekkaði símaðurinn. Frí, við rúllum inn. Endur bara í squad maður. Já, þið að kika sér. Nei, kikið á chati. Stalla var að byrja 3v1. Þetta er ekki náttúrulega gott strókar. Við þurfum eiginlega að gera 3v1 núna sko. Stalla var að byrja þetta. 3 á móti Siltus. 3 á móti mér. Ég nenni því ekki. Það er ég á hreinskilur. Ég heyri ekki Siltus, ég er að hlusta að neitt sem er pulsa líka, hættið. Viltu vera með Siltus streamtalk á VR? Já. Stefán var að koma, hann langar fyrir squad. Vísifingur þinn, ég ætla að sýna þér hvernig þetta er. Ertu ekki með iPadinn en það? Nei, hann datt út. Vísifingurinn er hérna. Sérðu vísifingurinn, ítt á músinu og ítt á... Það er ekki búið að gerast. Ég er að fara að kikka Siltus eftir 10 sekundur. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4. Ég er að fara að kikka þér. Þeir vilja taka playground, þeir ekki bara slamma hann að gæja. Bara best of 3 eða eitthvað. Playground, hættið Æ, þessu. fuck Þeir búin að biðja þetta 3v1. Það er þú að biðja þetta. Hvað er Frightened Squads? Býtu, hvað ertu með stillingarnar? Gerðu bara Siltus að... Gangsta 51 high. Fortnite vittur að geta Hvað ertu með stillingarnar, Stefán? Hvernig eru stillingarnar? Já, á playgroundinu sjálfu. Ég meina, byrja með 200 shield, missum við vopnin eða... Já. Fall damage. Já. Vega bref. Aron Ökvi. Hvernig ertu að fíla nýju plötuna með Herran Hitsumur? Strákar, er þetta tilted 1v1 eða? Þetta er hérna Paradise 1v1, Paradise 3v1. Paradise 3v1, ok. Já, Paradise. Er það 3v1? Já, þetta er 3v1 á mér. Já, hendur annar lið maður. Ok. Já, Þú fyrir annar lið, við höldum okkur í þessu. Heyrðu hann það í honum eða? Gangsta. Já, það er bara að mjúta okkur. Gangsta. Ég heyri ykkur. Mjúta okkur bara. Já, maður. Já, ég verði til að mjúta þig kannski en... Gangsta. Það var aðra visti, sko, ég er þólítið. Ég fýra hann ekki. Ég fýra hann ekki. Ég gaf hann á hann. Hvað heitir hann fyrir? Elias, hann er besti mod sem við höfum haft. Hann er næst besti mod sem við höfum haft. Aron, þú ert búinn að stiga okkur frá upp í vloggana. Ég veit að ég þarf alltaf að downloada einhverju lögum fyrir morgundaginn. Ég er alveg með fullt af lögum, sko, ég bara... Út með fullt af lögum? Bara 9. Þetta er ekki með Aron Kahn, Club. Ég vantar auðvitað að tjökk þetta og svona. Aron Víslí. Já, Ingi Bauer er DJ á morgun á Egilsstöðum. Nei, og ég missa af því. Já, þú... Gangsta 51, hi. Og hvað, er Siltus búinn að mjúta með það? Heyrðu þið í honum en ég ekki? Ég sé Siltus, hann er að byggja sig upp. Hann er hérna, sjáu þið Siltus, hann er að byggja sig upp. Er þið upp í 10 eða? Ég ætla að lúta á henni fyrir ykkur fight, sko. Ég er komið eina byssu. Vísli, passaði. Ég er að koma með þér. Nýrísa úlfinn. Vísli, ertu með mér í húsinu eða? Ég er með þér. Er Siltarinn hérna? Siltan er hérna. Tökum við þessu sultu og slátrum henni. Hjartínir, elska. Ég var eins og með siltusliði við slátrum.
Hvar er hann? Hann er hérna upp í hótelinu. Hvað er lélegur þessi gæi? Tegnu ég. Þetta grína. Tegnu Fór í ég. playground fyrir þetta. Blessaður Fannar BXD. Hvað sagður Sildus að heyrir enginn í þér? Aron Vísli er að slátra þér. Maður missi byssunar, ég þarf að finna mig nýja. Hann er á konsól. Ekki, hann er með fokkin aim, svona aim. Já, það er rétt að reynda. Það er afsakanir mínir, sko. Já. Endalausar fucking Hérna afsakanir. reyndar að það tæki lengri tíma að þessar afsakanir koma, sko. En ég verði það, Með þetta fucking fyndi. Stillingar er að sökka, maður missi byssunar, hvað er byrjum það? Já, Ég elska þeirra Sildus, þú veist, hann er fýtt gaur og hann er geggjum mót og Aron byrjar bara að rósta. Ég elska að Aron bara hafa komið inn í þetta stream líka bara að byrja að rósta. Aron, þú veist að hann er 17 ára samt, sko. Ég er ekki eini sem 17 ára. Ok. Þú veist, þú getur ekki verið að, þú veist, hann er bara badd, skilur við, við getum ekki verið bara eitthvað fuck í honum, skilur. Það er talað dansskóla Brynni Péturs, já merker. Hvað? Það hefði heyrt var dansskóli Brynni Péturs að dansa Inga Báðardansinn? Ég sá það eitthvað í stóri. Nei, það er það geggja. Hvað sér að setja... Hvað sér þið? Ég sagði, var dansskóli Brynni Péturs að dansa Inga Báðardansinn? Það var spurning. Já, nei. Af því ég sá nefnilega að það var sem sendi okkur eitthvað dansskóla Brynni Péturs á Instagram. Var Sildus að deyja? Nei. Þeima. Hvað er þetta? Djöfisir slá! Þessi gæi er svo lélegur. Það er ekki bara best á 3, eða? Er þetta ekki bara 1 upp á þetta? Jú, ég held að. Sækkar maður missi byssun, núna er það að vera að finna maður eitthvað nýja byssun. Blessaður kall! Vantaði pening ekki. Það er geggjað að vera í fucking Paradise í Playground. Skemmtileg tilbreyting. Það eru bánsters í þessu. Ég veit ekki. Já. Heyrðu, Gangsta var að segja þetta. Dansskóli Brynni Péturs var að taka Inga Báðardansinn, ég er ekki svo að ljúga þér. Ok, var tekið vídeo á þessu, mér langar að fá þetta vídeo sent. Ég sé Sildus. Hann er hérna. Hvað er Sildus? Er hann hér? Já. Ok, tökum hann. Let's go. Nennu please að senda vídeo af þessu inn í að... Hvað sástu það? Hann er að senda þetta á... Nei, hvað sá gæinn þetta? Hann... DJ Spill var í DJ Battlinu, ég er í öðru settu poppin. Ha? Ég skil ekki hvað sem gerði tala. Sildus, Það lendi gæinn bara einhver í öðru bæjarfélagi. Hvar er þið? Hann tók mig og Inga. Ég missum að lútið. Já, ég er búinn að segja hann þetta leiki. Það er fokkið fyrir þetta, sko. Þú veist, ég er svolítið popping. Herðu, getur þið sagt okkur, var Ingi Báðardansinn í alvöru í þessu? Tók fólk Inga Báðardansinn? Ef þetta er satt, þá er þetta legend made in heaven, sko. Sildus. Það er sko að taka með það. Spila ekki fótbó, spila tónlist. Já. Tekið niður þinn. Sildus tók mig. Hvað er það? Já, það er bara eitthvað fyrir bakum núna. Það er byrjað það. Mér finnst fáralt þegar þessi alltaf live, sko. Nýrísa, Ullin. Það er þetta fáralt að missa lútið sitt, sko. Við varum ekki með það á hann, sko. Wow.
Nýlendur er svakalegt lag, sko. Er Siltus komin í gang, eða? Hann er að kvikna núna, sko. Bara pyrra þar á ykkur. Býtum við missi... Hvað? Ég er að trufla hann, hann er efst upp á, Skjótið hann niður, Þú hittar 90. Hittur þú 90? Já. Það er það uppi, eða? Nei, hann er niðri. Líka skot. Tekin í étin. Ég gaf hann Ég er 65. Ég gaf hann alveg smá högg, sko. Ég þarf að fá okkur sjans til að ná í byssuna mínu aftur. Ég er ekki með neina byssu. Já, ok. En hvað, ég var að fara í venjulega leik, Guður, Ingvar Legend á Instagram. Já, fyrir venjulega leik, hættu með sugli. Nei, hei. Hei, gneini, hvað? Þú ert alveg góða mod, sko. En ekkert meira en það. Hvað er lent á? Já, það er bara að vera að móka menn þetta. Hvað er lent á? Nökku, er það fokk í honum með það? Já, ég veit ekki það. Blöðrur eða... Shout out to baby líka nýbúin að okkar. Ég var að fara í venjulega leika. Yes, sir. Nei. Jú. Nei, strákar ekki fara. Hvað er í fokkanum meira? Siltus, kom og tökum deb. Ingi, við þurfum að horfa á þetta. Getið séð, þú veist, á Instagram. Posta hann í story eða vídeo sem hann postaði. Tjekka, Ingvar Legend á Instagram. Na. Já, var það samt það? Mér finnst magnað að fólk að bara taka Inga Báðardansin í þessu Brynjandans Pétursdóttir. Shit, ég heyri Siltus. Hvað ætlar að reyna að gera? Já, ég sé hann. Hvað ætlar að reyna að gera? Ætlar að reyna að gera eitthvað? Tekinn og getinn. Það er einn uppi, 2 koma hérna. Já, let's go, ég er ennig skrið. Hei, þú sagði 3-1. Þetta þýðir ekkert þegar þú er bara 3-1, við verðum að taka 3 á móti. Þetta væri ekki slæmt ef ég væri ekki alltaf að vera að ná í byssur. Ok. Ok. Það er venjulega leika? Já, fyrir venjulega leik. Let's go. Ég ætla að snæpa hann fyrst. Ég verði að svinga Báðardansinn. Ok. Hvað segir þú, Siltus? Já, það er vennilega leik. Ætlar að diska þetta? Já. Siltus. Siltus. Na. Hver ætlar að gera squats? Hver er partylítur? Nei, ekki squats, heldur Fortnite með mér. Ég þarf nefnilega, ég búið að drepa fullt af zombie, ég þarf nefnilega að klára þetta challenge, sko. Tekka það challenge. Tekka það challenge fyrir mig. Challenge. Ég er ekki að klára challenge. Þú ert að fara að drepa þessu zombie, ja.
Sildur. Ég er búinn að mjúta Matti. Var Patrik Gunnarsson að taka Inga Bauer dansinn? Þetta er í... Herru, við strákarnir ætlum að droppa hér. Það er fact. Sildur. Af hverju heyrið ekki Sildur? Ég heyri aldrei ekki honum. Ingi Bauer, þú ætlar að hoppa. Heyrið þið Sildur, sagði? Nei. Sildur. Ha, já, sorry, ha, já. Þarna. Aron Weasley, hvernig ertu að fíla plötuna með herra Hnitsmjör? Ruggla góð. Hún er alveg vangið og góð, sko. Vangaveltur er best. Það er allavega virkilega gott, sko. Ég sá ekki neitt á Instagraminu hérna. Þú voru að spyrja hvað hans gæði sá þetta. Hvað segirðu? Hvað sagðist hann hafa séð þetta? Það er ekki á Instagraminu þeirra. What? Það er Brynjar Pétursson. Gangster 5151. Hvar tók Ingi Bauer dansinn? Hver? Hvað? Hver og hvað tók Ingi Bauer dansinn? Við viljum svar. Núna. Við erum að fræðast Inga Bauer dansinn. Herri, ég hitti OP hérna. Hann var bara OP, sko. Sildur. OP er alveg frekar OP gaur, sko. Hvað vilt það, Aron? Þú ert að leiða það út góður í Fortnite, sko. Þegar hittir OP á það? Já, maður. Ég ætla ekki að taka það að þér. Nei, ég er bara pirraður því að pingi mitt Hvað segirðu? Það er 700 eitthvað. 700? Það er alltaf gott. Það er gaman þegar maður fyrir í vandamleik og kemur bara 700 ping, sko. Weasley. Ég er svolítið að lendi í þessu hérna flúðum. Haha, flúðastrákur. Hérna, Weasley. Ertu mikill hvarsi aðdátt eða? Ég er ekkert að fara að halda því fram að ég sé einhver aðal hvarsi aðdáttinn. En jú, Þú fílar hvarsi? Ég fíla hvarsi, sko. Ég hitti nefnilega OP á hann. Fucking meistari. Var það allt sem þið dreymtum? Nei, ég vil hitta hann áður, sko. Má ég keyra í gegnum hérna hringinn upp á þessu? Hann segir alltaf hérna í laginu hérna Down for whatever. I'm OP. Down for whatever. I'm OP. Þú veist, og hérna alltaf þegar ég hitt hann á förnum veginn þá segi ég alltaf þessa setning við hann. Mér er það ógeðslega fyndið. Þetta er svona svo... Finnst honum að geggjað? Eða verður hann að geta pyrrað? Nei! Honum finnst það örugglega fínt, sko. Allar byssurnar. Þetta er svona svo ef að, þú veist, ég myndi alltaf hitta Inga og segja við hann bara eitthvað svona upp til hópa, skilur, eða eitthvað, þú veist. Ja, nei. Já, við lentum í þessu þegar við vorum á þarna... Fórum á búlluna. Það var eitthvað gæi sem var bara eitthvað upp til hópa. Hvar er þið? Wow. Hvar er þú? Ég er þetta með einhverjum er þið? Inga? Nei, þú veist með mér. Ég er á akkantunum með Inga. Hvað gerist þú Siltus? Við erum að... Ég fíla Siltus alveg, en þú veist, come on Siltus, 3 á móti 1. Hvað segir, ertu að gefa stuð? Ef ekki að drífa okkur til... Já, hann er komið það. Hann rage-quitaði bara.
Ef ykkur með minis. Það heyrist ekkert í Inga. Það ætti að heyrast í sama mic og... Ef ykkur með minis. Ég er með svona. Það er ég með, nei ég er með minis, allt góð. Blár. Ég er að skjóta þig, Ingi. Ég er fætir skrýmsli. Ég heyr alveg svaka springur hérna. Minnst, Gangster51, hvað er Instagramið? What's your Instagram? Hann gerir dansin á Instagraminu sinu. Hann viðurkennir það. Wow, segðu okkur fyrir Inga Bár dansinum. Ég vil heyra meira. Hvað áttu mörg hérna shotgun-skot, Aron? Aron, hvað áttu mörg shotgun-skot, spyr Ingi Bár. Hvað? Tell me. What is your Instagram page? Og fikk myrkur. Ég elskar hvað hann reitskvita af það. I did to the dance on Instagram. Hvað er Instagram mitt? Hvað er hann að tala um? Ég skil ekki. Fellar, ef að keyra inn í hringin eða? Keyra inn í hringin stráðar, ég er með blöður, ég ætla að láta okkur fljúa. Ingi, keyra inn í hringin. Þú verður að gera blöðurinn á rétt tíma. Æ, býtu, Stefán, býtu. Hvað ert að reyna að gera? Stoppa, ekki gera neitt. Ok, hann heldur áfram að gera. Leikunum krassaði. Weasley, hoppa inn. Ég held að Weasley sé frosinn. Weasley, ertu AFK? Ég er komin á. Lúði. Varstu AFK? Ég var að sinna mikilvægum erindum. Hvað kemst ég ekki inn í þennan bíl? Inn í bíl, let's go. Ég fokkaði þessu. Ef þú fer ekki inn í bíl núna og læt ég hann fljúa upp í loft. Það er þið sem þurfa að fara inn í bíl? Já, inn í bíl. Ingi. Kista hann, veitu. Við náum hann ekki. Ég ætla að láta bílinn fljúa hann eitthvað. Er það góðið það? Er ekki ekkert að fara svona púst lengur eða? Jú. Það er á hann hinum bílnum. Nei, það er hægt með þessu líka sko. Ekki gegnum veginn. Ég er að brjóta veginn. Ég er búinn að brjóta veginn. Já, og nú fljúum við upp. Let's go. Nú fljúum við upp. Oh baby. Oh baby. Þetta er... Eða storminn er að koma áfram með ykkur. Keyra áfram. Hvað er að gera sko? Keyra áfram. Þetta er geðveikt. Slökkt á blöðunum. Allt sem við dreymt um. Ingi Bár og Stefán allir aftunum mér. Það er Instagramið, Ingvar Legend. Líka kassa að kjafta þig. Ok, settu blöður Stefán. Nei! Ég hoppa úr. Hopp, Ingi. Koma svo, koma. Já, koma. Flott. Það er slökk á blöðunum með það. Hvað er Ingi? Ingi er að fljúa til okkur. Hann lengt, Viltu hafa blöður eða ekki? Já, bara alveg sama. Hei, Ingi er að fæta skrimsli. Ég ætla að fæta skrimsli líka. Ég hef trú á honum. Keyrum á þetta. Ég ætla að láta skrimsli fara inn í... Ég ætla að láta skrimsli fyrir gildrunni. Hei, stopp, ég ætla að láta skrimsli fyrir gildrunni mína. Já, hvað líka? Skrimsli fyrir gildrunni mína. Það fara ekki til það samt. Oh shit. Come on. Hei skrimsli, komið í gildrunum mína. Ég ætla að láta gull skrimsli komið í gildrunum mína. Hei. Má ég fá hérna... Má ég fá hérna rocket hjá okkur? Ég er með 6 að það.
Ég er ekki með neina. Kann að meta, kann virkilega að meta. Hérna er einhver. Mér er að like, subscribe, það er rétt. Það er rétt segja Nightbot. Það er gæðin sem bara drullið Nightbot bara. Nightbot! Það er gæðir hérna. Það er hérna. En ekki fara í það því að... Ég er að fæta zombies. Fara eitthvað, gera eitthvað. Já, ég til. Let's go. Það er gæðir hérna rétt hjá að vera að fæta. Í norðaustur. Norðaustur. Vísli, Ingi, komdu til Vísli. Ingi, komdu til Vísli. Ég hérna gerir samning við herran Hitsmjör. Og ég er smá spældur þegar ég hérna braut hennar samning. Það er smá vesinni bara. Já, farið burtu frá zombíum. Dröðlar í burtu frá þessu zombíum þar. Holy shit. Við getum nú alveg farið í burtu frá zombíunum. Er þið í vesinni? Vísli, komdu inn í hringinn, hættu svo bulli. Já, það er bara fullt að gæðum elda með það. Já, Vísli er að deyja. Oh god, man. Ok. Ég er döð. Ok. Ingi, komdu inn í hringinn. Förum saman inn í hringinn. Já, fljúðu inn í hringinn með mér. Hvað er hinga bara? Ég er ekkert, þess að blur er ekkert eitthvað að gera mikið fyrir mig, sko. Svona smá. Ekkert eitthvað mikið. Hvað er húan? Hvaða húa? Vísli, sástu vloggið? Hæ? Já, hvað er fucking húan? Þú vil líka bilda upp. Og bara, þú veist... Já. Mér langar samt í... Mér langar í þetta dót, sko. Hvað? Bara að segja crossbow. Byrjar að koma inn í fight, eða? Ég sé fucking portavort þeirra, ég ætla að fara í burtu frá þeim. Vísli, nei, Aron, Ingi, hvað er Ingi? Sem vil heyra. Ég er að koma til henni, sko. Þú droppa blöðurum til, veitu? Niður. Ætla að droppa þeim niður, hérna. Þetta ætla ég. Það er kistu það. Ætla að droppa þeim niður, þið? Droppa blöðurum niður. Hvað? Já, áttu með rockets, eða? Ég veit ekki hvað ég að droppa stæðin. Eða fljú upp, eða? Nei, ég byrja bara, ég datt á orð niður, sko. Ok, það eru 28 eftir. Ég er ekki með neina. Búna. Þetta ekki hvað sem hann... það shit, það er að gera skjöld mig. Vel gert. Hann er fullt að góða vapn, sko. Passa á vinum hans, þeir eru líka hérna. Nei, hann dó strax. Ok. Ég skal taka hérna... portariftið. Þú ert ekki að tekja blöðurnar. Það er fullt að... Það er tveir skarinn að... Hæ? Já, taktu bara blöðurnar. Ok. Ertu með rockets fyrir mig? Áttu shotgun sko til mig? Já. Ég þarf nöðsynlega shotgun sko. Áttu rockets fyrir mig? Nei. Hérna eru shotgun sko. Svona 8-8? Ná. Hver fara svo að farma? Já. Let's go, farma. Við gætum fara að fæta einhverja gæði hérna sko. Oh shit, ég sé einhverja svakalega gæði sko. Við erum að tala um zombie, hvað er? Þetta er gullgæði. Beilum á hann? Nei, hann gefur ekki gott vopn. Ég er að drita hann. Þeim gildru og klingir. Hann er með golden scar. Þetta er hérna hinn. Þetta, já. Ég er með. Þú ert með svona, ok. Ok, ég tók golden scar. Ég heyri einhvern dúdum.
þetta sé bara... Annars er gullga hérna. Já, tökum hann. Varstu að trappa hann eða? Er það trappa hann? Já. Nei, er trapp? Ég heyri eitthvað trapp. Hvað? Ég heyri eitthvað trapp. Já, ég sé hann skilma. Ég sé hann. Ég er að skjóta gullgan og gullgan dó. Big Shield og Launchpad. Hvað þú náðu þetta? Það er svo gott. Annar gullgæði. Það er stór öllum. Endilega komdu og takk þennan gullgæðan með mér. Endilega komdu og takk þennan gullgæðan með mér. Það eru vondi kallar komnir. Nei. Squad, sko. Oh my god. Er það að snæpa mig? Það gengur ekki vel hérna. Við fórum báðir. Æj, þeir snæpiðu mig. Ég er alveg að deyja. Ég ætla að fljúa upp. Ég ætla að fljúa upp og flýja. Þeir eru að lonsa til okkar. Já, nei, ég fór í burtu, sko. Nei, þeir fucking snæpiðu mig, ég er nokkar. Ég dó. Ég var með þessi gæði í siktunum líka. Þessi gæði fucking nóg, sko. Nice, Ingi. Kampfæri. Vel gert. Vel gert, vel gert. Let's go, Ingi, let's go. Let's go, let's go. Hvað er það? Æi maður. Þetta er mjög mats, eða? Smá. Þetta byggja upp og náttúrulega á fljúa. Storminn að koma. Það er líka verið að snæpa mig. Ah, fuck. Ég er svo fucking... Hætti að snæpa mig hana, motherfucker. Ah! Það er fucking fáir eftir, sko. Shit. Síðast leikurinn okkar. Ingi er að fara að spila á Ílsku. Já, klukkan er margt. Þú ætlar að hætta að fara að snemma að sofa. Það er trapp, skilur þú sett eitthvað trapp þarna niður eða? Herru, úps. Ég... Ertu með trapps eða? Þetta sé að koma einhver... Þetta trapp. Ertu með trapps? Tjekka það. Ég held bara að segja, veitu það er koma einhver hérna... Já, tjekka það sem er trapp. Sett trapp á það. Chillaði. Það var þessi trapp, sko. Það þarf ekki að setja trapp, Jú. Nei. Það er skrimsli að koma, sko. Ég mæli með að þá fyrir skrimsli í trappið. Tjekka hérna að koma. Sett sem trapp. Þetta er trappa á hann maður, Jésús. Það er leið og stormurinn færist, þá ætla ég að... Þeir eru hann að sér. Óhóhó! Aftur að sjá. Hvernig vissi hann að vera hérna? Það var að streamsnappa. Þetta er einn íbútið, eða? Já. Ó, ég var að fara að snæpa hann, sko. Invite og siltu sjá. Þessi gæri alltaf að tjekka þetta. Invite og siltus.
Invite Siltus. Invite Siltus og Aron Weasley. Hvað var Instagram ná, Ingvar Legend? But I will have to go now, friends. I will see you later. Ha? Bye-bye. Sorry, ég var í Discord með 3 aðra mannesku. Lol. Það mjög spennandi að einn var frá Kóri, einn var frá Noregi og svo var einn alvöru vinur. Kóri? Mjög spennandi. Já, Norður Kóri. Hvað að frétta Kóri? Eiginlega ekkert, sko. Ekki Norður Kóri, Suður Kóri? Það er nýtt item shop eftir, eiginlega ekkert. Hverri? Það er nýtt item shop eftir 3 mínútur sem það verður tilbúin fyrir það. Nendur please að hætta. Aron Weasley, þú ert ekki ennþá vinur minn. Nendur please að hætta að spila þessu tónlist af því að ég er að hlusta á herran Hitsmur. Þetta er bara eitthvað story. Hvað sagður Siltus, er ég ekki vinuðinn? Þú ert ekki vinuðinn, hata. Ég var ekki að tala um þig, ég var að tala um Aron. Ég var að meina Aron er að dansa. Þetta er Aron Weasley, hvað heitir það á Instagram? Aron Weasley. Bara Aron Weasley. Hefur þið séð... Hefur þið séð vloggið þar sem að við fórum á snjóslega? Hefur þið séð vloggið þegar við fórum á snjóslega? Já, en ég kannast við hann frá einhverjum öðrum stað, sko. Nei, hann hefur verið með fyrir fleiri. Nei, ekki frá vloggan, við kannast við hann frá einhverjum öðrum stað. Hvað, þegar það var að myth eða? Já, nei, ég ákvað að breyta og ég breyti við þetta. Var þetta Instagram-stórinu Ingvar Legend? Okkur er svo leiðileg við mig, Stefán, hættu þessu. Stefán, hættu að vera svo leiðileg við mig, nú lappa ég upp í burt. Ég er alltaf leiðileg við þig. Nú lappa nú upp í burt í sag, því þú ert svo leiðileg við mig. Hvað, þegar það var að myth hérna? Sérming. Þú veist nákvæmlega hvað er að frétta, Siltur? Þú veist nákvæmlega hvað er að frétta? Hvað er að frétta? Við ætlum að droppa í annarkvæmt Lazy eða Racetrack eða Mansion. Við ætlum að droppa í Mansion. Ég ætla að droppa Shifty. Nei. Aron Weasley, hvað ætlum þú að droppa? Ó, ég sá bara... Ég kem bara með það. Shifty? Það er... Shiftum okkur bara í gang. Ha? Ég var að peppa Mansionið. Nei. Ha? Þú veit að hoppa út í Shifty? Ég held að ég var betra þetta, ég var að reyna að vingast við þig, að reyna að gera einhverjum heimska hluti sem þú vilt gera. Sorry. Ég er upp í 3, ég er fucked. Nei, þú getur brotið 3 og svo notar bætir ítímbrotum og svona. Gauður, ég er í beinni, Ice Cold á hérna YouTube, tjekka þig. Ég er að smæta zombie sem ekki örvanda. Ok. Na, 8 man. 8 man fyrir gengi, na. Hvað er þú að hlusta á? Er það í story hjá þér? Tjekkum á eftir hann leik. Tjekka þér í story á greið banninu. Geturðu eyðilagt þarna cubin, Ingi? Hvað? Geturðu eyðilagt cubin fyrir mig? Af hverju? Inn á mínu akkanti, til að klára challenge að eyðilegja cubin. Tjekka þetta tassa, tjekka! Ég er búinn að klára þetta challenge að þér núna, destroy cube fragment. Skjóta einhverja... Búinn eða hjá mér? Kalla. Ég var búinn eða mér, átti ég. Nei, ég var að klára. Voru 2 vondikallar eða 2 hérna... Það eru vondikallar, já, það er rétt hjá þér. Hvar? Það eru vondikallar. Já, ég sé það. Það eru upp á... What?
hann bara... Nei, hann nokkaði mig. Já, við tökum hann að leik, sko. Æ, Weasley. Come on, Weasley. Ron Weasley! Hann bak stóra steinin. Weasley, hann bak stóra steinin. Ég er svo spennt að vera inn í itemshopinu, ég verði í lobbyinu. Lobby. Þetta er á síðasti. Itemshop. Herra, það komur eitthvað sjóræningi. Itemshop, ég klikkað. Þetta er ekki sjóræningi, þetta er Matador. Matador. Itemshop, ég klikkað. Kallkyns og kvenkyns Matador. Þetta er eitthvað svona sekkja eitthvað dót. Mér langar í glætirinn. Gaur, þessi bangs er sjúkur, spooky tímið. Þessi ugla er klikkuð. Ugluglætirinn. Mér langar í hana. Gaur, hættaði pening með Fortnite. En ég var að kaupa mér iPhone XS Max, þannig að ég get ekki átt pening í Fortnite. Já, bæði ég geti ekki að síma þetta. Hvað segir þið, Sjömli? Varstu að kaupa nýja síma þetta? Til hamingjum við símaðin, Sjömli. Takk fyrir. Mjög skrítið að vera með engan hómtakka, ég verði ekki það. Já, þú hljótur að vannast í. Já, ég er strax búinn að vannast í, það er bara mjög skrítið. Gaur, vangaveltur er sjúkt lag. Nei. Ha? Klámstjarna er sjúkt lag. Nei, þetta er alltaf góð lög. Ég er svona þreyttur. Já, nú ertu við Inga báliður. Ingi fyrir að sofa. Hvað sagði? Hann sagði ég er þreyttur. Já. Gaur, ég var að sjá snappi sem hún sást settir af einna Ice Cold rip-offinu. Mér var það fucking fyndið. Má sjá. Hæ? Aron Ökvi. Eitthvað Ice Cold rip. Two watching. Ice Cold stream alltaf fynda. Fucking fyndið Aron. Já. Ég var að tala við Aron. Já, sorry. Ok, ég skal bara drilla mér í burtu. Sorry. Hvað er það fyrir? Sjá. Já, minn eini sann, er þetta þinn eini sann í Garðafjörður og Hafnarfjörðinum? Gaur, Chase með gleru, það er ógeðslega sexy, viljið sjá það? Má sjá. Chase með gleru. Má sjá. Þetta er Chase með gleru, þetta er persónulegt skilabóð frá Chase með gleru. Þetta er persónlegt, hann sendi þetta bara að mér. Persónlega skilabóð frá Chase. Viltu sjá Chase með gleru, Ingi? Nei, Aron. Skip! Cowboy, óguð, herra var að púla upp á 4, óguð, herra var að flöðu upp á nótu, óguð, okkur þetta herra var að rólegur, óguð, herra var að nýma sjóum, óguð, okkur þetta bótum, óguð, stórum. Vinir mínir eru góðir, upp til hópa, upp til hópa. Upp til hópa, upp til hópa. Vinir mínir eru góða, upp til hópa, upp til hópa. Upp til hópa, upp til hópa. Já, ég er að spila upp til hópa hérna. Af hverju þessi gæði þetta? Hvað er að droppa? Dusty, já, þetta er síðasti leikurinn, síðasti. Ég þarf að koma mér, sko. Já. Hæ, ég heiti Aron, ég er búinn að vera mjútaður í svona klukkutíma. Hæ, ég heiti Stefán, ég er stærsti aðdáandinn. Þeimur, Ég er Elias og ég er bara Elias. Já, herra Hnits, mér syngur henni daglega. Sjá það.
Oh my god, ég var að fá fleiri Photoshop myndir af mér, ég elska það. Oh my god, ég var að fá 2 nýjar Photoshop myndir af mér. Viltu sjá 2 nýjar Photoshop myndir af mér? Ég elskar að fólk er að Photoshop mig. Aron, veistu að fólk er byrjað að Photoshop mig í massavís núna? Já, ég er búinn að sjá það. Mér finnst það ógeðslega að fyndið og gaman. Það er kannski að fara að rifja upp Photoshop hæfileika sína. Ég hef nefnilega húmor fyrir sjálfum mér, sjáðu til. Ég tek hlutunum ekki persónulega, þótt fólk sé að Photoshop mig, sko. Ingi út meistari. Já, Ingi er meistari. Cowboy! Heyrðu, herra var að púla upp á 2, heyrðu. Þegar ég fyrir góreldi með ykkur. Vídeóið við keyra er mjög fínt, en það er bara mjög fínt. Hvað skal ég meina? Mér finnst það ekki spennandi, sko. Það er bara svona basic, þú veist, það virkar, skilur við. Hvað skal ég meina? Hann situr samt eins og mörgum lögum eins og prinsinn beinni mér. Já, ok, takk fyrir það, Garðar, ég er ekki meistari. Tjekka, ekki líka hérna. Það er crossbow hérna frá langar í hann. Já, takk, hvað er þú? Hvað er uppi? Ég kem. Sjátt á þetta Garðar, er hann uppi hérna? Já. Er eitthvað með minnís? Ég er með slur. Ég er með bygg og það er einn sem er. Vísli, hvert að fara? Bara að luta henni við. Það var okkur að skjóta mig. Bara að segja. Drepa hann. Þetta er Ingi. Það er ekki friendly fire on, ég misti líf. Þannig að þetta var Ingi sem var að skjóta mig, sko. Það gæði hérna á hjóli. Tek hann. Og hann gæði í loftinu í svona blöðurum. Það er komin. Skal taka á. Vel gert, Sylta. Nei. Takt hann. Já, yes sir, Syltur. Verðskuldað, þetta er mjög verðskuldað. Gerið þetta samt ekki, hvernig einasta leik. Hvað, fæ ég ekki bandis, eða? Skilið. Nei. Já, það er slörpinn og ekki. Ó, já. Sama. Thank you, sir. Þetta skilið. Stefán, það er bandaginn inni. Hvað er inni? Ég finn eitthvað meira spennandi með gráan eyjar. Það er sjúkur í það. Ég er með gráan eyjar. Hvað er inni? Bara inni aðna á aðaldóttunni. Það bendir þessi hérna undir mér. Undir nökkva? Það var að vera að skjóta með... Nökkvi, það er massa fætirna. Það var að skjóta með 30. Það er upp á vendan á þessu.
Það er endan hólum. Ég sé hann. Svo erum við rift eða yfir eitthvað. Skjóta ykkur upp. Taka hann alveg farulega mikið, hann er farulega lág. Hvað er hann? Í 30? Er hann það í 30? Hann er hérna beinti frá hann. Beinti bara. Ég sé hann. Ég ætla að klinga hann. Það er annað meira. Þríkaðar. Fuck. Það er styr. Hvað bull er þetta? Þetta var ég. Vísli, passaði. Ok. Einn í bak. Þetta var heglu síðast leikur, það er bara fact. Það kom annað liðanaldi. Ég langar að þakka ykkur kærlega fyrir áhorfið. Mér vil minna ykkur það. Það er búnir. Hetjan og hverfinu komur á Spotify. Ég er búinn að vera allt og mikið fjarverandi frá mínu heimili, sem er bara staðfest. Við erum búin að vera að spila í 5-6 klukktíma núna. 6 frá klukkan 6 til 12 á minnati. Yes sir. Sendir mér stream takeover, Dóti. Stream key og allt það. Já. Komið ekki vídeo? Á lögðan? Já, það var alltaf. Nei, það kom ekki vídeo. Það eru Siltur sjáast. Aron, ég vil endilega tala aðeins við þig hérna í beinni. Vangaveltur, klálega besta lega á plötunni. Herri, no. Barebone Fashion, Balloons. Viltu segja mér þína skoðun á blöðurum, Aron? Það verður að fara að skamma Aron. Skamman? Við erum að fara? Já, það er, það var svona, þú talaði svona nákvæmlega sem það verður að fara að skamma. Við vorum að fá subscriber, nýjan subscriber, Invisitor var að subscriba. Takk hérlega fyrir að subscriba, Invisitor. Ég kann virkilega mikið með það. Við sjáumst strákar, ég ætla að fara að sofa. Bye Siltus. Ég þarf að mæta í skólanum á morgun. Bye. Bye. It's Victor. Er þetta Victor hérna... Er þetta nokkuð Victor, Dr. Victor? Komdu í chatið og segja eitthvað. Aron. Frá 1 upp í 10, hvað einhvern gefur þessari plötu 9? Nýju plötunni með Herra Netsmjör, hvað einhvern gefur henni? Nei. Úff, er þetta að segja. Hún fær alveg hátt sko, hún fær að gefa henni 7,8. Eða 8, ég er að gefa henni 8. Þetta er besta íslenska hip-hop-platan í mínum mati. Hún er upp þér. Já. Þú sjá kommentar skleisu. Þið tækir nú eitt upp á það. Misti ég hellu 2v2 battle? Já, ég misti það. Hver var að sláta hverjum? Slátur okkur. Við erum samt alltaf að sláta þær views. Ég nenni ekki þættu. Já, ég er tjóka. Við erum góðir. Það er ekkert vesen. Bara stælar. Stefán, já. Ég er að sláta þér í plays. Hérna, GK... Ég er að sláta þér í plays. Hvað? SoundCloud? Spotify? Já. GK morgumatur. Hvað ætlar að gera í því? 5. seti. Hvað ætlar að gera í því? Tiny Thought You Knew. Já, ég skate sko. Málega er að fokkin pyrrandi að hérna... Tölvan sem streamum í er fokkin léleg. Ef ég er í þessar töluðu, þá er miklu betri sko. Ég hef verið að taka í þessar töluðu sko. Já. Aron Ökvi, við erum með Glazerbox og línur. Hvað ert þú komin út í? Ertu með skilabót til hans? Hvað ert þú sko? Herri, ég er að skoða The Glazerbox 10 bestu íslensku rapplögin. Passaðu hvað segir, þú getur andað í bífi. Hei Glazer, ekkert self-promotion. Glazer, þetta var að stríma morgun. Já, ég er eitthvað að kommenta stríma þess var eitthvað fokka. Þið veit ekki hvað gerast 5. og hann eitthvað, ekkert self-promotion. Það er ekkert bíð í gangi, við erum allir góði félagar. Já, bara Glazer bara fucking piece of shit. Rósi, við erum góði félagar. Við erum alveg mjög góðir, allt í góð, en hann er fucking piece of shit. Ég eyði kommentinu þínu. Nei, það er einhverja... Nei, hættu þessu.
Akkur? Ég ekkert self-promotion. Það var bara að spurja. Já, ég get alveg að fara eitthvað fake account og spurt eitthvað, hei. Þetta var aftur að enda á því að ég og Glazebox fyrir bífið þig, sko. Ha? Já, þú vilt það ekki, sko. Nei, ég vil það ekki. Nei, þú ert eftir að vera jarðaður. Aron, ertu með skilaboð fyrir Glazebox? Let's go. Nei. Ertu með engin skilaboð fyrir Glazebox? Ég er bara, þú veist, gæti að hægt gleðina til. Þetta voru falleg orð, varst að finna upp á þessu? Þú veist, njóttu lífsins og... Ég er með skilaboð fyrir Glazebox. Hvað er með? Ég er með skilaboð fyrir Glazebox. Var hann að hætta að stríma það? Hei, tjekkum á streaminu, fyrir maður rétta við það. Glazebox sagði sömulegis. Gáttu hægt gleðindir. Shoutout á Glazebox. Glazebox, hildi hjartaðinu. Nú ætlum við að gera smá reaction. Ég var náttúrulega þetta sem Glazebox á YouTube og við vorum komað til 2000 subscribers. Wow. Það er bara eitthvað hrattur Til hamingju með 2 subs. Klikka. Það takk hérna fyrir það var fárlega gaman. Við þessu vídeo fyrir 2000 subscribers special vídeo. Það gerum við fyrsta íslenska Q&A. Skemmtilegast þetta hérna vídeo sem maður gerir. Ég alla þetta. Hanna? Líka helgar. Þannig að ég mæli með að íta subscribe, like og bjölluna. Akkur að gefa hann frí auðlýsingu? Í Glazer Gang að skeri. En ein spurning ég. Hefur eitthvað mótum í alveg? Ég hef ekkert á mótunum. Eitt sem ég glemdi að challengea næsta anstæðing. Hann er fucking piece of shit. Mér langar að challengea Sonny Story, mér langar að challengea Ice Cold. Þannig erum við. Mér finnst reyndar sko, mér finnst leiðilt að challengea Sonny undan okkur. Já. En eitt sem er að pæla, voruð þið búin að gera upp þetta þarna þar sem einhver gæi var að kommenta á fullu, bara svona Glazerbox var að segja þetta eitthvað að þið voru ekki að borgunum og eitthvað svona. Voruð þið búin að gera það upp í streaminu? Gerum við það? Já, varstu búin að ræða þetta við Glazerbox? Nei. En þegar í síðustu streami var gæi sem voru að fullu að kommenta bara eitthvað svona... Þið fokkuðu Glazerbox upp. Já, við þurfum að fara aðeins yfir það. Eins og við bara eyðilagt lífið. Við þurfum að fara aðeins yfir það, Ívar. Herra, þú ert ekkert subscribe-aður á channelinu, Stefán. Ég er með mörg channel, sko. Þetta er aðeins channel. Nei, þetta er hérna auka channel mitt. Já, herru, þú segir what the fuck, ok, ég vil sína þér. Þetta byrja bara hérna, stream fyrir gang. Ætlar að finna þetta bara. Býtu. Þetta er mjög að fyndið, sko. Þetta er báð gráður þetta. Akkur voru að Já, akkur voru að svíkja Glazerbox. Akkur voru að svíkja Glazerbox, sér þetta, akkur voru að svindla Glazerbox. Það svindla, já. Gunnar Bjartur var bara full að kommenta bara eitthvað. Akkur voru að svíkja Glazerbox. Eitthvað svona á fullu. Svindli á íslensku YouTuber eða ekki skili subs. Þið borguðum ekki fyrir thumbnail sem að gera fyrir okkur. Já, við borguðum bara ekki. Þú veist, hvað var... Þú veist, hann var bara allt streamið að kommenta þetta. Er þetta þú undir fake accounti eða? Nei, ég veit ekki. Eða hvað? Eða hvað? Þetta er ekki þig. Jú, þetta er við. Það er gullstikringu að það var við. Blessaður. Hvað? Ég vil vita hvaðan hann fekk þessu upplýsingar. Varst þú að tala um þetta í ykkur strími eða þú veist, er þessi gæi... Já. Ég vil bara fá að vita hvað þú varst að segja. Það er bara leiðilt að við líðum þannig, af því að það átti aldrei að vera svo leið, sko. Nei, þú veist, þetta er bara eitthvað... Við vorum ekki svona að fá borga fyrir þetta á þessum tíma, sko. Hvað segir þú? Við vorum ekki að fá borga fyrir að stríma þegar hann var að gera... Já, við vorum ekki komin í spónus þá. Mér langar í annar drunk stream frá Glazerbox. Mér fannst það langt besta streamið hinga til, sko. Já. No joke, sko. Það er, mér finnst það geggja heimild, sko. Já. Herru, við ætlum að fara að enda þetta stream. Stórt shoutout á Glazerbox. Fyrir að vera piece of shit. Mér langar einhver klippi allt. Mér langar einhver klippi allt saman sem ég er að segja að Glazerbox is piece of shit. Það væri alveg content, sko. 2300, wow. Sko, að meðan eitthvað er gangi. Glazerbox er að fá fleiri monthly subs en við núna, sko. Já, það er fáralegt. Já, ok, ekki fáralegt, sko. Við erum bara búin á svona píki.
Já, gott sem góður, þurfum að fara að gera eitthvað klart. Ég veit ekki hversu mikið subscriber maður getur fengið á Íslandi, sko. Nei, þú veist, maður stoppar eitthvað staðar, sko. Ég held sem komum bara svona á toppinn, skilur að toppa í subscriber, skilur þú kemst ekkert mikið herra. Aron, ertu þarna? Við erum að fulla að ræða þetta. Já, Aron er það þetta. Ég vil fá hérna, ok, wow, Glazebox sett eitthvað met í síðasta mánuði. 272 subscriberar, það er hella. Shit. Er þetta fake subscriberar? Er þetta fake subscriberar? Þetta kaupa subscriber. Piece of shit. Gangster, hvað? Við erum að fara að ríða okkur í gang. Það er kannski stóri hlutir fyrir að gerast hjá okkur. Já, það er big news. Þannig að kannski höfum meiri tíma fyrir YouTube. Big news. Big news. Hvað segir Aron? Er þetta búin að segja Aron þessar fréttir? Já, en ekki ný fréttina. Ég hringi kannski hann. Aron, maður hringi. En við tölum við hann bara núna, endum þessi. Ha? Já. Já, maður, ég hérna... Glazer. 50. Ert þú til í... Collab, klála. Ert þú til í... að... Ég var til að ræða við Glazebox. Já, bara svona mann á mann. Já, bara svona létt, svona ekki podcast. Svona off-stream. Nei, bara svona, já. Mér langar að ræða við Glazebox. Glazebox, kontur Discord. Kontur fyrir aftan kringluna. Kontur Discord. Nei, ég er að tala þú veist, fyrir vídeo, skilur við. Ok. Mér langar að tala við hann. Ok. Og klíra þetta beef. Fyrir views. On stream? Ekki on stream, ég er að tala fyrir YouTube-vídeó, ertu alveg... Ég er að senda þér inn veitina. Nei, ekki fyrir podcast, heldur fyrir bara... Þú veist, þetta getur verið í podcast formi, sko. En bara svona klíra þetta og mér langar að vita meira líka okkur í fokkanum Glazebox að bífa við alla. Ég var að senda þér inn veit. Hvað er í gangi? Ég var að senda þér inn veit. Ég elska, þú veist, fólk sem að... Já, mér langar að tala við þetta fyrir nýtt vídeo, sko. Þetta er mest alveg efni í vídeo sem fara alveg view, sko. Ég elska, sko, fólk sem er að horfa á þetta stream eftir að kemur á netið. Þetta eru bara 6 tímar, svo í endan er bara svona einhver spjallþáttur. Já, komið. Nei, en okkur myndi ekki vera með live þætti stundum? Já, mér finnst það fáránlega góð hugmynd. Aron Vísli var búinn að... Aron Vísli? Nei, Glazebox og svo. Aron Nökkvi var búinn að heyra eitthvað af podcastinu og hann var búinn að heyra ég ætla að spila introið. Spila introið? Ég ætla að spila introið. Glazer, ekki fara? Ekki fara, þú ætla að fá að heyra introið. Algjörlega mér. Það er inn á... Fara í drive bara. Sjöta diss. Gangster, ert njótið með nafnum og nafnum. Akkur er við ennþá að streama? Sett í fullscreen maður. Fullscreen á okkur. Já maður. What's up guys? Ég elska Aron eitthvað sér ennþá hérna. Já, ég elska líka. Ég gríðarlegan áhuga á þessu sem þið er að tala. Ég trúi þér ekki. Hann sagði þetta með kalt hann söttu, en hann er sett að meina. Ok, viltu hlusta á intro og átro á þættinum okkar, Glazebox? Byrjum á introinu. Ingeborg Gerd og 2 tímum. Þetta er, hlusta á þetta. Þetta er svo langt intro, sko, til að hafa... Já, var ég búinn að senda þér þetta, Aron? Þetta er svona þegar fólk er að spjalla saman... Hann alltaf heyrir þetta ekki, sko. Ég hef búinn að senda Aron þetta, sko. Ég sendi Aron... Já, hann alltaf heyrir ekki svo þetta gerir núna. Ég veit það. Ég heyri ekki heldur. Við hittum... Glazebox? Glazebox. Sem er piece of shit. Við rættum við hann hvernig er að vera lélegasti Fortnite streamer á Íslandi og eftir Ice Cold. Að þeir eru bara 4 Fortnite streamer á Íslandi. Þú sagði lélegasti Fortnite spilari á eftir Ice Cold. Þú varst basically að drullu þig sjálf. Við rættum við hvernig var að vera lélegasti Fortnite streameri á Íslandi og að Ice Cold voru bestir og hann sagði við okkur Ice Cold gerði fyrir minn, sagði Glazebox í viðtali við Ice Cold podcast sem byrjar núna. Hlustaðu. Við settum Glazebox. Já, ég heiti Glazebox. Ég veit að það er ekki satt, sagði Glazebox. En við erum svo í beinni útsendingu núna að tísa nýja podcastu okkar og það mun heita Vlogcast. Nei, það mun ekki heita Vlogcast. Það mun heita Ice Cold Podcast og við óskum eftir einstakling til að hanna coverið. Glazebox? Glazebox. Og við ætlum ekki að borga neitt. Ég heyrði hann loksins viðurkenndi það. Við hjálpum hann til. Hann viðurkenndi það. En þú veist, þetta er bara þannig. Við hjálpum honum og hann hjálpar okkur. Allir græða, skilur við. Hann er bara að hjálpa okkur helling, sko. Það er rétt, þú ert búin að hjálpa okkur. Gangster 51, það er ekkert bíf, það er allir vinir. Þú ætlar að spila með okkur næsta 50 dag. Ég er að grínast.
Ívar, ég var að senda þér invite, þannig að við getum spjalla saman inn í Fortnite. Þannig þú ekki að spjalla þig. Ég elskar hvað Aron bara eitthvað að henda inn einhverjum emojis á hann. Gaman að höra á hann. Ívar. Ég þarf að vakna, ég er að fluga á hátteginu, sko. Já. Ok, þú ert bara að chatta á okkur svona. Ég býstu því að við sjáum bara morgun, eða eitthvað maður sena. Þetta er þessi ból flott hérna fyrir aftan. Langar þig í svona ból, Ívar? Aron, langar þig í svona ból? Já, þú lofaði mér einhvern tíma svona ból, ég get ekki beðið eftir að fá hann inn það. Hvaða ból? Já, orkuból. Herri, já, enda þetta. Við ætlum að enda þetta. Já, það er komið föstudag, þess vegna er margir ekki úr lög. Settu hún á big screen fyrir okkur í lokin. Já, leiðu þess aðeins, já. Segjum bara bye. Síðast enda alltaf snemma. Bless. Komið í sæl og verið velkomin í Ice Cold podcast. Alla miðvikudaga. Siltur sagði gangi Þú sagði miðvikudaga? Ég sagði podcast alla miðvikudaga. Já, það verður ekki að vera miðvikudaga. Hver ætlar að gefa út podcast okkar og hver ætlar að Podcastinu sponsa? verður alltaf á þriðjudaginn. Hver ætlar að sponsa podcastið og hver ekki bara? Hver er vonandi Origo? Við erum tilbúin með 2 þætti. Ok, komið sæl og Þetta er smá byrjandi, Aron. Aron, akkur talar ekki frekar? Við erum með meiri estimated Sjáum við í monthly myndum. Við erum með meiri estimated monthly earnings heldur en Glazebox. Glazebox, þú ert með 26 til 200 á... Hefur hann eitthvað ekki borgað á YouTube? Ívar, við erum að tala við þig. Fokk, hann er að slátra okkur í 9 subscriberum, sko. Hann er með 199 síðustu 3 dagar, við erum með 54. Það er fucking slátrun. Vel gert. Þetta er bara allt fólk sem er að horfa á okkur. Og það er fact. Nei. Málið er að við erum með sama markkóp. Já. Já. Þannig að okkur myndu ekki bara kollaba meira. Það er miklu betra fyrir alla. Það er rétt. Herri, sjáumst á morgun. Sjáumst á morgun? Ég er að tala bara við... Verði ég ekki boðið í podcast einhvern tímann, Siltus, ekki fucking séns. Bye bye. Ég fengi borga út payment eftir að ég tók pásu í fyrra en ég fæði sennilega að borga bráða. Já, við hefum minni fucking mikið pening og við hefum aldrei kassað út. Af því ég nefndi ekki að... Þegar við kassum út ætlum við bara að kaupa... Þegar við kassum út ætlum við bara að kaupa auðlýsingar. Ice Cold. Já, Ice Cold. Takk kærlega fyrir Ice Cold. Ice Cold. Takk fyrir okkur. Bye. Bye. Elskar Siltus og Glazebox, þeir eru meistarar. Slökkt á þessu. Ice Cold.